Selâm aleyküm, sayğılı teleseyirciler! Bugün programmasını seyir etesiz. Siznen beraberlikte men, Seytumer Seytumerov ve bu saat devamında Qırımda olıp keçken siyasiy davalarnıñ bizim vatandaşlarımıznen bağlanıp, o davalarnı açıqlamağa tırışacamız. Ve birinci musafirimiz, bu siyasiy mabüs Remzi Bekirovnıñ ömür arqadaşı Halide Bekirova. Selâm aleyküm, Halide! Aleyküm selâm. Eşitesizmi bizni güzel? E, güzel eşiteyim. Halide tata, 2019 senesi mart ayında 27 künü, 28 künü bütün Qırım yarımadasında böyle tintüvler olıp keçti. Neticede bilemiz ki, yazıqlar olsun ki, 25 bizim vatandaşlarımız yaqalanğan edi ve apiske bıraqılğan edi. Bu eñ büyük böyle siyasiy bir dava olıp çıqtı neticesinde. Ve siziñ ömür arqadaşıñıznı, Remzi ağamıznı terrorizmde şimdi qabaatlaylar, diger bizim vatandaşlarımız kibi. Amma biz bilemiz ki, bu episi yalan. Onıñ içün bu yalannı qorantalar bizge açıqlasa, bildirse daa da güzel olur edi. Ve birinci sualim, Remzi aqqında bizge ne ayta bilesiz, nasıl tasili bar edi, nenen oğraşa edi ve böyle bizge ruslar isteyler köstermege qırımtatarlar terroristler, biz ise sizden, qorantadan, aileden eşitmek istemiz, kim edi ve bar Remzi ağamız? Remzi, menim aqayım, o, özü tarihçı, Tavriçeskiy natsionalnıy universitet imeni Vernadskogo bitirdi, tarih fakultetini. Pek sever edi ve şimdi, elbette, seviy Qırım tarihını, tarihiy yerlerni ve 2014 senesinden soñ, bizim halqımıznıñ zulumı başlayan soñ, aqayım başladı, bilesiz, bir grajdanskiy jurnalist, aktivist oldı ve özüniñ telefonını alıp, er bir mahkemege ve tintüvlere varırdı ve oları yayınlar edi. O, Qırım, Krımskaya solidarnost degen ploşçadkada ve ATR efirğa çıqar edi canlı yayından ve er bir repressiya qırımtatar Qırımda olğan yayınlar edi. Demek, siz aytqanıñız kibi, Remzi ağamız tarihnen, özü tasil boyunca, zenaat boyunca tarihçı ve tarihnen oğraşa edi. Ve böyle tek Remzi degil de, başqa bizim mabüslerimizni baqsaq, olar da episi kimisi qurucı, kimisi aşçı, kimisi işte oca, kimisi ekim, episi böyle adiy insanlar asıl da terrorizm, ekstremizm degen şeylernen iç te bir alâqalı olmağan insanlarnı işte yazıqlar olsun ki, bu akimiyet böyle qartbaba-dedelerimizge predatel degen ediler, şimdi ise yazıqlar olsun böyle lağaplar peyda ola. Halide hanım, bilgenime köre, Remzi bu birinci basqılardan soñ qorantalarğa yardım etmege er daim tırışa edi. Aqılımda, onıñ teşebbüsi ile, misal olaraq, Teymur Uzeir Abdullayevniñ qurulıp bitirilmegen evine böyle haşarlar toplağan edi, siyasiy mabüslerniñ balaçıqları içün iftarlar yapqan edi, episi Strogonovkada olıp keçken bayramlarda teşkilâtçı olaraq çıqa edi Remzi. Demek, er vaqıt cemaat içinde ve cemaat içün areketler yapa edi. Şimdi ise özü bu vaziyetke tüşti, siz de cemaat tarafından bu yardımnı, sıcaqnı duyasızmı? E, eki yıl önce 25 aktivist alan soñ apishaneye, olarnıñ yerine onlardan yüzerler aktivistler, yañı yañı aktivistler çıqtı ve bugün, alhamdülilâ, olarnıñ yardımını. Köreyik, olar evde bir, bilmeyim, bir remont, bir yardım kerek olsa, yardım eteler bize. Olar aqaylarımıza peredaçka yapmaya SİZOlara yardım eteler. Er taraftan cemaatımıznıñ yardımını duyayıq ve pek çoq teşekkürler bildiremiz. Çoq sağ olsunlar. Bilgenime köre, sizde üç bala bar. Endi balaçıqlar nasıl şimdi babasız? Endi eki yıl keçti, eki, eki yarım yılğa yaqınlaşa bu apis müddeti. Balaçıqlarıñ durumı nasıl? Babasınen nasıl da körüşip olalarmı? Balalar pek sağınıylar babasını, pek onı seviyler, çünki o pek, o da pek seviy balalarnı. Birden bir odaya kirsem, közyaşlarını da köreyim betlerinde. Mektüp yazaylar babasına, amma körüşmeye bize vermeyler. Demek, bu eki buçuq yılda daa körüşmediñiz? Biz bayağı zayavleniye yazayıq körüşme içün, amma er zayavleniye bize razı olmaylar, vermeyler bize körüşmege. Ve üç afta ögüne bizim o eñ büyük oğlanımızı özümden aldım Rostova. 700 kilometr keçtik o yana, 700 kilometr arda. Pek boldurduq, amma razı olmadılar kirip laf etmeye babasınen, çünki onıñ psihika içün pek qorqaylar eken. Amma tintüv olanda saat altıda sabadan pistoletlerden bizi qorqutıp, o vaqıt ğaliba balalarımız. Psihikası aqqında tüşünmediler. İç de tüşünmediler. Halide hanım, apisten evel, apiske tüşmekten evel, bu 28 marttan evel, bilgenime köre, bu apansızdan vaqia olmadı. Odan da evel siziñ qorantañızğa ve aynı Remzige böyle taqip etkenler, bir qaç böyle adiseler olıp keçken, olar aqqında ne ayta bilesiz? 2017 senesinden başlayıp Remziye administrativnıy arestler başladılar vermege. Birinci sefer Marlen Mustafayevniñ tintüvine varanda yayınlamaya isteyende onı beş sutkaya, beş güne apishaneye oturttılar Remziye. Razı olmadılar o vaqıt canlı yayına çıqmaya ve köstermeye zulümleri. Soñ 2017 senesinde daa üç güne onı administrativ arestine aldılar. O vaqıt yedi yıllıq önce post VKontakte degen şey, onıñ içün onı apishaneye qoydılar. Soñ 2019 yılında biz Remziden beraber Hersona bir güne çıqıp qaytmaya istedik, dokumentleri yapmaya Ukrainada, ukrain dokumentlerini. Amma bize razı olmadılar ve üçünci administrativ arestni Remziye berdiler. O edi bizim tintüvniñ bir kün ögüne. Biz o vaqıt añladıq, er administrativ arest olanda biz añlar edik, bu bize, bizi qorqutıylar ve Remziye demeye isteyler, areketni bıraq, ATR ve Krımskaya solidarnost efirlerine çıqma, yayınlamaya kerekmey ve ağıznı qapat. Öyle bir vot bizi qorqutır ediler o. Böyle message kibi şeyler edi. Ya. Asıl da bir şeyge baqmayıp, siz aytqanıñız kibi, bir qaç memuriy davalar açılğanı, memuriy apiste bulunğanı, bu episi Remzi, Remzini qorquzmadı ve o öz faaliyetini devam etti. Bunıñ sebebi siziñce ne edi? Ne Remzini isteklendire edi bu yoldan çıqmamaq ve devam etmek? Ebet, Remzi añlar edi, o areket etmeye toqtamasa, onı da apishaneye alacaqlar. Onı güzel añlar edi, amma çette qalmaya o bir vaqıt olmadı. Bu ep repressiyalar, zulümler epimiz körüyik. Bizim halqımızı, halqımıza yaşamaya Qırımda vermeyler güzel. Onıñ içün Aqayım bir vaqıt olmadı bu areketni qaldırıp, bir yere ağzını qapatmaya olmadı. Ve añlardı, ep vatandaşlarımız o bizim ağa, kadelerimiz kibi, olarnıñ içün olara yardım etmege kerek ve yayınlanmaya kerek bu ep. Demek, onı bu yolda küreşni devam etmege halqımıznı böyle durumı isteklendire edi ve bu zulümğa qarşı areket yapmaq, demek, vatandaşlarımızğa bu zorluqlarğa oğrağanlarğa yardım etmekni öz ögüne qoyıp, işte, bu yoldan ketti. Asıl da endi eki buçuq yıl devamında bu dava kete ve bellesem, bu vaqıt boyunca eñ uzun dava olacaq, çünki bir davada 25 insan birden keçe. Tünevin, bilgenime köre, siz nevbetteki mahkemeden Rostovdan qayttıñız. Anda nasıl Şimdi etapta bu dava kete. Nasıl isbatlar, yani dovody tahqiqatçılar ketireler bu insanlarnı ve aynı siziñ ömür arqadaşıñıznı bu terrorist dep adlandırmaq içün? Er afta, eki kere aftada mahkemeler Rostovda keçeler ve Elbette, biz qatnayıq Rostova, aqayımıznı körmege ya da destekimizni köstermege başqa vatandaşlarımıza. Dün men Rostovda edim, mana bugün saba qayttım, Remzini kördim. Elbette, bir isbat yoq. Olarnıñ qabaatını isbatlamaya olmaylar, çünki qabaatları yoq olarnıñ. Bizde tintüv olanda, elbette, bir bomba ya da pistolet evimizde tapmadılar, çünki er bir qırımtatarlarnıñ evinde öyle şeyler olmay. Amma Pek çoq bizim kitaplarımızı baqıp çıqtılar FSB tintüv künde. Çünki qırımtatarlar er vaqıt, bilesiz, öyle bir inakomısлящий halq edi bu ükümet içün. Çünki qırımtatarlar bir vaqıt, qırımtatarlarnıñ fikirleri bir vaqıt bu ükümetniñ fikirleri kibi olmadılar. Qırımtatarlar er vaqıt, musulmanlar er vaqıt boysunmağan bir adamlar. Onıñ içün bu bir vaqıt bizi predatel diye dediler ediler 44-nci senesi. Bugün ekstremist, terrorist öyle adlar bize veriler, amma episi, bütün memleketler bileyler, qırımtatarlar Qırımtatarlarnıñ qabaatı bir şeyde yoq. Tünevin öz saifeñizde siz yazdıñız, bu şimdiki olıp keçken mahkemede, adlandırılğan mahkemede, işte, sırlı, gizli şaatnı sorudan keçirgenler ve siz böyle taaciplenip yazdıñız, Er bir sualge bilmeyim, unuttım, aqlımda yoq ve ilâhre cevaplar bergen. Buğa ne dersiz? Nasıl bu şaatlıq ola bilemi öyle şekilde? Bu öyle bir skrıtıy svidetel degen adamlar, olar aqiqaten de svidetel degiller. Onı episi biley. Mahkemede oturanda biz işiteyik nasıl olara, olarnıñ yanında oturıp, birisi olara yardım etey cevap vermege. Amma vaqıtne cevap vermege yardım etmeseler, olar er vaqıt. Ya ne znayu, ya ne pomnü cevabını bereler. Çünki olar bizim vetandaşlarımızdan ve menim aqayımdan aslında tanış degiller. Aslında olar olarnıñ qabaatını isbatlamaya olmaylar. Remzi özü şimdi nasıl, sağlığı, durumı, belki de teneffüs vaqtında onen bir-eki söz aytıp oldıñız, neler ayta, sağlığı yahşımı? O yanda SİZOda ya da apishanelerde olar pek ağır olarnıñ yaşayışı, çünki ne aşları, aşları pek yaramay, ne vitamin, ne et olar onda körmeyler. Küneş körmeyler, bütün kün, gece-kündüz oturaylar apishanede ve böyle aş ve küneşi körmeyen able şartlar olar, elbette, olarnıñ sağlığına tesir ete. Amma Remzi bir vaqıt onı maña söylemey, advokattan bileyim ya da başqa vatandaşlarımızdan onı bileyim. Remziden mektüpler bir-birimize yazayıq, amma o mektüpler aftalarnen kiteler, eki-üç afta o yana, eki-üç afta maña onıñ cevapları kele. Öyle. Ve Remziniñ başqa mabüslerniñ durumına köre bir farqı bar. Çoqusı bizim oturğan apiste vatandaşlarımız, olar böyle cemaat jurnalistler. Amma Remzi bir qaç vaqıt evelsi, onı yaqalanğandan evel, ofitsial böyle jurnalist olğan, Grani.ru böyle matbuat vastası bar, o anda jurnalistlik etken. Ve, demek, Remziniñ böyle siyasiy statusine baqsaq, bu jurnalist şimdi apishanede otura. Jurnalistler tarafından, demek, öz meslekdeşlerine yardım, destek etelermi, siz onı köresizmi, duyasızmı? E, bu eki yarım yılda bayağı destek jurnalist organizatsiyalardan kördik, Allağa şükür. Ukrainada, Avropada bayağı aktsiyalar keçireler, bayağı doklady, zayavleniya deñişeler, jurnalistler içün köstereler. Çünki Remzi Daa azatlıqta olanda o bir vaqıt çette qalmayıp, er bir mahkemeleri ve tintüvlerni yayınlar edi. Çeşit türlü davalar, o Veciye Kaşka davası, İsmail Ramazanov davası, yigirmi altıncı mart davasını, Hizb ut-Tahrir davasını, Meclis davasını, er bir davalarnı çıqıp yayınlar edi Remzi, nasıl men dedim, ve ATRde, ve Krımskaya solidarnostta. Onıñ içün bugün oña da destek kösteriler başqa jurnalistler ve olara da çoq teşekkür bildireyik. Siz aytasız, çoq aktsiyalar Remzi içün desteklemek içün jurnalistler tarafından keçirildi. Asıl da, nasıl tüşünesiz, bu aktsiyalarnıñ faydası barmı, bu davağa tesir ete bilemi ya da çoqusı böyle simvolik tarafından onı duyasız yardımını? Ebet, tesir ete, çünki ep bütün dünyanıñ diqqatını olar özüne çekeler ve er türlü posol, jurnalisti başqa memleketlerden, Avropadan, Frantsiyadan, Polşadan able aktsiyaları körende soñ bayağı başlaylar özleri diqqat etmeye ve yazmaya, bu yana Qırımğa kelip bizden intervyu almaya, bizim yazğan post, Feysbukte postlarımızı oquylar ve er türlü, nasıl dedim, posol ya da jurnalistler, olar. Bayağı diqqat eteler. Bu ağır vaziyette şimdi siz bir özüñiz qaldıñız üç balanen, aqayıñız apishanede. Tek Alla bile, ne vaqıt çıqacaq. Elbette ki, biz epimiz duacımız, o kün tez vaqıt kelsin de, episi siyasiy mabüsler çıqıp bizni quvandırsınlar. Amma Ep bir pek ağır. Men añlayım ki, siziñ durumıñıznı başqaları belki de duyıp olamaz bu vaziyetni. Böyle şekilde sizge ne taqat, quvet bere, ne ruh bere küreşni devam etmege ve aqiqatnı talap etmege? Ebet, bugün bize pek ağır. Amma birincide bizim imanımız bize yardım ete, çünki biz bileyik, er şey Allahnıñ elinde. Ne olmasa, ep şey Allahnıñ, ne Allah istese, öyle de oluy. Onıñ içün Allahqa emanet eteyik. Menim aqayıma belki de 20 yıldan ziyade, belkim de bütün yaşayış apishanede bulunmaya bir prigovor berecekler. Amma biz oña baqmayıp, er vaqıt Allaya iman eteyik, çünki Alla Taalâ istese, olar bugün çıqarlar apishaneden. Bu birincide. Ekincide, bize cemaatımıznıñ destegi, halqımıznıñ yardımı pek yardım ete bugün hatta durmaya. Bayağı cemaatımız, halqımız yardım ete. Böyle destekten bizde quvetimiz daa çoq oluy. Çoq sağ oluñ, Halide tata, biznen bağlanğanıñız içün. Can yürekten tileyim, tez vaqıtte bu künler keçsin de, aytqanım kibi, Remzi bey de, diger mabüslerimizni de kene de azatlıqta qarşılap, quvanıp bayramlar yapayıq. Tezcaraq bu künler kelsin. Çoq sağ oluñ. Sayğılı teleseyirciler, hatırlatam, biznen canlı bağda şimdi siyasiy mabüs Remzi Bekirovnıñ ömür arqadaşı Halide Bekirova bulundı ve bu dava nasıl keçkeni ve Remzi vatandaşımız, qardaşımız kim olğanı, nenen oğraşqanı bizge añlatmağa tırıştı. Biz ise yayınımıznı devam etemiz ve Aqmescit davasından Aluşta davasına keçemiz. Hatırlatam, bu dava boyunca dört mabus keçe, bu endi Aluşta ekinci davası. Ve biznen canlı bağda siyasiy mabus Eldar Kantimirovnıñ ömür arqadaşı Elvina Useinova. Selâm aleyküm, Elvina hanım, eşitesizmi bizni? Aleyküm selâm. Eşiteyim, yahşı. Elvina tata, biz devam etemiz bizim teleseyircilerimizni siyasiy mabüslernen tanış etmege. Ve yazıqlar olsun ki, Qırımda 2014 senesinden evel asıl da böyle söz bile bir kimse, men bellesem, bilmey edi, siyasiy mabüs, çünki bu episi sovet devrinde qalğan şeyler edi. Bu 25-30 yıl devamında endi halqımız unuttı öyle şeylerni. Amma onıncı iyün 2019 senesi bu belâ, bu zulüm siziñ eviñizge de keldi ve ömür arqadaşıñıznı Eldarnı alıp ketip apishanege bıraqtılar. Ve kene de bilgenime köre, siziñ bu tentüvden birinci tentüv degil eken ve ondan evel de bazı taqip etmege tırışqanlar, bu polis taraftan, FSB tarafından, bilmeyim, bu aqta bizge tafsilâtlıca ne ayta bilesiz? 2014 senesinden bizim halqımız da, biz da, halqımız da keçken referendum olıp, nesoglasiye degen söylerini kösterdik. Soñ, ondan soñ bizim halqımızğa Rusiye devletinden davleniye dep, vot, nasıl men bellesem, mstit da başladılar. I başladılar tentüvler, mahkemeler, ugolovnıye dela razliçnıye fabrikovanıye. Aqayım bu vaqıtte arasında qalmadı, i o baştan başladı tentüvlerge, mahkemelerge qatnamaya. Soñ 2017 senesinde Bağçasarayda. Tintüvlerden soñ aqayım çıqtı odinoçnıy piket, da. Noyabr ayında bizde birinci tintüv da oldı. Kelgen adamları aqayıma açıq ayttılar, bu, bugün biz seni almacamız, amma eger sen öz aktivnost, Faaliyetiñi toqtatmasañ. Faaliyetni toqtamasañız, biz kene kelecekmiz. Ve soñ, ve biz kelgen soñ, nu, kelecemiz vaqıtte böyle yımşaq olmaycaq. Biz seni endi alıp, apishanege qaldıracamız. Siz bilesizmi, siz şimdi aytasız, men söz sözden özümi vaziyetimi hatırlayım, men daa Qırımda olğanda ve bu faaliyetnen oğraşqanda, menim evimde de tintüv olğanda, olar siz aytqanıñız kibi aytqan edi, şimdi sende bu böyle signal, zvonok kibi bir şey, toqtamasañ, daa da müşkül olacaq. Ve sizde kibi soñ tintüv oldı ve aqayıñıznı oturttılar, amma men o vaqıtke qadar Qırımdan çıqmağa qarar alğan edim ve endi mında Kiyevde eki yıl olğanda, eki buçuq yıl, aman-aman, keçken yılı ekinci tintüv endi mensiz keçirilgen edi ve aynı, demek, sözlerini yerine ketirdiler. İşte, demek, olarnı böyle esas maqsatı qorquzmaq insanı, ve kim ağnamay, olarnı işte endi böyle cinaiy işler açıp, olardan keçirmege. Eñ birincen olar isteyler bizni qorqatmaya, bizni bizim Vetanımızdan quvalamaya da dep. Biz mından episimiz ketsemiz, olar raat-raat oturacaqlar bizim Vetanımızda da. Ya da biz Vetanımızda yavaşnen susıp oturacamız. Öz dinimizni, öz tilimizni da unutmaq olar isteyler bizden. Men belesem öyle. Eldar ağamız aqqında bizge ne ayta bilesiz, Elvina tata? Nenen oğraşa edi, nenen çalışa edi, qayda çalışa edi, nasıl zenaat saibi edi? Menim ömür arqadaşım da özün ömür esas vaziyeti onıñ edi balalarını oqutmağa ve terbiyanı vermege. Tek bizim balalar doğmuş degil, Bizim milletimizniñ arasında balalarnı da bizim, bizim o yahşı bile edi arap tilini ve bizim dinimizni, çünki o Kiyevde beş yıl İslamskiy universitet degen şeyde, nu, oqudı. Maşallah. İ o dersler bere edi arap tilinden balalarğa, vot, v osnovnom balalarğa da, İslam diniñ aqqında o ders keçire edi. İ onıñ öyle arzu edi da, bizim balalarımız ösken soñ olar bu etomu miru da kösterecekler eñ yahşı İslamdan eñ yahşı şeyler, çto İslam eto prekrasnaya religiya, da, i net v ney togo vot, çto navâzıvayutsa sredstvami massovıy informatsiya. O onıñ arzu edi, i o, o arzunen, no, kak şag za şagom şol. A tak o çalışa edi, Aluştada bizde ifaq iş bar edi, sezonnıy torgovlâ dep, suvenir sata edi. İ, no, amma o tek qazançlıq birinci yerge qoymay edi, qorantanen, cemaat işlernen oğraşa edi, kak bı, vot, bir şey unutmayıp. Ve siz şimdi qayd ettiñiz, Eldar ağamız böyle bir kişilik narazılıqqa çıqqan edi. Yañlışmasam, bu Bağçasaraydan ekinci davası bu altı insannı yaqalanğandan soñ, bütün Qırımda ğaliba yetmişten ziyade ğaliba insanlar çıqqan edi bu narazılıqlarğa. Siziñ ömür arqadaşıñıznı, Eldar beyni çıqmaq ve demek özüni de böyle telükege qoydırtmaq ne isteklendirgen edi? Demek, bir şey yapmayıp evde oturmağa istemedi o? Bizim dinimizde öyle var. Çto bir-birine yardım etmeye da, bir-birine qol tutmaya. Eger biz köremiz nespravedlivost da, biz kerekmiz qolnen, söznen, nenen biz şimdi vot çare bar toqtatmaya. Menim aqayım başqa aqlıma bir şey, aqlımğa bir şey qalmadı o vaqıtte da, odinoçnıy piket çıqmaya, özün nesoglasiye da köstermeye, o bile edi bazı qardaşlarımız, nu, Bağçasaray togda şestörka edi da, bile edi, o olarnı pek seve edi, bile edi, şto o yalan olarğa aytqan şeylerni. O içün o, o, o vaqıtte da pek onıñ canı, kak duşa bolela da degen şey, o çıqtı köstermege özüniñ pozitsiyanı bu devletke da öyle. Ve bilgenime köre, oğa 10 biñ ruble ğaliba para cezası böyle üküm çıqarılğan edi, doğrumı? Doğru, vot o piketten soñ, tentüvnen soñ açtılar administrativ iş. Bizge çoq keldi, baştan uçastkovıy, načalnik uçastkovogo komissiya Dobrovskogo poseleniya, militsiyadan bir kere militsiya, bir kere daje aqayım şaştı, biz bile edik da, bir şey yazmaya, qol qoymaya bir dokumentke. Keldi bir adam, načalnik militsiya, qaysı birisi bilmeyim, o özü Dagestandan da, i aqayıma ayta, все тебя видели, мы понимаем, это несправедливость, и ты вышел против этой несправедливости, признайся. И aqayım yazdı тогда пояснение, что men çıqtım одиночный piketke, çünki bu zulüm menim menim vatandaşlarımızğa da. И тогда вот administrativtik iş, onıñ ştraf qoydılar 10 biñ. Да. Ve bunı episini körgende, misal, bu basqı başlağanda, bu ştraflar, bu tintüvler, evelsi olğan tintüvler, polisler evge kelgeni, fikirleri peyda olmay edimi, mından ketmek kerek, eger de ketmesem, daa bir şey maña çıqararlar dep? Menim aqayım er vaqıt ayta edi, bu Rusiyeniñ rejimi istey bizim milletimiz bu bizim vetanımızdan keçip olmaya epsilerini da, bizim vetanımız bizden olsun dep. Soñ biz tüşünip oturdıq, bizim balalarımız da nasıl olar ösecekler cemaat cemaatsız, bizim cemaatsız, nasıl bizim dinimiz olacaq, nu, eger biz ketsemiz. Soñ mındaki qalğan qardaşımızlar nasıl olacaqlar olar? Aqayım er vaqıt ayta edi, eger men ketsem, i menim menim vместо меня другого посадят, da, nasıl men özümi tutacağım, вообще nasıl men, вот как я буду спокойно жить, da, o ayta edi. Soñ biz, nu, öyle fikirge keldik, что i eñ birincisinden, что Allahnıñ yazğan şeyi o er birincisinden da, i ondan bir yerge ketmeycek. Ну, как от предназначения никуда не уйдешь, да. Allahnıñ qaderinden, e. Da, biz qaldıq, i aqayım tintüvlerge, mahkemelerge также продолжил barmaya там. Все продолжил, оставил так же. И вот перед обыском 24-ку арестовали, на их обысках, арестах последние были. Ve soñki böyle qapalğan balalarımızğa baqsaq, olar episi böyle faal insanlar. Kimisi cemaat jurnalisti, kimisi bu mahkemelerge daimiy şekilde qatnağanlar, kimisileri bu peredaçkalarnı azırlap yollağanlar, kimisileri bu aq qorçalayıcılar ve ilâhre. Nasıl tüşünesiz, demek bu ükümet Qırımnı sakinleştirmek içün bu faal insanlarnı yoq etmege isteymi, ağızlarını qapatmağa isteymi, nasıl tüşünesiz? Ebet, ebet. Biz tüşünemiz, şto bu Rusiye devlet bizim halqımıznıñ pogasit ogon soprotivleniya vot etomu zlu, da, isteyler. Eñ yahşı, eñ aktiv balalarnı olar oturtalar, da, kim yardım ete. Eger mahkeme keçe, keleler OMON, Rosgvardiya, militsiya, da, fotografiruют maşinı, nomera, adamlarnı betine, da, qoyıp kamera, fotografiya eteler. Çıqaralar. Men bellesem, olar isteyler bizim ağıznı qapatmaya ve vobşe bizni Qırımda yoq etmeye, doğrusını aytmaya da, bizim dinimiz olar begenmeyler. Şimdi Siz tilimizni aytqanıñız kibi, Aksenov misal olaraq bir tintüvden soñ açıqtan-açıq aytqan edi de, hatırlasañız, kim begenmey mındaki şaraitlerni, ketsin Qırımdan. Ketsin. Olar onı Onı bekleyler. isteyler. İ şimdi olar timeyler bizim tilimiz, tiliminizni da, amma baqan vot Kazan, da, Tatarstan, olarıñki baştan olar dininden başladılar, şimdi endi tilini da istemeyler, yoq etmeye isteyler. İ soñ o vobşe milletini istemeyler, da, rastvoritsya, assimilâtsiya degen şeyleri. Onıñ planı öyle, men belesem öyle. Olar endi tilge de tesir eteler, baqıñız, keçken afta Servet ağa Gaziyev mahkemede qırımtatar tilinde laf etkende, onı mahkeme salonından çıqıp çıqarttırdılar, çünki dediler, ecnebiy tilde ne içün mında laf etesiñ dep. Böyle paradoks, Qırımda üç devlet tili sayıla, rus, qırımtatar ve ukrain tilleri, amma qırımtatar tilinde laf etkenlerge bile ana endi böyle davranıp başlaylar. Asıl Bizim da da siziñ mahkemelerde ömür öyle. arqadaşıñız Eldar, bilgenime köre, çoq faaliyetten oğraşa edi, tek mahkemelerge barmay edi. O, misal olaraq, Salğır baba adlı din cemiyetiniñ azası edi. Diniy bilgileri, siz aytqanıñız kibi, bar edi ömür arqadaşıñıznıñ ve bar. Asıl da bu birinci böyle misal degil. Bu mabüslerniñ arasında bir qaç insan bar, kim böyle dinni bilgen, dinde ağnağan insanlar, oqup kelgenler ve ilâhre. Ekinci taraftan biz köremiz, bu dinni yahşı bilgenlernen de küreş alıp barmağa başladı Rusiye, öylemi? Öylemi? Men bellesem, bu Rusiye devletinizde, devletinde islamofobiya degen şey pek tsvetet, da, buynım tsvetom degen şey. İ baqqan bizim Qırımda da imamlar nepodoçetnıy müftiyatu, missioner degen aytalar, administrativtik ştraf, iş açalar, qorquzdılar. Şimdi vot menim aqayım da aldılar Aluştinskaya gruppa da, onıñ bir imamnı oturttılar, biri keçti Ukrainaya, soñ oturttılar predsedatel obşçiny religioznıy, smotritel meçeti. Şimdiki imamğa açtılar iş da, i Er to mahkeme, to eşö şto-to, zapugivaniya, prokuratura degen şey. To est men bellesem, bu devlet bizim dinimizni nenavidit, da, nasıl aytmaya, vot Nefret nenavidit. ete. Nefret ete i yoq etmege istey. Baştan olarnı, olar Qoran, baştan vobşe kitablarını da zapreşat eteler, soñ perevod Qorana, tafsir izvestnıh uçenıh, da, tam prostıye knijki, vsö v zaprete. Bizde tentinüv olğan vaqıtte sledovatel bizden soray, a bu kitabnı neçün evde, eto spisok zapreşennoy literaturı, ya biz Magazinde aldıq bu, on beşinci senesinde, kogda Rossiya uje byla, aytamız, on beşinci seneside o zapretnıy degil edi, a on yedinci senesinde o endi zapretnıy. Aqayım soray, ya men sabadan ne, internet açıp kerek baqmaya svoyu bolşuyu biblioteku, da çto iz etogo popalo v zapretnuyu, a zavtra vı zapretite vsyo i Koran, i ya doljen Koran, kotorıy eto osnova moyey jizni, da, vınesti iz doma, biz onı, kak, ne prinimayem, ne priznayom, da, inşallah, vot. Razliçnymi dostupnymi, vsemi vozmojnymi zakonnymi sposobami protivostoim etomu bezzakoniyu demek. Çoq sağ oluñ, Elvina tata, biznen bağlanğanıñız içün. Allah sabır bersin de, bu episi qıyınçılıqlarnı beraberlikte keçiyik de, bu künlerni daa ögümizge bir vaqıt Alla Taalâ rastketirmesin. Ümüt etemiz, tez vaqıtte bu mesele çezilir de, epimiz qavuşırmız ve bayramlaşırmız. Sayğılı teleseyirciler, hatırlatam, biznen canlı bağda Eldar Kantimirovnıñ ömür arqadaşı Elvina Üseinova bulundı. Ve yayınımıznı devam etemiz ve bu davanı ve Eldar ağamıznıñ advokatınen biz şimdi bağlandıq. Bu Ayder Azamatov. Selâm aleyküm, Ayder bey. Eşitesizmi bizni? Aleyküm selâm, Seyitmer. Çoq memnunım siznen körüşmege, subetleşmege, amma yazıqlar olsun ki, mevzu böyle ağır mevzu, çünki siyasiy mabüsler aqqında laf alıp baracamız ve, elbette ki, bazı bir diger suallerni de sizden soracam. Amma birinci sualim bu Eldar Kantimirovnen bağlı. Şimdi biz onı ömür arqadaşınen laf ettik, subetleştik, onı davası aqqında. Bilgenime köre, dava endi soñuna kelmekte ve tahqiqatçılar kene de nasıl böyle endi qanatlı bir fraza olıp qaldı, drakonovskiy sroki biz kene de eşittik. Eldarğa on dört yıl apis cezası istediler tahqiqatçılar ve umumen bu davanıñ dört mabusine 66 yıl. Buna siz nasıl baqasız? Men nasıl baqayım bu vaziyetke? Bu vaziyet birinci vaziyet tügül. Bundan aldın da, bundan da balaban böyle cezalar prokurorlar soray edi ve kadiler, mahkemeciler bir yıl, bir yarım yıl azraq qanun cezası bere ediler. Bu işte de bizim mahkemede Eldar Kantemirov, Lenur Halilov, Mesutov Ruslan ve Ruslan Nagayev mahkemesinde de öyle endi drakonovskiy deysizim, ne dayın deysiz, umuman böyle on yıl, on beş yıl, 20 yıl qanun cezası tek adamlar bir şeyler aytqanı içün bereler. 24-iyün ayında, mına 24-nci senesi biz Rostovğa inşalla baracamız ve anda bizim nevbetimiz olacaq bu preniya stadiyasında biz öz isbatlarımızın ve öz pozitsiyamızın ayta bilemiz bu mahkemede. Amma da bilmeyim, ne dayın olacaq, endi tek Alla bile onı, ne dayın bizde vaziyet olacaq bu mahkemede. Ebet, 14 yıl qanun cezası böyle şeylerge başqa bir, bilmeyim, ükümetlerde, menimce, bermeyler. Tek adamlar laf etkeni içün böyle qanun cezası başqa ükümetlerde, menimce, berilmey. Şunıñ içün biz öz tarafımızdan areket yapacamız. Bu prokuror sorağan qanun cezasını öz tarafımızdan, ne dayım desem, rusçasına budem dokazıvat nesostoyatelnost degen dayın böyle obvineniyanı ve qanun cezaları. Şöyle şey. Ayder bey, endi bu davanıñ mabüslerine öyle şiddetli apis cezasını isteyler, on dörtten 19 yılğa qadar. Bu davanıñ, elbette ki, tahqiqatçılar özünce nasıl isbatlar ketirdiler, rusça desek, kakiye dovody togo, çto oni vinovnı v etom dele? Demek, nege esaslanıp olar böyle şeylerni çıqaralar? Bilesizmi, 15 daqqa, 20 daqqanıñ içinde. Prokuror ötken sefer mahkeme olğanda özüñ isbatların keltirdi ve bu qanun cezası on dörtten on doquz yılğaçıq qanun cezasını soradı. Olardan böyle baqqanda prokuror ne ayta? Bu adamlar Rusiye Federatsiyasında qanunsız, zapret olğan bir organizatsiyada olalar, şunıñ içün olar böyle qanun cezasığa qanun cezası olarğa bermek kerek dep ayttı. Ve özüniñ isbatları nedayin etip keltirdi? Bu şaatlar Gizli şaatlar. Gizli şaatlar aytqan şeyler, ekspertiza ve audio fayllar. Oldı. Bu üç pozitsiyanı prokuror ötken sefer öz isbatı olaraq keltirdi. Menimce, on dört yıl, 15 yıl, 19 yıl bermek içün bu böyle isbatlar yetişmey. Nege deseñiz, bu adamlar, dört adam, bu dört qırımtatar tek öz, ne dayım desem, özüñ pozitsiyasın, a bu dünyada olıp kelgen şeyler ğa özüñ pozitsiyasın ayttılar ana şu audio fayllarda ve mına Eldar Kantemirov o, o audio fayllar boyunca aytqan şeyleri, menimce, qanunsız degil. Ve biz bu gizli şaatların soraq yapqanda, men sorağan edim, nege siz şaat olaraq iştirak yapasız bu mahkemede, amma da meni doveritelim Eldar Kantemirov podsudimıy olaraq ola mında. Eger siz da, o da o yerde olğan olsa, siz ne qadar olğan olsañız, o da şo qadar vaqıt oldı anda, siz aytqan şeylerin o da ayttı anda, amma da siz mında şaat olaraq, a o podsudimıy olaraq. O bir şey aytıp olamadı. Ayder bey, ekinci mevzuğa keçmek ister edim. Bu aqta keçken afta, menimce, böyle adaletsizlik keçti, daa nevbetteki adaletsizlik keçti bu mahkemelerde. 61 yaşındaki bizim vatandaşımız Servet ağa Gaziyev mahkeme salonında qırımtatar ana tilimizde laf etkeni içün onı mahkeme salonından quvdılar. Ve olarnıñ isbatları o eken ecnebiy tilde, to est inostrannıy yazık, mahkeme salonında laf etken öyle olmay eken. Mında sual peyda ola, Qırımda şimdi üç devlet tili sayıla, bu rus, qırımtatar, ukrain tilleri. Ne içün öyle, nasıl deyler, igra v dvoynıye standartımı, nasıl bunı adlandırmaq? Bilgenime köre, aqqımız bar, bizim mabüslerimizni öz ana tilinde laf etmege. Ya da bu tek bir, nasıl deyler, igra v odni vorota, tek bizge ne vaqıt fayda bar, biz üç til aytamız, amma ne vaqıt o eki tilni eşitmege istemesek, biz özünce yapamız. Nasıl buña baqmaq kerekmiz? Ebet, bizim da, başqa milletlerin da aqqı bar öz tilinde mahkemede iştirak yapmağa, aytmağa, bir şeylerni aytmağa, öz pozitsiyasını aytmağa. Bu tek Ugolovnıy protsessual kodekste degil de, o Konstitutsiya boyunca, başqa mejdunarodnıy rezolütsiyalar boyunca Er bir adam öz tilinde, eger o özüñ tilin yahşıraq bilse, öz tilinde mahkemede iştirak etişine aqqı bar. Amma da Rostov şeerinde andağı mahkemeciler. Menimce, olar ne dep belleyler? Qırımda üç til, Qırımın, nu, osnovnoy gosudarstvenıy degendayın ükümet tili olaraq Konstitutsiyasında yazılğan, amma da o tek Qırımda. Rostov şeerinde bu arbiy mahkemede tek rus tilinde mahkeme keçişi kerek eken. Amma da, olar er vaqıt şunı aytalar, amma da özleri da soñ bu UPK boyunca aq-uquqların oquğanda bu adamlarğa aytalar, siziñ aqqıñız bar öz tiliñizde laf etmege, poyasneniye bermege, vozrajeniye bermege ve terciman olaraq tercimannı da çaqırtırıp, bu ükümet parasına, özüniñ parasına degil de, ükümet oğa beriş kerek tercimannı, tercimen olaraq bu mahkemede iştirak etişiñiz aqqıñız bar. Olar bunı aytalar, amma da özleri soñ yine de yasaq yapalar, yasaq eteler, mümkün degil, siziñ, siziñ mahkeme añlamay, siziñ mahkemede iştirak etken adamlar añlamay, Prokuror siziñ añlamay, şunıñ içün lütfen laf etiñiz rus tilinde. Amma da bizim qırımtatarlar, anda o mahkemede iştirak yapqan qırımtatarlar, mabusler ne aytalar? Biz rus tilinde laf etip olamız, amma da bıtovoy rus tilinde, yuridik rus tilinde biz laf etip olmaymız, biz köp şeyni añlamaymız. Şunıñ içün biz öz qırımtatar tilimizde laf etmege isteymiz, nege deseñiz, biz qırımtatar tilini eñ yahşı bilemiz ve tek qırımtatar tilinde er bir şeyni biz añlaymız. Bu vaziyet Servet Gaziyevnen birinci kere degil, birinci mahkeme olğanda, eñ birinci mahkeme olğanda onı ve daa bir mabusın, Erfan Osmanov, menimce, olar qırımtatar tilinde laf etkende, olarnıñ mahkemeden Mahkeme yasaq ettiler olarnı ve çıqarıp yiberdiler. Amma da soñ bir yarım saat keçken soñ yene qaytardılar olarnı. Biz öz tarafımızden ayttıq mahkemecige, biz ayttıq, oğa tercimen keregi yoq, o sizge tercimen kerek. Men, men qırımtatar olğanım içün men onı añlayım, amma da meni başqa mında kollegalarım bar advokatlar, olar añlamaylar ne aytqanın. Olar nedan etip qorcalaşları kerek bu adamların, dep biz sual berdik mahkemege. Soñra meni kollegalarım, qırımtatar degil soyları, olar da ayttılar mahkemecilerge, biz añlamaymız ne aytqanlarını, ne dayneti biz olarnı qorçalaycamız, şunıñ içün bizge tercimen kerek, dep ayttılar. Öyle bir külüşli vaziyet oldı, amma mahkemeci Yoq, mına siz tek rus tilinde laf etişiñiz kerek. Siz aqqıñız degil de, siz, nu, obâzan na ruskom yazıke govorit, dep öyle şeyler ayttılar. Ayder bey, eki daqqamız qaldı, daa bir sualim, bir sualime cevap berseñiz güzel olur edi. Şimdi kene de Qırımda bütün faallerge bu predosterejeniye kâğıtlarını, vesiqalarını berip başladılar. Siziñce bu neden bağlı? Menimce, bu kâğıtlarda bir şey yazılmay, yazılmağan. Men baqtım o kâğıtlarına, anda yazılğan bir şeyler olıp keçecek eken Qırımda, şunıñ içün biz siziñ böyle predosterejeniye beremiz. Menimce, bu Qırımtatar milliy bayrağı künün Milliy bayrağı künü 26 iyün senesi olıp keçecek de, şonıñ içün adamlar çıqmasınlar, adamlar demonstratsiya yapmasınlar dep bu predosterejeniyalarnı bereler. Amma da men bilmeyim, yedi yıl içinde Qırım Rusiye Federatsiyası yurisdiktsiyasında olğanda danı bir sefer de öyle olğanı yoq, adamlar çıqıp bir besporâdka yapqanı, yo bir massovıy miting yapqanı olmadı öyle şeyler. Amma da er vaqıt mındağı bu politsiya hadimleri Bu endi formal şekilde keçti, doğrumı? E, adamlarğa böyle predosterejeniyalar bereler. Nege? Nege? Daa çoq suallerimiz qaldı, Ayder bey, amma yazıqlar olsun ki, programmamıznıñ vaqtı soñuna kelmekte. Allah siziñ işiñizde yardımcı olsun ve bizim bütün mabüslerimizni tez vaqıtte qurtarıp, bu zindanlardan çıqarmağa Allah Taalâ nasip eylesin. Çoq sağ oluñız. Sayğılı teleseyirciler, hatırlatam, biznen canlı bağda advokat Ayder Azamatov bulundı. Yayınımız soñuna kelmekte, amma beş daqqadan yayınımıznıñ ekinci blokuna keçecemiz. ATR ile oluñız. Eşit yımşaq yapraqlarnıñ türkülerini, Yarın kelse pencereden yarıq ursa. Eşit Qırımımnıñ dülberligini, Quşlar yırlap azbarıñdan uçsa. Eşit, bu qırlarım kökten yüksek, Quru özenimniñ qoqularını. Güller aça, pişe taze ötmek, Tuz qoqusı, deñiz dalğaları. Eşit, nasıl yüzüm sıcaq yerden öse. Özen suvu aqa, küneş oynay. Qırım, ep yerlerden maña güzel. Bu sevgiden küçlü sevgi olmay. Men, qayalar köksünde, qara qışta, yazda, qarlar tübünde, burçaq yağğanda, yaşın yaşınlağanda, uvuldap boranlar sızğırğanda, ösken qaya yaprağı kibi dayanırım. Yuqusız, peyasız öserim. Kerek olsa, ateşlerde yanarım. Başımnı egmem kimsege. Aqsızlıqtan küserim. Barsın kimerde ayaq astında taptasınlar duşmanlar. Men kene de qol kötermem. Dayanırım. Qaya yaprağı kibi qayağa tayanırım. Vaqtı kelir. Taş qayalarnı teşerim, eşerim. Çatırlarğa köterilirim. Andan eşitirsiz menim sesim. Daa bir kere selâm aleyküm, sayğılı teleseyirciler. Bugün programmasınıñ ekinci blokunı seyir etesiz. Siznen beraberlikte men, Seytumer Seytumerov. Ve bu programmamıznı böyle habernen başlamaq ister edim. Cuma künü Kiyevde tarihiy kitaphanesinde qırımtatarlarınıñ medeniy Qıymetleri, yani Kulturni tsinnosti krımskih tatar adlı kitap sergisi olıp keçti. Bu sergi nasıl olıp keçkeni keliñiz video süjetimizde seyir eteyik. İsmail Gasprinskiyniñ Molla Abbas eserler cıyıntığı ukrain tilinde derc etildi. Ukrainanıñ Milliy tarihiy kitaphanesinde ukraincege tercime etilgen qırımtatar eserler seriyasını taqdim ettiler. Bu tercimelerni yapmaq ğayesi Mayster Knih adlı neşriyatnıñ müdiri Pavlo Saçokqa aittir. Kitaphanede evelleri tercime etilgen Yusuf Bolatnıñ Alim kitabı, Cengiz Dağcı, Şamil Alâdin, Uriye Edemova ve başqalarınıñ eserlerinden ibaret olğan Merdiven ve Kün doğdı cıyıntıqlarını taqdim ettiler. Bundan ğayrı, Mayster Knih neşriyatınıñ yañı işi Molla Abbas cıyıntığını da kösterdiler. Bu kitap, Ulu yazıcı ve maarifçi İsmail Gasprinskiyniñ on bir bediy eserinden ibarettir. Meta цієї створення цієї серії видання це показати українському читачеві сучасному широку палітру кримськотатарської літератури, і класичної, і сучасної. І показати, що твори є різні, що попри те, що життя там історія цього народу була доволі трагічна, Але є, скажімо, низка творів жартівливих, іронічних, є пригодницькі якісь твори, є твори постмодерністського напряму. Тобто це дуже, дуже, дуже різноманітна, цікава література, яка заслуговує на те, щоб український читач з нею знайомився. Tarihçı Andriy İvanets Qırımtatar bayrağı kününiñ yaqınlaşması sebebinden musafirlerge yarımadanıñ tamır halqınıñ esas timsaliniñ tarihı aqqında añlattı. Qırımtatar bayrağı yıllar devamında deñişken, 1919 senesi yanvar ayında ise şimdiki şekline keldi. Em qırımtatar, em de ukrain bayraqları mavı ve sarı renklerden ibaret, bu da nevbetteki kere bizim halqlarımıznıñ beñzegenini isbatlay, dedi. Bundan ğayrı Andriy İvanets ukraincege tercime etilgen Qırımtatar nesri seriyasında tarihiy vaqialarnıñ diapazonını bildirdi. Diapazon istoriçnih podiy, predstavlenih v seriyi knıjok Ukrainska Krimskotatarska proza ukrainskoyu, він досить широкий. Тут є і книжки, наприклад, про народного героя Аліма дев'ятнадцятого століття, художній варіант, є книги про двадцяте століття, які стосуються депортації, є книги, які висвітлюють, точніше, є художня література в книгах цих, яка висвітлює і більш раніші періоди життя кримськотатарського народу. İyünniñ 25-inde Knıjkovıy arsenal festivalinde qırımtatar edebiyatınıñ daa bir taqdim etüvi ötkerilecek. Prezentatsiya devamında Nadiya Gonçarenko işdeşlerinen beraber Molla Abbas adlı yañı cıyıntıq aqqında daa tafsilâtlıca añlatacaq ve mektep talebeleri içün qırımtatar tarihı qullanmasını taqdim etecekler. Bundan ğayrı, qırımtatar eserlerini ukrain ve qırımtatar tillerinde oquycaqlar. İşte, sayğılı teleseyirciler, körgenimiz kibi, böyle sergi olıp keçken. Şimdi biz talap etemiz bu sergide iştirak etken vatandaşımıznen telefonlaşmağa ve bu sergi aqqında bizge tafsilâtlıca malümatlar bermege. Şimdi ise studiyamızğa musafirimiz keldi. Bu Eskender ağa Bariyev, Milliy Meclis azası, Qırımtatar Resurs Merkeziniñ yolbaşçısı. Selâm aleyküm, Eskender ağa. Ve siznen körüşken mevzumız, elbette ki, bugünki künlerde şimdi Avropa Şurasınıñ Parlament Assambleyasında yaz sessiyası başlamaqta ve bu sessiya içerisinde nevbetteki endi bu Qırım rezolütsiyası qabul etilecek dep planlaşlalar er kes. Asıl da bu rezolütsiya keçken rezolütsiyalardan şiddetli ola bilermi? Çünki, bilmeyim, menim, meni zanımca, keçken rezolütsiyalar çoqusı böyle deklarativ şekil kibi olğan edi. No, baqıñız, birinciden, ebet, 21 iyünden 24 iyüngece bu künlerde bu Parlamentskaya assambleya. Parlamentskaya Assambleya Soveta Yevropa, Avropanıñ Şurasınıñ olacaq ve anda iştirak eteler bu Ukrainanıñ millet vekilleriniñ delegatsiya iştirak ete. Biz özümiz tarafından, ebet, bu rezolütsiyanı yarın baqılacaqlar, bu yarın, ve, ebet, anda azırlanuv etmege kerek, ve men belesem, bu bir indikator olacaq, nasıl Avropan Avropa ve Avropan Şurasınıñ teşkil teşkilâtlar çleni, çleni Soveta Yevropa azaları, olar nasıl fikir deñişeler ya da yoq, nasıl qol tutacaqlar. Çünki biz pek yahşı bilemiz, yaqın zamanlarda, 2019-ncı senelerde başladılar, Rusiyanıñ kene davet ettiler, Rusiya kene iştirak başladı iştirak etmege bu Parlament Assambleyasında. Onıñ içün biz özümiz taraftan, baqıñız, ne içün bu rezolütsiyanıñ er, no, Er yıl tazikteler. Er yıl, da, köstermege kerek, çünki Avropada ve başqa parlamentlarda bu saylavlar ola. Ebet, bu deputatlarnıñ rotatsiya ola. Ebet, bu delegatsiyalarnıñ da rotatsiya ola. Meselâ, şimdiki Ukrainanıñ delegatları, olar biraz başqa, çünki Ukraina parlament saylavlar soñra başqa delegatsiya olıp oldı. Onıñ içün bizlerge ne kerek? Başından kerek bu çoq memleketlerden parlamenttan millet vekilleri, olar, olarnıñ qarar funktsiya var, qarar qabul etmege funktsiya var. Çünki olar qaytqan soñ özü parlamentta bu qanunlar qabul eteler ve ilâhre. Onıñ içün bu siyasetçiler. Onıñ içün bizlerge kerek añlatmağa ve informatsion şey yapmağa, bu ne qadar mabüsler var, bu vse vot eti repressiyi, kotorıye Demek, provodyatsya, esabat şekilinde, esabat kak otçöt. şekilinde, da, vse vot eti vot materialı oçün vajno postoyanno informirovat, potomu çto Dopustim, deputatı ili predstaviteli delegatsiy teh ili ınih parlamentov, tam, dopustim, tri goda nazad ili çetiri goda nazad, i delegatsiya seyças kaçestvenno sostav menâyatsa. I poetomu dlâ togo, çtoby te ili ınıye gosudarstva, v pervuyu oçeredь evropeyskiye gosudarstva, sohranâli vot sanktsionnuyu politiku v otnoşenii Rossiyskoy Federatsii, koneçno je, nad etim nujno rabotat. Smotrite, sama Rossiyskaya Federatsiya, ona ж тоже ne spit. Mı znaem sluçayi, kogda byli popıtki podkupa депутатов различных парламентов, которые входят в делегации, были попытки угроз. И поэтому, конечно же, мы со своей стороны должны информировать и говорить о том, что э, та попытка, которую озвучивали сторонники с, того, того, чтобы Россия снова стала членом Парламентской ассамблеи Совета Европы, э, мы должны позиционировать, и их основная аргументация была, что Парламентская ассамблея Совета Европы – это площадка, где можно поднимать все вопросы и, соответственно, доводить до парламентариев Российской Федерации о том, что их государство совершает преступление. Угу. А у них есть право, опять же, решения принимать законы и так далее. Угу. Но насколько это эффективно, мы видим. Пока оно неэффективно, никак не влияет. А, причем были попытки, в том числе и общественников, и активистов, повлиять и срывать выступление Толстого, это председатель Государственной Думы. И, соответственно, вот здесь вот в этом плане очень важно постоянно показывать, что ну, не все так хорошо, что в Крыму угу. на самом деле продолжаются репрессии, продолжаются аресты, продолжаются, скажем, обыски и так далее. Biz bu meselege daa qaytarıq ve şimdi rejissörlarımız aytqanı kibi biznen canlı bağda Anife Kurtseitova. Selâm aleyküm, Anife hanım, eşitesizmi bizni? Aleyküm selâm, elbet eşitem. Anife hanım, çoq memnunım siznen körüşmege ve körüşken mevzumız bu Kiyevde cuma künü böyle kitaphane, tarihiy kitaphanede böyle sergi olıp keçken, edebiy sergisi. Anda. Siz de bulunğansız. Bu sergi aqqında ne ayta bilesiz? Nasıl kitaplar neşir etildi ve tercime etildi ukrain tiline? Aslında pek güzel bir merasim keçti bu sergi. Kütüphaneniñ işte anda çalışqan insanları pek güzel azırlandılar ve bir çoq qırımtatar halq aqqında malümatlar da berildi. Ondan da soñra Qırımtatar bayraq künü da añlattılar. Şimdi da kitapqa İsmail Gasprinskiyniñ Molla Abbas parçalar parçalar kirdi, böyle bir kitap, yañı kitap oldı, Molla Abbas. Bundan da ğayrı Arslan qız, Kün doğdı, Eki qaraman ve başqa bir parçalar Gasprinskiyniñ bu kitapqa kirdiler. Bu ilmi hadim, medeniyetnen oğraşqan Nadiya Gonçarenko, güzel bir insan ve Pavlo, Mayster knig böyle bir izdatelstvo bar. Olar endi dörtünci kitap terciman yaptılar ve böyle bir merasimnen peyda oldı. Pek meraqlı ki, demek, ukrain halqı qırımtatar bu kitaplarını, cıyıntılıqlarını qırımtatar tilinde oqup olamazlar. Bu belli ki, demek, olar olar içün tercime etile ve olar böyle şekilde bizim halqımıznen tanış ola bileler. Pek meraqlı teşebbüs. Endi bilgenime köre, dört böyle kitap tercime etildi ve neşir etildi. Sergisi, bu sergide Molla Abbas İsmail Gaspralınıñ bu böyle adlı cıyıntığı tercime etildi. Bu cıyıntıq ukrain halqına bizim halqımıznı daa da yahşı añlamağa, bilmege yardım etecekmi? Elbette etecek, çünki, baqıñız, em qırımtatarlar oquycaq, em de ukrainlar oquycaq. Ve men endi bir çoq böyle merasimlerde olam ve er vaqıt daa da çoq ukrainlerniñ meraqlını körem. Ondan da soñra, nasıl deyim, böyle kitaplar çoq olacaq, er bir kütüphanede olacaq, er bir mektepte olacaq. Bizim medeniyetimiz, tarihımız o qadar bay, onı köstermeye, tanıştırmaya er vaqıt kerek. Ve men bilesem, bu kütüphanenen de biz laf ettik, daa başqa bir merasimler anda yapacamız, çünki insanlar, çalışqan insanlar pek istey bunı, qoşulmaya, dan çoq qırımtatar halq aqqında bilmeye pek isteyler. Ve, Anife hanım, keçken afta Reintegratsiya naziriniñ muavini Sinaver bey böyle öz saifesinde, Facebook saifesinde ilân etken edi, Vikipediyanı qırımtatar tiline ögretmege başladılar ve anda şimdi maqaleler toplamaq kerekler, 100 maqale Qırım ve Ukraina aqqında, 1000 maqale umumiy böyle bütün dünya aqqında. Siz Qırım ailesiniñ yolbaşçısı olaraq bu teşebbüske qoşulacasızmı? Nasıl planlarıñız bar buğa qol tutmaq, desteklemek? Elbette, bu pek müim ve pek kerek bir teşebbüs. Çünki bugün tilimizni saqlamaq ve inkişaf etmek içün etrafımızdaki er şeyin tilimiznen tolduramız. Qısmet olsa, yaqın zamanda pek ister edik qoşulmağa ve bizim elimizden kerekken şey biz de yapmaya pek ister edik. Çoq sağ olun, Anife hanım, biznen bağlanğanıñız içün. Çoq memnün oldıq. Sayğılı teleseyirciler, hatırlatam, biznen canlı bağda şimdi Anife Kurtseitova, Qırım ailesiniñ yolbaşçısı bulundı. Biz ise Eskender ağamıznen yayınımıznı devam etemiz. Ve nevbetteki sualim, Eskender ağa, şimdi baqıñız, böyle vaziyet. Bu PACEde şimdi rezolütsiya qabul etmege isteyler. Qırım, nu, tırışalar. Tırışalar Aman qabul yarın etmege. baharıq, bu Qabul qabul eteceklermi etecekler daa ya da yoq. yoq. Qırımda şu ande halqımız, vatandaşlarımız endi yedi yıl böyle izolâtsion şekilde yaşaylar. Olar rus işğal tübünde bulunalar. Ve şimdi olar bizni seyir eteler ve tüşüneler, ano, bir yerde anda bir rezolütsiyalar şimdi qabul etecek Qırım içün, endi qaç öyle rezolütsiyalar eşittim. Asıl da. Olarnıñ nasıl faydası, bizni seyir etken teleseyircilerimizge bunı nasıl añlata bilemiz? Olarnıñ tesiri asıl da barmı Rusiyege ya da yoq? Ebet, başından tarihqa baqmağa kerek. Meselâ, bu Baltiya memleketler, olar 1940 qırqıncı seneden olar aqqında Sovet ükümeti bu işğal yaptı ve olar bütün o zamanlardan adım-adım biraz bu diplomatik taraftan tırıştılar bu serbest olmaq içün, azatlıq olmaq içün. Olar şınçıq azatlıq, olar şınçıq bu NATOnıñ azası olalar. Olar şimdi Avropanıñ Birliginiñ azası olalar. Ebet, bu qıyın mesele. Ebet, biz bilemiz, Rusiye quvetli, Rusiye büyük, Rusiye bu avtoritar rejimniñ memleketi. Onıñ içün, ebet, Avropa taraftan kimse kelmeycek ve savaş yapmaycaq. O kimsege kerekmey, çünki bütün dünyada isteyler bu biraz tınçlıq olsun ve kerekmey bu savaşnı yapmaq içün. Aman, başqa taraftan bu diplomatik, ekonomik taraftan, bu böyle sanktsiyalarnen basqı etmek içün, böyle rezolütsiyalardan adı adılar eger sözgeç adılar olsa da, ebet, Rusiye bu taraftan biraz No, başqaca baqa. İ men belesem, böyle sanktsiyalarnı devam etken içün o, o da faydı var, faydası var. Meselâ, Avropanıñ Birligi kene bir sanktsiya devam ettiler, siz bilesiz, bu yaqın zamanlarda, bugün, tünevin. Ve Biz reaktsiyanı kördik, a bu Zaharova ne söyledi? Kene başladı bu sanktsiya aqqında söylemege. Çünki Avropanıñ sanktsiyalar, Amerikanıñ sanktsiyalar, Kanadanıñ sanktsiyalar, bu, bu birinciden tehnoloji sanktsiyalar, ekinciden bu, nu, sektoral sanktsiyalar. Ebet, biz de tırışamız, a bu insan aqları aqqında sanktsiya olmaq kerek. Meselâ, şimdi 95 ins. Siz şimdi ayttıñız sanktsiyalar aqqında, keliñiz qısqa bir levhanı baqayıq. Bu Avropa Birligi Qırım işğali içün sanktsiyalarnı devam etkenini. Şimdi Qırım aqqında Avropanıñ Birliginiñ sanktsiyalar tek ekonomik ve sektoral sanktsiyalar. Şimdi personal sanktsiyalar var, o 95 insanlarğa, aman bu 95 bu Ukrainanıñ mustaqillik aqqında, bu suverenitet Ukraina aqqında, aman İnsan aqları aqqında, защита прав человека и нарушение прав человека, bu taraftan sanktsiyalar yoq, personal sanktsiyalar. Onıñ içün biz şınçıq tırışamız ve biz azırladıq, şınçıq bizde bir cedvel var, 300 insan, biz anda yazdıq, çalışamız bu insanlar aqqında, çünki anda bir öyle rus tilinde aytqanı naukoyomkaya, trudoyomkaya rabota, çünki bu identifikatsiya liçnosti, olarnıñ, çünki İvan İvanoviç Petrov Çoq tapmaya mülkün İvan İvanoviç Petrov, aman İvan İvanoviç Petrov nasıl yazmaya ingliz tilinde kerek, bu nerede yaşay, nasıl ve ilâhre. Biz şınçıq böyle cedvel azırladıq, 166 insanlar. Anda içinde da klassifikatsiya yaptıq, klassifikatsiya. Bu klassifikatsiya içinde bu prokurorlar, bu FSB, FSBniñ azaları, bu FSİN, Federalnaya slujba nakazaniy, FSİN azaları, soñ bu psihiatriçeskoye hastalıq iştirakçiler, da, bizim mabüslerimizni qoyıp keçireler. Dördünci, bu polis ve MVD. taraftan ve bu, meselâ, bu ükümet, ükümet iştirakçiler, meselâ, bu migratsion slujba olsun ya da başqalar. Biz böyle klassifikatsiya yaptıq ve böyle cedvel yaptıq ve qısmet olsa yaqın zamanlarda biz böyle cedvelni em Avropa Birligine, em türlü memleketlerge, şınçıq dünyada altı memleket, kim kimde bu Magnitskiy qanunı var. Onıñ içün biz olarğa yollatacamız, bu Kanada, Amerikan Birleşken Devletler, bu Baltiya memleketler, devletler, meselâ, Litvaniya, Latviya ve Estoniya, Kosovo, aman Kosovo şınçıq biraz, Kosovo olarda böyle qanun var. Şınçıq aktiv iştirak eteler Avstraliya, bu mesele aqqında İtaliya ve Gollandiya, Niderlandı, ve Velikobritaniya, olarda qanun var, ve Kanada. Onıñ içün biz olarğa berecemiz ve tırışamız başqa memleketlerde böyle qanun olsun, çünki ne qadar çoq memleketler olsa, o qadar faydalı olacaq. Çünki, meselâ, a, men mahkemeler aqqında söylemedim, em bu klassifikatsiyada mahkemeler bar, kim qarar bere bizim semetdeşlerimi türmege, hapishanege oturtmaq içün. Onıñ içün, meselâ, bu olsun Rostov mahkeme, ebet, o şınçıq Avropa Birligine yaqın zamanlarda belkim varmacaq, amma men belesem, başqa memleketlerge varacaq. Ve biz çalışamız bu Aziyan memleketlernen, meselâ, İndoneziyan Büyükelçisinen körüşkende biz söyledik, olar bizge ne söylediler? Baqıñız, eger Avropan ve Amerikan sanktsiyaları olsa, personal, biz de baqacamız, biz de qoşulacamız. Meselâ, İndoneziya, Malayziya aqqında bu ruslar çoq seveler ketmege Bali. Balide em evler alalar, topraq alalar, raatlanalar. Kim anda varalar? Ebet, ükümette çalışqan adamlar, ebet, bu mahkemeler, ebet, bu FSB azaları. Onıñ içün, eger olar cedvelde olsa ve anda varacaqlar, olar olarğa yasaq mülkün etmege, anda kelmege. Onıñ içün o da... Siz aytasız, o cedvelge yüzge yaqın insan kirsettiñiz. Biz 166 insanlarnı, bu uje identifikatsiya yaptıq, biz azırladıq, aman biz çalışamız 300, cedvelde 300 kişi bar. Daa çalışamız, 134 adam, nu, identifikatsiya yapamız. Çünki aytqanıñızğa köre, hatırlasaq, tek bir künde, ana o 27 mart künü 27 yerde tintüv olıp, birden olıp keçkenini saysaq, anda faallerimiz aytqan kibi, biñ insandan ziyade çoq iştirak ete edi tek bir Bu tintüv, oblava meselesinde. Demek, olarnıñ sayısı daa da çoq, episini saysaq, mahkemecilerniñ episini, amma tehnik tarafından episini çıqarmaq ağır. Ebet, bu qıyın, pek, pek qıyın işi, çünki olarnıñ, baqıñız, ebet, eger biz bu cedvelni versek, Aman, birinciden identifikatsiya olmaq kerek, ekinciden bu nasıl, nasıl işlerde olar iştirak eteler, nasıl tam tintüvlerde ya da mahkemede ya da ne yaptılar, bu bizlerge er şey yazmaya kerek. İsbatlamaq kerek. Ebet. Onıñ içün bizim ekspertlerimiz oturalar, çalışalar, bu sistematik bu cedvelni yapalar ve Bütün memleketlerni, men altı memleketler aqqında söyledim, kimlerde bu sanktsiya, Magnitskiy qanunları var. Biz olarda bir, u каждой страны есть свои требования еще, есть свои подходы, и поэтому мы должны учитывать эти моменты, и поэтому это достаточно такой трудоемкий процесс, и поэтому я думаю, что в ближайшее время, конечно же. Кстати, с этими списками можно познакомиться на сайте Крымско-Татарского ресурсного центра, em rus tilinde, em qırımtatar tilinde, em ingliz tilinde, em ukrain tilinde. Anda var gistogramma. Koltsevaya, koltsevaya, koltsevoy takoy etot, i anda klassifikatsiya bar. I eger siz bassañız bu, siz cedvelni körecesiñiz. Er kes, teleseyircilerimiz, açıñız, baqıñız, i siz bu cedvelni körecesiñiz. Meselâ, prokuror iştirakçileri ya da bu FSBniñ iştirakçilerini biz çalışqanda, olar çoq işlerde iştirak etkenler. Meselâ, Mustafa ağanıñ işte, Refat Çubarovnıñ işte, menim işte, siziñ işte, olar çoq yerde kene de kene aktiv iştirak eteler. Onıñ içün olarnı köstermek kerek ve olarnıñ aqqında Böyle sanktsiyan tarafından basqı etmek kerek. Şimdi bilemiz, kene de qaytayıq Avropa Şurasınıñ Parlament Assambleyasınıñ sessiyasına. Şimdi ukrain delegatsiyası anda bulunmaqta ve bu rezolütsiyanı qabul etilmesi içün talap eteler. Amma bu rezolütsiyanı talap etmek içün Bilmeyim, Meclis tarafından bazı bir istekleriñiz, siz nasıl Meclis azaları bu meselege baqasız, öz istekleriñizni bildirdiñizmi ukrain delegatsiyasına, olar koordinatsion etildimi bu? Ebet, biz, no, birinciden bu delegatsiyanıñ içinde iştirak ete Rustem Umerov, o bu delegatsiyanıñ rehberiniñ muavini. Bu birinciden. A, Mezentseva. Şınçıq rehber bu Mezentseva Mariya. Mezentseva Mariyanen biz çalışamız. Endi bu sefer biz azırladıq bütün bizim mabüslerniñ aqqında böyle broşüralar berdik, 200 dane broşüralar berdik, çünki olar bütün deputatlarğa Anda verecekler ingliz tilinde qısqa yazılğan em portret var, em qısqa yazılğan malümat olarnıñ aqqında. Ekinciden, biz verdik, biz yapqan edik, Menim babam qahraman, bu ingliz tilinde, çünki bizim mabüslerniñ balaları bir soçineniye yazğan ediler. İ biz böyle soçineniyalar ingliz tilge Terciman yaptıq ve böyle broşür da yaptıq, 50 dane broşür yolladıq. Ve biz azırlanamız, qısmet olsa, 29 iyünde biz yapacamız böyle online event. Onıñ içün biz böyle flayerlar berdik. Ne sebepten? Çünki koronavirus, pandemiya Baqqanda, şınçıq sayd-eventler anda yapmağa yasaq, em onlayn yasaq, em oflayn. Onıñ içün biz bu 24-nci bitecekler, soñra olar qaytacaqlar, a 29-ncı biz isteymiz daa davet etmege bütün deputatlarnı. Ne qadar olacaq olsun, on dane, 20 dane, 30 dane, aman 30 kişi, aman bu da faydalı olacaq, çünki biz daa kösterecemiz birinci bir qısqa film, bu Magnitskiy aqqında, bu nasıl faydalı olacaq bizim insan aqları aqqında Qırım mesele. Ekinciden, biz deymiz, anda iştirak etecekler em advokatlar, em bu bizim mabüslerniñ ya da apaylar, ya da analar iştirak etecekler ve Face to face ingliz tilinde aytalar. Bildirecekler. Da, bildirecekler bu problemler aqqında. Ve biz ekspertlerni davet etecemiz. Ekspertler aqqında biz kösterecemiz, nasıl faydalı olacaq, eger bütün Avropa memleketlerde böyle qanun olacaq, bu Magnitskiy qanun kibi. Ve bugünki, şimdiki vaqıtke belli olğanı kibi, Ukraina delegatsiyanıñ yolbaşçısı Mariya Mezentseva bildirgenine köre, PASEde böyle Ukrainağa lâyıq olğan şeyler olıp keçken. Keliñiz, onı aytqanını diñleyik. Yazıqlar olsun ki, tehnik problemleri peyda oldı. Onı aytqanı men, keliñiz, oqup aytayım. Öyle aytqan bugün. Ще не розпочалися голосування на літній сесії, але ми вже можемо констатувати величезну перемогу. Сам факт того, що файл, який називається Стан кримських татар, а ми його ще називаємо про порушення прав кримських татар, є на літній сесії. Це не е, це величезна перемога, каже Марія Мезенцева. Е, Baqıñız, demek, Nege quvana ukrain delegatsiyasınıñ yolbaşçısı? Demek, evelsi bu faylnıñ adı edi, işte, aytqanı kibi, Sostoyaniye krımskih tatar, qırımtatarlarnıñ durumı, şimdi ise onıñ adı Qırımtatarlarnıñ aqları bozuluv demek çevirilgen ve bunı çevirmek içün Rusiye tarafından pek şiddetli böyle lobbi bar eken, onı bildirgenine köre. Ve demek, olar aytalar, biz bu lobbini yeñdik. Siz nasıl tüşünesiz böyle? Ebet, ebet, Mariya Mezentseva, başqa delegatsiyanıñ azaları, ebet, olar tırışalar, ebet, ebet, küçük, küçük Ğalebe olsa da, o da ğalebe. Ebet, er kes isteyler bu ğalebeni körmege, tez-tez körmege. Men bellesem, ğalebe olacaq, eger yarın bu rezolütsiyanı qabul etseler. Çünki bu indikator, bu da ğalebe degil, bu da indikator, nasıl Avropanıñ memleketlerniñ bizim meselege baqalar, nasıl olar bizlerge qol tutalar ve nasıl olar perspektiva, olarnen çalışmağa perspektiva olacaq. Onıñ içün bizlerge kerek, bizlerge böyle, no, bu işğalsiz ili, skajem, deokkupatsiya problemı, problemı vosstanovleniya tselostnosti Ukrainy, eto dlitelnyy protsess, eto neprostoy protsess. Eto protsess mnogostoronniy, mnogourovnevıy. И поэтому, когда мы говорим о межпарламентском взаимоотношении, конечно, одна из самых больших и авторитетных и серьезных площадок, это как раз является парламентская ассамблея э, э, Совета Европы, где все парламентарии собираются, между собой общаются. Поэтому для нас очень важно, чтобы эти парламентарии, от которых зависит решение на национальных уровнях, как раз-таки, чтобы проникнулись той проблемой, которая существует в связи с оккупацией Крыма, чтобы они выступили в поддержку наших политузников, поэтому мы не случайно и раскачивали кампанию, и раскачиваем, проводим кампанию «Депутат, помоги бранцам Кремля», потому что вот как раз-таки, когда депутат берет на себя ответственность за какие-то семьи, э, за каких-то политузников, тогда он пытается искать среди коллег таких же сторонников, которые европейских коллег, американских коллег и так далее. В данном случае мы про европейских коллег говорим. Тогда, соответственно, появляется больше шансов, а, потому что э, ну, допустим, тот же европейский политик а, или политик Европарламента, депутат, он же просто так не возьмет а, политузника, у которого статья, там, допустим, терроризм. А большинство наших соотечественников, у них статьи терроризм. Теперь получается, для того, чтобы политик был уверен, нужно, чтобы ну, какая-то структура или какой-то авторитетный человек а, дал а, поддержку и со- сказ- дал посыл о том, что эти люди на самом деле не террористы. И вот поэтому очень важно, чтобы не только правозащитные организации об этом говорили, но и говорили сами депутаты. Депутат Верховной Рады Украины – это коллега любого депутата, там Сейма Литовского или там Бундестага немецкого или так далее. Но при этом уже депутат Бундестага, он уже понимает, если, условно, э, Арьев Владимир, который активно, кстати, сейчас очень проводит работу, если он взял на себя ответственность за трех людей, это семья Омеровых, э, там трое мужчин, мы знаем о том, что находятся в застенках ФСБ, а, то, соответственно, я имею право доверять Арьеву, он мой коллега, соответственно, я верю, что эти люди не являются на самом деле террористами. И поэтому вот, вот эта вот вся, а, скажем, наша тактика и стратегия вот этой работы, она и направлена на это. И поэтому вот все те, даже вот когда депутат вручает эти книжки, где наши политузники находятся, там и краткая информация, это уже тоже влияет на, создание, на сознание политика европейского, который очень беспокоится за свою репутацию. И поэтому, когда он видит, что ему дал его коллега, то он может доверять, он может верить, и он может в том числе э, выйти с инициативой поддержать того или иного политузника. Tünevin aytqanıñız kibi bizim studiya yayınımızda Vladimir Aryevnen biz bağlandıq. Onı bu siyasiy imayeceligi aqqında subetleştik ve men sual qoyğanda ne içün Ukraina Yuqarı Şurasından pek az kim bu teşebbüske qol tuttı, tek Aryev ve Solomiya Bobrovskaya. Demek, Aryev üç adam alsa, Bobrovskaya eki adam aldı, demek, beş adam tek qapanıldı bu meseleden, siyasiy imayecilikten, mentorstvodan. Men sorağanda ne içün başqa deputatlar qoşulmaylar, o öyle cevap bizge berdi, belki de olar bilmeyler, belki de olar bu teşebbüsni daa informatsion kampaniyasını keñleştirmek kerek. Siz. No, doğrusını aytsam, biz er kesge, biz başladıq dekabr ayında 2020-nci senede biz başladıq böyle kampaniyanı. Birinciden biz ne yaptıq? Biz yaptıq prezentatsiya, press-konferentsiya, biz yaptıq on, on madde ne mümkün yapmağa, çünki qorqmasınlar, bu finans taraftan ya para taraftan kimse bir şey aytmay, tek siyaset taraftan. Eger isteseñiz, bir kampaniya aktsiyalarımız yapacamız ve paranı toplacamız beraber, Biz yardım etecemiz ve, ebet, bizim mabüslerge mülkün yapmağa. Aman, böyle de meseleler var. Amma soñra biz yazdıq mektup bütün deputatlarğa, tek biz OPZJ-nen çalışmadıq, biz yazdıq mektup. Ebet, soñra biz başladıq yazmağa Em Feysbukte, em olarnıñ şahsiy şahsiy saifelerge yazmağa başladıq. Aman biz baqamız, ebet, meselâ, Vereşçuk bizlerge bu söylegen edi, men iştirak etecem, ebet, men alacam, siz bizge haber etiñiz, cedvel veriñiz, biz berdik. Meselâ, Liza Bogutskaya, Yelizaveta, Liza Yasko, meselâ, tam Klimpuş Tsintsadze, olar aytmaylar, yoq, biz almacamız. Olar aytalar, ebet, biz alacamız, ebet, biz baqacamız, aman bu, vot, Aryev kibi ve Bobrovskaya. Bobrovskayağa biz söyledik, o söyledi, ebet, men alacam, men özüm taparım, siz maña haber etiñiz, men isteyim Dolgopolov almağa ve Refat Alimovnı almağa. Tamam, biz berdik informatsiya, komitette o sözğa çıqtı, komitetniñ, Verhovna Rada, Yuqarı Şurasınıñ komiteti söyledi, men deputat olaraq, men böyle-böyle adamlarnı aldım bu şefstvo, bu pod opeku. Soñ, kim kimge yasaq ete, kim kimge yol vermey. Meselâ, Aryev başladı, o özü, men bir qaç kere yazdım oña, soñ o söyledi, ebet, men isteyim, siz maña kösteriñiz, nasıl bu bütün aileniñ ya da qorantanıñ probleması. Onıñ içün biz qaç qorantalarnı kösterdik, o söyledi, o, men o Meronen çalışmağa isteyim, çünki bu tarihiy pek No, pek, no, begendim bu doğru degil, no, ему не то что понравилась, да, вот история, а он проникся этой историей, когда целая семья, вот это Yüregine tesir etti. Tesir etti. Onıñ içün o başlandı çalışmağa, Euronest'te iştirak etti, sozğa çıqtı, olarnıñ aqqında söyledi. Bu Dunya Dunya Mianoviç Nasıl, şınçıq unuttım. A bu OBSYeniñ yazdı mektup, başladı, körüşüv yaptı, olarnıñ aqqında söyledi. Böyle, böyle, vot, o çalışa, şınçıq köstere, güzel işin köstere. Eger, İbret kibi. Eger, ebet, şınçıq 450 deputatlar var. Ukraina parlamenti. Olsun OPZJ saymayıq, biz saydıq 300, 360 ya da mektüpler yazdıq bütün deputatlarğa. Eger bir mabüslerni alsa, men belesem, daa deputatlarğa yetiştirmez. Üç deputat Üç deputat bir mabüslerge mülkün köstermege. Amma biz köremiz. Belki mında baqıñız, Ukraina Yuqarı Şurasında bizim üç vatandaşımız bar. Belki de olarğa, olarğa da teklif etmek kerek, olar da böyle açıqtan çıqışta aytsalar, belkim bu protsessler daa da kete bilir yahşı. No, biz Rustem Umerovnen istegen edik bir sergisi yapmağa. Verhovna Rada binasında, amman problem çıqtı, çünki bu koronavirus. Mustafa ağanıñ biz, ebet, Mustafa ağa mabüslerni almacaq, bu qırımtatar lideri, bu dissident, onıñ içün, ebet, Mustafa ağa söyley, ne kerek olsa, ne zaman olsa, men çıqacam, bu siz kampaniyalar etesiñiz, men çıqacam ve söyleycem bu mesele aqqında. Ahtem Çiygoz başladı aktiv iştirak etmege bu bu mabüslerniñ platforması yapmağa, Qırım platforması. Aman, ebet, men men tüşünem, Amma o bir, köstermege bir-birine kerek. keder etmedi. Ebet, ebet, men de Amma tüşünem. eger de olardan böyle areketler olsa, men bilesem, Radada çıqıp, daa da teklif etsen, bu öyle şey de, eñ baştan teşebbüs kelgende, bazıları añlamay onıñ müimligini, bazıları onıñ terenligini añlap olamay, bazıları daa bir sebep, kerekmi, kerekmeymi, ne qadar, amma bir, eki, üç başlağan soñ, soñ nasıl Ebet, deyler? a bu domino, effekt domino olacaq. No, baqıñız, Dış nazirligi biraz aktiv iştirak başladı bu mentorstvo aqqında, e biz köremiz, çünki Dış nazirliginde Em büyükelçiler var, bütün olar da biraz, no, olar quvetli, olar para var, olar bu iştirakçiler var, büyükelçiler var. Ebet, bu biraz yengilce olacaq, amma şınçıq da faydalı ve neticelerimiz yavaş-yavaş köremiz. Aman daa aktiv iştirak etmege kerek böyle şey. Onıñ içün biz em qısqa film yaptıq, em bu qısqa film kösteremiz, em böyle kampaniyanı yapamız, onlayn deputatlarnı davet etemiz, aktiv da iştirak etsinler. Ve bu rezolütsiyalar şimdi qabul etilse, Rusiyeniñ pozitsiyası er yıl kibi olacaq, biz razı degilmiz. Demek, rezolütsiya qabul etilse bile, Rusiyeniñ pozitsiyası böyle olsa, o nasıl ola? Onı qabul etmeseler, onı qabul ettire bilemi PASE ya da yoq? Baqıñız, Rusiye, Rusiye em Halqara mahkemeniñ qararını qabul etmey. Siz Meclis aqqında, olar qabul etmediler. 2017 seneden bir şey yapmadılar. Ekinciden, o qadar rezolütsiyalar oldı, aman bu siyaset organı, halqara siyaset organı. Onıñ içün, ebet, qabul etmesinler, söylesinler, biz etmeycemiz, qabul etmeycemiz, aman başqalar köreler, nasıl Rusiye, nu, kak stavится, da, ili kak sebâ povedet rossiyskiy parlament i Rossiyskaya Federatsiya v otnoşenii svoih kolleg, v otnoşenii drugih stran. I eto v diplomatiçeskih otnoşeniyah eto pokazıvayet svoye neuvaženiye, svoi, vot, svoyu takuyu vot, sozdayotsa opredelennıy imidj. I poetomu etot imidj uje v printsipe složilsâ, no eto oçerednoy raz dayot vozmojnost dlâ prodleniya sanktsiy, dlâ usileniya sanktsiy, to, v printsipe, çego i nujno dobivatsâ. Amma bu sanktsiyalarnı quvetleştirmek içün siz aytasız, duymaysızmı soñki vaqıtları sanki bu aselet ola, sanktsiyaların quvetleştirmelerde biraz ciberip başlaylar. Mına eñ bu sanktsiyalarnıñ imayecisi böyle turğan Amerika Birleşken Devletleri, bilemiz bu Severnyy potok dva gaza provodnı işlettirmemek içün bu qurucılıqta iştirak etken Avropa kompaniyalarğa qarşı sanktsiyalar ilân etkenden soñ bu mesele bazı toqtağan edi. Şimdi bilmeyim, Bayden Putinden körüşmekten evel bu meseleni yımşaqlaqtırdımı, nasıl bunı añlamaq No, na samom mümkün? dele, seyças mı uje govorim ili vhodim v bolşuyu geopolitiku, da? Ведь обратите внимание, Ya Qırım когда, meselesi o geopolitik но это meselesi. геополитика, да, понятно, но это же процессы, когда... Вот смотрите, как, как готовилась встреча Байдена и Путина? Кто как вел себя со своей стороны? Путин. пытался показать и свои мускулы, и усиливал военный потенциал, усиливал свои войска у границ с Украиной. И вводил на территорию на оккупированного Крыма и так далее, для того, чтобы показать, что он что-то себя представляет, что с ним надо все-таки считаться. Что делал Байден? Ведь прежде чем встретиться с Путиным, он Европеец проехал турне с турне по Европе сделал и провел саммит НАТО. Соответственно, таким образом он перед встречей с Путиным продемонстрировал, что США не едины, что они все-таки западный мир консолидированы, и в лидерстве находится США. И таким образом, когда садятся за стол переговоров, соответственно, видят, у кого какие мускулы. Понятно, что у России мускул намного меньше, чем у Соединенных Штатов Америки. Но мы должны понимать и другие моменты, что порой вот эти вот с Северным потоком, ну, я бы сказал, бы, определенные даже манипуляции, которые происходят, они происходят ради того, чтобы но для Соединенных Штатов Америки, конечно, очень важны партнеры такие, как Евросоюз, в котором лидирующее место занимает Алмания. Германия и Франция. Германия, конечно же, заинтересована в Северном потоке, потому что это очень сильно повлияет на Экономика. экономику. Вот. Теперь для Соединенных Штатов очень важен такой партнер, как Великобритания. И поэтому вот эти вот все процессы, они связаны. Но мы же видели потом следующий ход, когда Польша выступила или наложила вето на процесс по Северному потоку и так далее. Siziñ lafıñıznı böleyim, şimdi biznen canlı bağda Алексей Гончаренко, Ukraina halq deputatı. Добрый день, Алексей, вы нас слышите? Здравствуйте, слышу вас хорошо. Насколько нам известно, вы находитесь сейчас в парламентской ассамблее Совета Европы. Расскажите, Правильно, в пожалуйста, как Страсбурге. А то у вас проходит написано сессия? Киев. Да, расскажите, как проходит сессия и будет ли принята все-таки резолюция по нарушению прав крымских татар? Это самый важный вопрос этой сессии, собственно говоря. Он запланирован на завтра на вечер. Доклад о ситуации с крымскими татарами и защита их прав. Завтра вечером Ассамблея будет рассматривать. Там жесткая резолюция, проект резолюции, который предусматривает требования к России немедленно освободить Крым, немедленно прекратить репрессии в отношении крымских татар и других групп украинцев, свидетелей Иеговы и прочих преследуемых групп, немедленно начать расследование убийств крымских татар, активистов, тех пыток и похищений, которые имели место и имеют место в Крыму, прекратить призыв крымских татар в российскую армию, ну и другие вопросы, которые действительно важны и для крымских татар, и для всей Украины. Я надеюсь, что завтра эта резолюция будет принята. Украинская делегация еще подала там ряд правок, которые еще ужесточают текст этого доклада. Поэтому ну вот завтра вечером надеюсь, что решение такое будет принято. Хотел бы обратить внимание, что сам факт рассмотрения этой резолюции — это уже победа Украины, потому что по правилам ПАСЕ за 3 месяца до выборов в какой-то стране вопросов, касающиеся ее, не выносятся на рассмотрение. И, пользуясь этим, Россия сняла с этой сессии все вопросы по себе, по, например, делу Навального, по мониторингу России, и пыталась снять вопрос по крымским татарам, что, конечно же, вызвало возмущение наше. И мы аргументировали о том, что у нас крымские татары — это не внутренний вопрос России, а и Россия является оккупантом. И вопрос вернули в повестку дня, и вот завтра он будет рассмотрен. Мгм. Алексей, расскажите нам из первых уст, как говорится, что произошло с вами в ПАСЕ и почему стал вопрос о применении к вам дисциплинарных норм, вот эта история с украинским флагом. Действительно, сегодня регламентный комитет уже поставил точку и закрыл дело, которое против меня тут было открыто в связи с тем, что я в сессионном зале демонстрировал украинский флаг, простреленный российскими пулями с Донбасса, и за вопрос Ангеле Меркель о том, убийца ли Путин. Я считаю, что дело абсолютно ну, абсурдное, и вот оно было рассмотрено, наконец-то оно было закрыто, никаких санкций на меня не наложили по этому делу. Но, к сожалению, я вот на этой сессии выступать не могу, потому что по-другому, по жалобе Петра Толстого, главы российской делегации, Мгм. за оскорбление его и Путина, меня на этой сессии, значит, лишили слова. Там всего лишь 6 голосов против 5 в регламентном комитете приняли такое решение. В общем, россиян я очень беспокою, и от моих выступлений у них очень много нервов, поэтому вот они предпринимают колоссальные усилия, чтобы как-то закрыть мне рот. Ну, ничего у них не получится, вот уже мы имеем победу. Я хочу, кстати, поблагодарить всех, кто писал на, в соцсетях, на Фейсбуке, ПАСЕ, поддерживая меня, и это очень сказалось, там тысячи были украинцев, спасибо всем. И угу. вот э, этот вопрос закрыт, и уже в сентябре на следующей сессии я буду э, и выступать, и работать в полную силу. Хотя и сейчас я выступаю и в политгруппах, и в комитетах, и э, могу, имею все права, кроме права выступать в ассамблее. Угу. То есть, насколько я вас правильно, если понял, то есть э, данная резолюция по сравнению с прошлогодними резолюциями должна быть, по идее, более жесткая, более, скажем, э, давящая на Российскую Федерацию за ее Если оккупацию мы говорим о резолюции по крымским татарам, да, то там очень жесткая резолюция. И и, понимаете, если бы от резолюции ПАСЕ мы могли быть уверены, что Россия покинет Крым, прекратит оккупацию, уйдет с Донбасса, к сожалению, это не так. Но эти резолюции — это основание для Европейского суда по правам человека выносить решения. А вы знаете, что в ЕСПЧ уже принято к рассмотрению дело Украина против России по Крыму, и осенью начнется уже слушание по сути. И такое, вот эта резолюция будет очень важна для этого дела. Угу. Çoq sağ oluñız, Алексей, большое спасибо за включение. Спасибо Будем внимательно вам. следить за тем, что происходит в Парламентской ассамблее Совета Европы. Sayğılı teleseyirciler, hatırlatam, şimdi biznen canlı bağda Aleksey Gonçarenko bulundı, halq Ukraina halq deputatı. Eskender ağa, dört daqqamız qaldı yekünlemek bu meseleni. Alekseyniñ diñlesek, bu rezolütsiya daa da şiddetli olacaq, Rusiyege daa da tesir etecek, dey. Siziñ diñlesek ve başqa böyle analitiklerni diñlesek, bu episi rezolütsiyalar çoqusından böyle deklarativ şekilinde, amma Aleksey qayd etkeni kibi, bular episileri yata kelecek davalarğa, endi bu davalar insan arasında degil, devletler arasında davası. Siziñce, bir qaç endi tecribe bar edi, ne vaqıt Ukraina Rusiyeden Naftogaz, yañlışmasam, davasında bir qaç milliardlar Rusiyeden. Şimdi bu davalar keçse, belki de, Rusiyege öyle tesiri olur da, özü keter. Но смотрите, на самом деле, вот то, о чем сказал Алексей, я с ним полностью согласен. Смотрите, Европейский суд по правам человека это является как раз-таки институтом Совета Европы. Потому что, когда мы говорим о Совете Европы, это ряд-ряд институтов. Вот Парламентская ассамблея Совета Европы – это институт, в котором э, с, объединены депутаты э, европейских стран. И не только европейских, а стран-членов, входящих в Совет Европы. И поэтому вот здесь как раз-таки подобные политические решения, конечно же, они в том числе имеют важную роль в принятии решений э, именно судебных, потому что угу. а судебные решения, они обязательны к исполнению. Поэтому здесь э, любая резолюция, и если мы проанализируем те решения, которые были предыдущие, то там однозначно, а в том числе и основывались на те или иные резолюции ООН, Генеральной Ассамблеи ООН, основывались на резолюции Европейского парламента, это основывались на резолюции там, Парламентской ассамблеи Совета Европы. Понятно, что это все все равно бесплатно не проходит. И поэтому, когда я говорил о том, что и приводил в пример, опять же, балтийские страны, и, и говорю, когда э, сейчас о том, что мы системно должны постоянно напоминать об этих угу. процессах, мы должны обновлять, перезагружать то, что на самом деле творится в Крыму, в головах у политиков, которые имеют право принятия решений, угу. то это, конечно же, очень важные процессы. И подобная резолюция, она даст все равно общий такой результат. Да, она декларативная, но она при всем том э, дает э, определенный э, посыл для того, чтобы были дальнейшие действия. Угу. Как я говорил уже, в том числе в санкционном плане. Ve siz şimdi aytqan aytqanıñız, sanki menim fikirlerimni oqudıñız, siz bu Baltıq devletlerinden başladıñız ve men bilsem bu vaqıtqa qadar şimdi ne qadar areketler yapıla, er kes azır olmaq kerek birinciden bizim halqımız, eger de bu Titanikke oşağan rus lideri Putini yoq olsa. Bu devlet parçalansa, biz de öz aq-uquqlarımıznı talap etmege azır olayıq. Çoq sağ oluñ, Eskender ağa. Sizge sağ oluñ. Sayğılı teleseyirciler, hatırlatam, studiyamıznıñ musafiri Eskender ağa Bariyev, Milliy Meclis azası ve Qırımtatar Resurs Merkeziniñ yolbaşçısı bulundı. Men ise siznen sağlıqlaşam, amma ATR programmasınıñ yayınlarını beş daqqadan Gülsum Halilova devam etecek. ATR ile oluñız. Meni kim qorçalar eken bu dünyada? Meni kim parçalar eken bu dünyada? Meni kim qırpalar eken bu dünyada? Qırımım, eger sen olmasañ dünyada, Seni kim sızlatır eken bu dünyada? Seni kim yırlatır eken bu dünyada? Seni kim ağlatır eken bu dünyada? Qırımım, eger men olmasam dünyada. Sen meni qorçala, muqaddes Qırımım, Qalbimni parçala, muqaddes Qırımım. Sesimni parçala, muqaddes Qırımım, Saña qul olurım, sağ qalsam dünyada. Yurtuña qul olmaq bahttır bu dünyada, Vatanlı bahtsızlar yoqtır bu dünyada. Qırım, sen menim içün tahtsıñ bu dünyada, Seniñ içün ölerim, sağ qalsam dünyada. Al zumrut saarler, dalğalar yeline, Coşar ah yırlağan insanlar kördim. Efsane sailler, ormanlar ilinde, Gürdeli davuşlı limanlar kördim. Çağala sesleri tañlarnı ağartsa, Ufuqlar gülpempe nurlarnen yana. Mavımsı toğaylar, bağçalar bağlarda, Leylekler, turnalar seslenip qona. Bu yerniñ suvday suv yoq bir özende. Toprağı mücize, ne saçsa insan. Qıblada küçük bir evçikte össem de, Er yerim menimdir, ey Qırım Vetan. Bu yerni, bu yerde anadan doğğanğa unutmaq mümkünmi? Bu yerde er añ babamnıñ qabirine yağmurlar yağğanda beşigim başında ağlağan anam, temeliñ taşım men, canımsıñ, tenimsiñ, qatramda yaşaysıñ istiqbal Vetan, ebediy yırımsıñ, ebediy menimsiñ, muqaddes diyar, ey Qırım, Vetan. çiçegini qoqlap baqsañ, onda da nazik bir is duyarsıñ sen, diqqatıña qarşılıq. Yüregiñni añlap olsañ, eñ yaman dep bellegen kişiñde de ille bardır, az olsa da, yahşılıq. Sazıñ teli söylesin kendi derdini, İñlegen yüregimniñ qasevetini, Keçmişler ruhlarını, közyaşlarını, Halqımıznıñ soñu yoq qayğılarını. Sazıñ teli söylesin kendi derdini, Hansaray etrafını, çeşmelerini, Bağ-bağçasın, toğ-başaqlı keñ çöllerni, Dağdan esken şifalı salqın yelni. Qara deñiz dalğasını söylesin sazım, Ağarmış efsanesini söylesin sazım, Camiler minaresini söylesin sazım, Aşıq Ümer Kerimlerni söylesin sazım. Selâm aleykum, hayırlı aqşamlar, Добрый вечер. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. И следующие 4 часа в этой студии с гостями мы будем обсуждать основные новости и события сегодняшнего дня. И не только. Вы можете присоединяться к нашему эфиру на экраны ваших телевизоров. Режиссера периодически будут выводить номер телефона плюс 38073 419 41 58. Присоединяйтесь к нам по Вайберу абсолютно бесплатно. Можете звонить по видео по скайпу atr.tv. Это наш адрес. Ну и подписывайтесь на YouTube-канал телеканала АТР. Ставьте лайк. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших э, программ. Также выкладываем все наши программы в записи. А наш эфир я хочу начать со следующей новости. Э, известно, что стартовала летняя сессия Парламентской ассамблеи Совета Европы и украинским делегатам в ПАСЕ, несмотря на сопротивление российского лобби, все же удалось внести принципиальные поправки в проект. в проект резолюции по защите прав крымских татар на территории временно оккупированного полуострова Крым. Об этом заявила глава постоянной делегации Верховной Рады в ПАСЕ Мария Мезенцева. Есть ли у нас возможность послушать ее цитату? Ще, е, скажімо так, не розпочалися голосування е, сесії літньої, але ми вже можемо констатувати величезну перемогу. Сам факт того, що файл, який називається Стан кримських татар, ми його називаємо про порушення прав кримських татар, є на літній сесії. Я рада представить гостя нашей студии Юрий Подорожній, експерт Українського центру суспільного розвитку. Вітаю вас, пане Юрію. Селям Доброго дня. алейкум. Доброго дня. Ну что ж, завтра, как сообщила Юлия Мезенцева еще вчера у нас в эфире, уже планируют рассмотреть на заседании Парламентской ассамблеи Совета Европы резолюцию по правам крымских татар на территории оккупированного Крыма. Какой результат ждете? Давайте почнемо з того, що це дуже позитивний сигнал, що українська влада а, приділяє багато уваги, принаймні на цій парламентській асамблеї Криму, і що найважливіше кримським татарам, бо ми розуміємо, що майбутнє української територіальної цілісності залежить від того, наскільки українська держава буде сьогодні здатна підтримувати кримсько-татарський рух, буде здатна підтримувати е, е, кримсько-татарський народ в своїй боротьбі за національну е, і, е, напевно, державну і територіальну якусь цілісність. Е, Що стосується, власне, е, я погоджуюся з е, е, пані депутатом а, про те, що це є велика перемога, що внесено в резолюцію а, власне текст, який стосується кримських татар. І я думаю, що голосування буде для України позитивним в даному випадку, і е, е, ми отримаємо цю резолюцію в тому вигляді, в якому вона сьогодні є. Звісно, ми всі з вами прекрасно розуміємо, що парламентська асамблея Ради Європи не є, ну скажімо, е, органом, після якого після прийняття резолюції, яким е, в кінцевому підсумку будуть якісь ну видимі або м, е, такі, знаєте, практичні якісь речі, які призведуть, наприклад, от прийняли резолюцію, наступний крок там звільнення Криму від окупантів. Ні, насправді це не є таким ем, тако, такою річчю, але українська держава має використовувати всі можливі і неможливі майданчики в світі, де просто бити в набат е, кримське і кримсько-татарське питання. Пане Юрію, я предлагаю сейчас подключить к нашему эфиру Євгенію Кравчук, заступницю голови постійної делегації а, у ПАРЕ. Вона зараз з нами на прямому зв'язку. Пані Євгене, Євгенія, вітаю вас, селям алейкум. Доброго дня. Я вижу, вы находитесь э, в кулуарах Парламентской ассамблеи Совета Европы. Какие у вас новости? Е, Ну, ф- ми завтра готуємося до дуже важливого дня. Завтра буде власне дебатуватись е, резолюція по порушенню прав е, кримських татар в окупованому Криму. Е, Очікуємо, що Російська Федерація буде намагатись е, зірвати голосування е, цієї резолюції. Можливо, е, будуть пропонувати повернути його на д- цю е, доповідь на допрацювання в комітет. А, Але у нас є доволі чітка е, позиція і доповідачки е, з Ісландії, е, і голови комітету, і власне навіть е, подані ряд правок. е, Із нашою делегацією, От, власне, я буду їх від- відстоювати в комітеті, і потім у залі, а також е, представником е, Латвії, які ще е, посилюють цей текст ем, роблять його ну фактично юридично ну бездоганним. Я б сказала, що це найбільш жорстка резолюція, яка стосується кримського питання, а, в, в саме в контексті порушення е, прав людей і е, ну особливо е, кримських татар. А можете ли конкретизировать, что именно вмещает в себя резолюция ПАСЕ, э, которую вы назвали наиболее сильной? Е, Фактично, доповідачка перелічує е, численні порушення прав: це і викрадення, і ем, ув'язнення, е, і переміщення кримських татар на територію Росії, і примусове ем, залучення їх до служби в російській армії. Е, Також згадується ем, те, що Меджліс е, неправомірно було визнано е, терористичною організацією, і е, є також ем, р- ну, рекомендує е, ПАРЄ е, щоб е, ну от е, країни, члени Європи, слідкували за тим, щоб е, Власне, представникам Меджлісу був наданий доступ до, до окупованого Криму. І ну, звичайно, також звертаються до Росії. Ну, звернеться ПАРЄ до Росії, щоб вони припинили окупацію Криму і щоб там діяв український закон. Ми прекрасно розуміємо дії ем, делегації російської. Я думаю, що вони після позитивного голосування одразу скажуть, що вони там не будуть виконувати цю резолюцію, як в принципі вони роблять, коли їм знаєте, в ніс їх носом тицюють mm -hmm. в, в ті порушення, які вони чинять. Але якщо хоча б частково, хоча б якісь пункти цієї резолюції ми зможемо використовувати, в тому числі в міжнародних судах, в позовах, і е, зможуть використовувати адвокати е, ув'язнених е, осіб, то це вже знаєте, вартує того, що ми там уже ну другий рік якраз б'ємось за цю резолюцію. Вот я, кстати, это и хотела спросить. Мы все понимаем, что э, резолюция, которую, дай бог, примут завтра, она носит рекомендательный э, характер. Есть ли у Совета Европы механизмы практической ее ре реализации? Є така система, як моніторинг, і е, потім моніторинговий комітет е, парламентської асамблеї Ради Європи, загалом ну Рада Європи, буде моніторити виконання резолюції. І е, е, Росія перебуває в якраз ну в найбільш такому суворому режимі моніторингу. Тут просто питання в тому, що Росія відмовляється виконувати навіть рішення ЄСПЛ, які взагалі не обговорюються і мають бути виконані е, ну ну просто без е, якихось дискусій, якщо країна є членом Ради Європи і підписала власне якраз декларацію про права людини. І тут якраз і є оце, от знаєте, незрозуміло для української делегації, отакі от намагання ем, знайти діалог з Росією, яка сама каже, що ну вони е, ставлять свої свої законодавство вище міжнародного, вище рішення СПЛ, і навіть відповідні зміни внесли до конституції. Известно, что Россия за 7 э, с лишним лет пытается всячески склонить на свою сторону другие страны по вопросу Крыма. Вот э, принесло ли это ей плоды? Ощущаете ли вы там, находясь в кулуарах Парламентской ассамблеи Совета Европы, пророссийское лобби? Ви знаєте, в е, країни, які підтримують Росію, ну фактично її сателіти, вони намагаються не виступати е, там якимось чином яскраво. Вони просто не голосують за ті е, резолюції, які шкідливі для Росії. Але навіть ці представники або окремі депутати, ну які там належать до певних таких проросійських партій в європейських країнах, які виступають там за хороші стосунки з Росією, вони ну не ніколи в вголос не скажуть, що Крим е, є російською територією, бо це ну те, що Крим український, підкріплено резолюціями ООН е, і парламентської асамблеї Ради Європи, і це ну був би великий скандал. Але дуже часто е, просто деякі делегати на таких складних резолюціях там не з'являються в залі, кудись виходять і просто утримуються від голосування. Угу. Сегодня также стало известно, что регламентный комитет э, ПАСЕ решил прекратить производство, начатое весной за якобы нарушение правил Ассамблеи со стороны украинского депутата, вашего коллеги по а, делегации Алексея Гончаренко. А, что это вообще было? Ну, є ем, певні процедури в парламентській асамблеї Ради Європи, і фактично тоді е, Гончаренку е, зробили зауваження, що він е, ну продовжував таку дискусію з е, головуючим, з президентом Ріком Даймсом. Але дійсно ніде в, в записаних правилах асамблеї немає заборони на те, щоб людина там не тримала в руках прапор. Бо якщо подивитися, як виступають доповідачі е, в режимі онлайн, то дуже часто в них за, за спиною є прапор країни, яку вони представляють, і е, ніхто ніколи їм не робив е, якісь зауваження. Тут очевидно це трошки наклалось на те, що ну пан Гончаренко так завжди епатажно виступає, і а це ну не є знаєте, в правилах європе, європейського європейської політики. Вони дуже всі стримані в своїх виступах. Але ми також і в кулуарах працювали, і ну переконували, що ми не можемо бути знаєте, такими холодними і стриманими в той час, коли е, там біля наших кордонів. кордонів е, 100 тисяч озброєного війська Росії, а е, ну, частина території е, перебуває під окупацією тимчасовою. И после- последнее, пани Евгения, мы знаем, что э, в рамках а, ПАСЕ вы также ведете вместе со своими коллегами э, работу относительно неформальной группы Крымской платформы. А Можете ли уже сказать и готовы ли сказать, какие именно страны принимают участие в неформальной группе Крымской платформы? И есть ли те, кто уже, возможно, подтвердил свое участие на э, саммит, э, который планируют провести 23 августа? А Ми ем, звичайно продовжуємо працювати з січня місяця, але треба розуміти, що е, все-таки саміт 23 е, числа це е, е, він розрахований на лідерів країн, а не загалом на парламентарів. Тому для нас робота е, в рамках е, от кримської платформи це все таки про права людини і про привернення м, уваги до е, безчинства, які відбуваються на тимчасово е, в тим тимчасово окупованому м, е, Криму. Тому якраз через цю кримську платформу, в тому числі, ми якраз і працюємо, щоб була резолюція проголосована е, по кримським татарам. Е, Є також два запрошення е, найвищому керівництву м, Ради Європи. Це е, пані Марії Пейчович Буріч, це генеральний секретар Ради Європи, і е, Ріку Даймсу, який є президентом м, парламентської асамблеї Ради Європи. Е, Вони запрошені на саміт, і ну от ми е, очікуємо е, відповіді м, е, від них. У нас от е, в- протягом е, цього тижня будуть ще додаткові зустрічі. Дякую вам дуже. Çoq sağ oluñız. Дякую вам. Евгения Кравчук була з нами на прямому зв'язку, народный депутат фракции «Слуга народа» и заместитель главы украинской делегации в Парламентской ассамблее Совета э, Европы. А, Ну что ж, относительно практической, опять же, же я хочу вернуться к прак- практической реализации этой резолюции, потому что это не первая резолюция, которая была принята на международных пла- проща- площадках по э, защите прав э, коренного народа Крыма, крымских татар. Э, И, конечно же, мы ждем какого-то результата от этих резолюций. Мне интересно понять, что же они нам все-таки дают. Дійсно, ми всі очікуємо в Україні. Я думаю, не тільки в Україні, а всі наші друзі в світі очікують звільнення окупованих територій, звільнення Криму. Але ми повинні з вами розуміти ну, характер роботи парламентської асамблеї Ради Європи. Це дорадчий орган. Різні парламенти направляють своїх представників в один. Він так і називається Рада, тобто орган, який радиться, який е, приймає якісь резолюції дорадчого характеру, не обов'язкові, врешті-решт, до виконання. Е, В тому плані вони не обов'язкові. Знаєте, вони показують, е, і, м, от приймається якась резолюція, і країна брала ж на себе зобов'язання, беручи участь в парламентській асамблеї Ради Європи, виконувати ці резолюції. І вона говорить: да, ми погоджуємося з нею, або ми не погоджуємося з якимись питаннями, але більшістю голосів воно прийнято, і ми доброю волею готові виконувати цю, м, е, цей документ. Так что Російська получается, когда Федерація- создавали а, эту организацию, не только эту, э, не только эту, получается, не продумали план Б, что может появиться такая страна, как Россия, которая будет просто игнорировать а, принятые резолюции, п- не только резолюции, принятые мез- международные соглашения и так далее. А от ми ж е, люди мого віку, да, ті- тим, які тут трошки постарші, які добре пам'ятають 90-ті роки, пригадують, наскільки складно було е, країнам колишнього радянського Сту- союзу вступити до парламентської асамблеї Ради Європи. Ми довго обговорювали, європейці довго обговорювали, чи здатні ми, чи побудували ми такі демократії, які, а, ем, е, беручи на себе якісь обов'язки, здатні їх потім виконувати, а не знаєте, тут є, м, це берем, це не берем, тут е, погоджуємося, тут не погоджуємося. От чому коли ми там незадоволені дуже і часто несправедливі, тим, що нас не хочуть бачити в Європейському Союзі, тим, щ- тим, що нас не хочуть бачити або не приймають е, в до складу НАТО. Очевидно, там і це питання дуже серйозно обговорюється, чи здатні ми виконувати свої зобов'язання. Знаєте, це трошки непопулярні думки, які я зараз е, озвучую, але давайте не забувати, що коли е, такі демократичні інституції створюються, вони створюються. створюються якраз таки тими країнами, які здатні от ці зобов'язання виконувати. Російська Федерація на сьогоднішній день, як би її не хотіли бачити в Європі, а дуже багато потужних сил мріють про Європу від Лісабона до Владивостока. Да? Е, Ви знаєте, що дуже часто це обговорюють, і коли говорять про Європейський Союз, то є частина політиків, яка про це мріє. Але на сьогоднішній день росіяни навіть своє законодавство внесли, що міжнародне законодавство, міжнародне право поступається внутрішньому праву. Тому Росія поводила себе як агресор віками, як імперія. Вона і далі буде продовжувати поводити себе як агресор. Так, а что тогда может вернуть Россию в международное правовое поле? После Тільки Второй примус і мировой сила. войны были созданы ряд организаций и структур, которые были направлены на обеспечение мира и безопасности. То есть где эти механизмы, которые обеспечат этот мир, обеспечат эту безопасность и спасут, собственно, Украину и весь мир от угроз, которые представляет Россия? На сьогоднішній день єдиним нашим рятівником є українська армія, в яку ми, українці в Україні, повинні вкладати кошти. Ми повинні пер- е, возносити наших воєнних до того рівня, який е, поваги і, і віддачі суспільної, до якого потрібен буде. То есть рассчитывать можем только на Ми себя. можемо розраховувати на сьогоднішній день тільки на себе. Ви подивіться, е, е, от сьогодні ми з вами е, з- е, 22 червня маємо, да? день, коли розпочалась е, е, наступний етап е, Другої світової війни, напад фашистської Німеччини на Радянський Союз. У фашистської Німеччини і Радянського Союзу був величезний договір від 39-го року, який ми знаємо під назвою Пакт Молотова-Ріббентропа. Ріббентропа. Мгм. Але насправді це був договір про дружбу і співпрацю між фашистською Німеччиною і Радянським Союзом. Наскільки дружні і тісні стосунки були у Німеччини і Радянського Союзу, я зараз не буду вдаватись в подробиці, але у нас було і військове співробітництво, і економічне. Ми багато сировини німцям, фашистам поставляли фактично Радянський Союз колишній, і все одно розпочалась війна. Так от я хочу сказати, що з Російською Федерацією у нас теж був е, договір про дружбу, співпрацю і, і так далі, і тому подібне. Чим це все закінчилось? Нічим. Чому? Тому що росіяни знали, що українська армія не здатна буде в той момент дати відсіч агресору. Тому для того, щоб ми з кимось мали договори про дружбу і мали справді справжню дружбу і співробітництво, ці країни повинні знати, що Україна це сильна, потужна країна, яка може завжди дати військовий відсіч. Все решта. Дуже гарно, і резолюції гарно, і майда- і майданчик, який називається Організація Об'єднаних Націй, де ми теж е, б'ємо в набат і багато ч- зусиль дипломатичних докладаємо. І Кримська пра- платформа, про яку ми очевидно ще сьогодні з вами поговоримо, е, це теж все дуже добре. Але наш головний інструмент миру, як це не дивно звучить, є армія. По поводу крымской платформы вы упомянули. Я хочу обсудить этот вопрос, потому что Украина все же придерживается политика дипломатического возвращения, э, пути возвращения своих территорий. И недавно глава э, украинского внешнеполитического ведомства Дмитрий Кулеба в интервью турецкому изданию Анадолу сказал, что крымская платформа является эффективной инициативой. Вот его цитата. Найкращим свідченням того, що ця ініціатива дуже важлива і ефективна, є той факт, що Росія ставиться до кримської платформи точно так само, як до зброї, яку продають Україні. Вони закликають усіх відмовити їх від участі у кримській платформі. Отже, кримська платформа це політична зброя України для захисту нашої територіальної цілісності і відновлення наших кордонів у Криму. Наразі в нас є багато підтверджень для участі в саміті на рівні глав держав, урядів і міністрів закордонних справ, що непогано. Ми досі чекаємо на більше. Не сумніваюся, що саміт Кримського майданчика вже вдався, і проведення саміту тільки посилить цей меседж. Многие эксперты скептически относятся к крымской платформе. Вот как вы думаете, какие практические последствия мы получим? Ну, После давайте, саммита давайте получим. говорити. Я ж я буду наполягати на тому, що будь-який крок, будь навіть якщо однією строчкою в іноземному виданні буде написано, що Крим це Україна, або що Росія окупувала Крим, це вже є наша велика перемога інформаційній в інформаційній вій- війні, яку веде Російська Федерація, яка в е, ці всі інформаційні меседжі вкладає мільярди доларів. Ми з вами е, подивіться, от глядачі нехай подивляться, відкриють інтернет. Тільки які суми коштів вливаються в е, Russia Today е, телеканал. Це тільки один телеканал, тільки один канал е, комунікації зі світом. Україна дійсно напевно вперше намагається провести такий міжнародний саміт, який стосується м, Криму, який називається Кримська платформа. Як би ми скептично до нього не відносились, а повірте мені, я напевно один з найбільших скептиків дій української влади. Так, от, як би ми скептично не відносились, це є хороший крок. Але чи буде практична реалізація і які практичні кроки можуть бути? Вони можуть бути, якщо в цьому е, в цій платформі, е, в цьому саміті участь візьмуть президент Сполучених Штатів Америки, а також два президента, а, які беруть участь в нормандському форматі. Це канцлер Макрон і Німеччини Меркель. і президент е, м, Макрон. А, Звісно, якщо ці три президента візьмуть участь. Очевидно, тоді ми досягнемо не тільки м, знаєте, такого інформаційного вибуху, а ми ще й отримаємо з вами практичні результати. А це Принаймні, реально? це буде сигнал для інших країн, а, позитивний сигнал для інших країн. От чому Реально, я і Люся? сказав, що ми говоримо про те, що я скептично відношусь власне до кримської платформи, тому що очевидно це нереальна річ, і навряд чи президенту Зеленському, який збирається, до речі, до Вашингтона, якого запросив президент Байден на зустріч, очевидно, президент буде дуже серйозно і багато е, е, уваги приділяти тому, щоб вмовити президента Байдена е, прибути до України на 30-ліття незалежності до участі в Кримській платформі. Це був би ну надзвичайний крок, який би могла зробити, е, могли б зробити Сполучені Штати Америки як позитив е, і як знаєте, такий крок добросусідства, і який би перекрив очевидно всі ті негативи, які ми з- за останній час почули від Сполучених Штатів Америки, в першу чергу по участі нашій в Північно-Атлантичному альянсі. Поговорим еще и про НАТО, и про наши взаимоотношения с Соединенными Штатами. По поводу Крымской платформы, вот помимо Соединенных Штатов, Франции и Германии, участие каких стран наиболее эффективно бы повлияло на ее работу? Ну я думаю, якщо ми говоримо про ефективність, це напевно участь президента Туреччини ем, Ердогана була б очевидно з практичної точки зору надзвичайною. Сьогодні непогана динаміка а, стосунків України і Туреччини. Ми щойно з вами в Києві спостерігали за а, виставкою військового озброєння, де, ем, де дуже серйозне співробітництво України і Туреччини е, почало розвиватись не тільки економічне, не тільки дипломатичне. А ми на, надзвичайно вдячні президенту е, Туреччини за те, що він так багато політичних в'язнів з Криму з- е, допоміг звільнити власне е, по своїй ініціативі через перемовини з президентом Путіним. Е, І я думаю, е, якщо б президент Ердоган взяв би участь в кримській платформі, це дало б поштовх, ну напевно, ще на е, добрих кілька десятків нових проектів України і Туреччини. А для нас це дуже важливий чорноморський регіон. Вот в этом контексте, знаете, что хотела спросить? Помните, после, во время визита Зеленского в э, Турецкую республику была пресс-конференция, брифинг двух президентов, на которой э, Реджеп Тайип Эрдоган выразил поддержку территориальной целостности Украины в очередной раз и сказал о том, что Турецкая республика готова принимать участие в Крымской платформе, после чего началась туристическая война с э, Российской Федерацией. Вот как вы думаете, участие Турции на саммите Крымской платформы, как отразится на э, турецко-русских отношениях? Ви знаєте, е, вони дуже цікаві турецько-російські стосунки, і, в- і е, що цікаво в них, це їх практичність. Е, Ви ж подивіться, Ердоган з Путіним посварились, і туризм, туризм закрився. Да? Путін не пустив е, російських туристів до ем, Туреччини. Перед цим е, ще був конфлікт. Потім його відмінили. Потім відмінили в зв'язку з тим, що буде турецький потік добудовуватись. Потім турецький потік добудувався, всі обнялись. обнялись, е, по- по- випили шампанського, розповіли, яке буде гарне співробітництво, і турецький потік не наповнюється в, то, в тій мірі, якій Давайте треба. уйдем еще дальше и вспомним про 17 войн, которые происходили Е, между Абсолютно. Тому е, ці стосунки є дуже практичними. Путін прекрасно розуміє, що це не Німеччина і не Франція, а е, і стосунки з Німеччиною, Францією і європейська політика це одна історія, а східна турецька політика це зовсім інша історія. І Путін ніколи не піде на конфронтацію з Туреччиною настільки, щоб вона призвела до ну, зупинки стосунків, тому що він прекрасно, я маю на увазі Російська Федерація, прекрасно розуміє, е, який вплив сьогодні Турецька Республіка має на е, Кавказ, в першу чергу на Кавказ, може менше Україну і Крим, ем, е, е, як більше я- як на Кавказ. А там у росіян ми з вами бачимо не дуже хороші сьогодні справи, особливо в контексті Азербайджано-вірменської війни. Уже многие сказали и в Министерстве иностранных дел Украины, и вчера, в частности, в моем эфире, Рефат Чубаров, председатель Меджлиса крымскотатарского народа, подтвердил, что по завершению саммита будет принята а, некая Крымская хартия, некая резолюция, меморандум. А, И я так понимаю, что именно сейчас уже идет подготовка к этой резолюции, ее наверняка уже каким-то образом прописывают. Вот что такого нового может быть в этой резолюции? С Я не чем мы знаю, можем столкнуться? Я не знаю, що там нового має, ма- може бути. І я, наскільки мені відомо, знаю, що Меджліс долучений до підготовки а, цього документу, хоча він не є в, ем, е, скажімо, в інтерпретації Меджлісу. Та? Він долучений, але тим не менше, е, це не той документ, який готовлять кримські татари, власне, по Криму. Ну, що за великим рахунком, можливо, і вірно. Але що, на мій погляд, сьогодні повинна б була зробити українська держава під час такої платформи, під час такого саміту? В першу чергу, Україна на законодавчому рівні має визнати е, національну автономію кримських татар в Криму. Ми би таким чином змогли е, дати новий поштовх е, інформаційний е, в усьому світі для е, власне е, розбору кримського питання. Е, Кримським татарам е, вполне можна було б доручити через механізм меджлісу створити парламент в екзилі, який би знаходився в власне на українській території, який би На обрав би уряд, який би управляв би кримськими питаннями, приймав би якісь рішення по Криму, власне, по окупованій території. Бо ми з вами прекрасно розуміємо, що якщо сьогодні і повинні, вся держава повинна, всі українці повинні розуміти, що власне через цей механізм надання національної автономії кримським татарам а, в Криму, м, через цей механізм а, ми найшвидше зможемо повернути власне Крим в склад е, України. Чому? Тому що кримські татари є нашими надій і були всі 30 років нашими надійними національними союзниками в Криму. Давайте пригадаємо всі ці історичні, або не будемо пригадувати, ми їх добре всі з вами знаємо, ці всі події, які відбувались. Е, Тому е, ем, це б е, поліпшило наші або об'єднало б наші, сто, наші, в- е, наші намагання е, з Турецькою Республікою, яка дуже зацікавлена в тому, щоб розвивалась кримсько-татарська автономія. Ну, к слову- І це було б і це був би серйозний поштовх до того, що завтра Крим повернувся в склад України. К слову, президент Зеленский внес а, в Верховную Раду Украины законопроект о коренных народах Украины. Насколько принятие этого законопроекта до саммита Крымской платформы усилит, собственно, сам саммит и про его проведение? Ну, я не думаю, що він щось там посилить. Ви знаєте, всі ці документи це добре, але в даному випадку він швидше спрямований не на підтримку корінних народів а, в Україні, а швидше на визначення того, що росіяни е, не можуть себе називати народом корінним в складі України. Бо ми і так з вами прекрасно розуміємо, е, і так маючи ті механізми юридичні, які сьогодні закладені в Конституцію України і в наші закони, а, які народи є корінними, які народи не є корінними, які мають права а, м, власне на нашій території народи, а які прийшли до нас, і ми їх з радістю прийняли, і дуже гарно з ними уживаємося всі 30 років. Пане Юрию, я предлагаю перейти к теме Североатлантического альянса, тема, которую мы с вами уже несколько раз затрагивали. Давайте остановимся подробнее. Министр иностранных дел Украины Дмитрий Кулеба заявил, что э, со времен Бухарестского саммита НАТО в 2008 году Североатлантический альянс не приложил усилий, чтобы Украина стала членом э, НАТО. По его словам, НАТО должно предоставить Украине четкий список реформ. Вот его цитата. На тому ж саміті лідери доручили своїм міністрам закордонних справ розглянути питання про надання обом країнам планів дій щодо членства з 2008 року. Якщо ви запитаєте мене, що було зроблено НАТО для досягнення цього, для реалізації цього рішення, я відповім дуже чесно. Нічого з 2008 року НАТО не зробило жодного кроку для виконання цього рішення. Значит, декларативно нас все поддерживают, более того, говорят, что двери НАТО для Украины открыты, угу. но вот как-то на практике э, мы стоим на одном месте. От, Что не от, так? От, на жаль, Или же нет? ситуація, якась, в якій сьогодні опинилась Україна, вона вигідна всім. Чого? Україна, як дитина, знаєте, е, сучить ніжками, плаче на підлозі е, і кричить: Купи мені іграшку, дай мені вступ в НАТО. Міністр Кулеба зараз розповідає нам про те, що е, НАТО якісь кроки не зробила для того, щоб Україна стала членом НАТО. Ну, дивно ж це чути від української влади. А давайте пригадаємо з 2008 року українська влада що зробила для того, щоб стати членом НАТО? Давайте візьмемо стандарти НАТО. Давайте подивимося, е, відповідно до яких стандартів країни вступають в Північно-Атлантичний Союз. Скільки Україна виконала? У нас у України є чіткий план по вступу в НАТО. Так, ми прийняли в Конституцію, записали, слава Закріпили, Богу, да. в Конституцію закріпили, що ми рухаємося туди. А крім цього, які конкретні були речі зроблені? Я щось не пригадую, щоб ми е, е, ефективно, ефективно проводили реформи. Ми згадуємо з 2008 року. Давайте пригадаємо президента Януковича. Давайте потім пригадаємо президента Порошенка. Давайте пригадаємо е, першу частину або першу, е, перший рік президентства е, Володимира Зеленського, де ем, ми от таку мали маятникову позицію. То ми хочемо дуже в НАТО, то ми при президенті Януковичі не хотіли. Ну це ж наші проблеми, що наші президенти то хочуть, то не хочуть. Це з одного боку Україна. Давайте тепер дивитися, дивитися на країни, які є в НАТО, які є сьогодні основними донорами з Північно-Атлантичного Союзу. Росії... е, Французи і німці не хочуть псувати стосунки з росіянами і не хочуть вступу України в НАТО. І вони, здається, це заявляють відверто і прямо. Кстати, еще с 2008-го. З 2000, да, я думаю, що з моменту, коли президент, е, коли президенту Путіну, Мгм. президенту Російської Федерації, було відмовлено в тому, що Укр... е, Росія коли-небудь може стати НАТО. Давайте при... вступити в НАТО. Давайте пригадаємо Мюнхенську промову президента Путіна. І тоді всі в Європі зрозуміли, що Путін піде якомога далі в намаганні зупинити над просування НАТО на схід. Пане Юрію, я предлагаю подключить к нашему эфиру сейчас Віталія Шведова, аналітика, е, радника голови в Луганській обласній держадміністрації, екс-очільника військово-цивільної адміністрації Лисичанська. Пане Віталію, вітаю вас, селям алейкум. Вітаю вас, але екс-радника. Я зараз не в статусі радника, Екс-радник, екс-радник. да, вибачте, будь ласка. Пане Виталию, ну, вы слышали сейчас нашу беседу относительно возможности вступления Украины в Североатлантический альянс, ну или хотя бы предоставления Украине ПДЧ. В обозримом будущем, по вашей оценке, мы можем получить ПДЧ? Ви знаєте, е, я можу розмовляти українською мовою, можу російською, мабуть, буду українською Неважливо, розмовляти. Я як вважаю, вам зручно, будь ласка. я вважаю, що якраз якщо буде міністр Кулеба робити такі заяви, то нам дійсно вступ до альянсу не світить. Чому? Тому що дипломатія це наука дуже така е, вивірена і е, філігранна, тонка. І коли робляться такі гучні заяви е, на рівні міністра, то це каже про те, що у нас зовсім все погано. Чому? Якщо б міністр Кулеба вийшов і сказав, що у нас є дорожня карта, така, така і така, яку нам намалювали. Ми виконали пункт такий, ось такий і такий. Ми це все зробили. І нас при цьому не беруть до альянсу. Тоді було б зрозуміло. Попередній е, спікер дуже правильно сказав, що ви спочатку скажіть, що ви зробили. От, а потім говоріть, як виступає президент наш і говорить, е, а чому ми не в альянсі? Так це питання якраз до вас, панове, які при владі, до міністра, який мав е, розробити цю дорожню карту, узгодити її з представниками альянсу. Це питання до президента, який мав вплинути своїми політичними важелями на певні е, кола. От і ці питання не виконані, вони не зроблені. І коли е, звучать звинувачення у бік альянсу, це не додає нам е, перспектив вступу туди. От, це по-перше. По-друге, е, ну ми всі чудово розуміємо, що е, альянс це такий своєрідний клуб за інтересами. Да? Тобто 26 країн там, чи 28, вже не пам'ятаю, е, які є, і вони мають відповідати певним критеріям. Але це рішення політичне. От ви ж самі ну, говорили, що є позиція Франції, є позиція Германії. От і Україна має дипломатично, правильно, вивірено кожен шаг, кожну репліку от, е, готувати для того, щоб не було цих ляпів. Коли до нас приїжджає е, представник е, штатів, держсекретар Блінкен і говорить про те, що не поспішайте розігрувати там сценарії зустрічі е, Зеленського з Путіним до тих пір, поки Байден не зустрінеться. І він не встиг е, вилетіти із Києва, як уже е, Єрмак проанонсував, що нам не важливо, буде зустріч Байдена із Путіним чи ні. Нам головне, щоб була зустріч Зеленського з Путіним, і ми готуємо цю зустріч. Розумієте? От оці політичні ляпи вони завжди заважають Україні зробити правильні кроки, і вони заважають Україні взагалі в комунікації з партнерами. Бо навіть якщо Україна вступить у альянс, альянс не буде воювати за Україну. Альянс лише е, забезпечує допомогу і координацію, фактично. Навіть якщо буде прийнято рішення альянсу, ну допускаємо таку річ, що Україна вступила уже в альянс і прийнято рішення допомагати Україні, то визначає кожна окрема країна індивідуально свої дії. Бо є два способи дії: колективна, е, колективний спосіб дії і допомога, то есть, учасників альянсу. Розумієте? Тому Пане Віталію, тут а дуже що- багато. А что тут больше, по-вашему, э, в вопросе вступления Украины в НАТО? Низкий уровень стандартизации у Украины или же все-таки политический подтекст и некие опасения э, НАТО в связи с угрозами, которые Небажання- представляет Россия? Я думаю, що тут просто небажання України змінюватися. У нас змінюються е, керманичі держави, у нас змінюються міністри, але у нас не змінюються принципи, підходи основні. І це дуже погано, розумієте? Тому що якщо б Україна, Україна має сама розуміти, що е, головне питання НАТО це зміни інфраструктурні і структурні. Тобто потрібно зміни в політиці, потрібні зміни в економіці, потрібні зміни там у військово-промисловому комплексі, потрібні зміни у збройних силах. І це все зміцнює країну, якщо це виконується. І навпаки, якщо це не виконується, то чіткий маркер для стран альянсу, що вони можуть придбати е, проблемного члена, за якого прийдеться вирішувати всі питання, розумієте? Бо я кажу, е, членство в НАТО це не перекидання своїх е, проблем на інших, це вирішування проблем за підтримки із інших учасників. Вот что еще хотела у вас спросить. Что, кстати, про э, НАТО и про возможность вступления Украины в Североатлантический альянс думают жители прифронтовых территорий? Ви знаєте, раніше, мабуть, це була така страшилка НАТО. Е, Зараз ситуація поступово змінюється, але, на жаль, е, як сказати, е, ні попередня влада, ні теперішня влада не зрозуміли одну просту річ, що сепаратизм виник на ефекті соціального дна. І навіть якщо е, зараз люди змінили десь е, своє бачення, розширили круго- кругозір свій, але все ж знаходячись в економічно нестабільному стані, от я вважаю, що вони будуть рухатися у будь-якому напрямку, хто їх поманить, розумієте? Це буде це Закарпаття, Чернівці, там де Угорщина, Румунія, чи це буде Росія, Східна Україна. Потрібно працювати те, що є одна з вимог альянсу. Потрібно працювати над економічними стандартами, підвищення загального рівня життя громадян, захисту громадян. Тоді буде змінюватися е, відношення до держави і до цих е, ну, інституцій міжнародних. Розумієте? А коли людині немає що їсти, коли у неї низький рівень доходу, вона дивиться на це. як на політичні якісь моменти, і вона розуміє, що це вона настільки відірвана від е, тих процесів. От, тому тут такі питання, чисто е, філософські, мабуть. Дякую вам дуже. Çoq sağ oluñız. Віталій Шведов, Дякую. аналітик, екс-радник голови в Луганській обласній держадміністрації, екс-очільник військово-цивільної адміністрації Лисичанська. Пане Юрию, прошла сегодня вот такая новость. Замглавы Совбеза РФ Медведев заявил, что рядом с границами России увеличивается иностранное военное присутствие, что, что создает прямые угрозы нацбезопасности. Цитирую, эм, абсолютно недопустимо, так как создает прямые угрозы национальной безопасности, может привести к обострению ситуации в целом. Не вызывает ли у вас опасения вот такие заявления, учитывая, что совсем недавно Дмитрий Кулеба говорил о том, что Россия отвела всего лишь 12 тысяч своих войск? І це правда, С чего это вдруг, росіяни а, не Медведєв тільки, такое говорит? не тільки вони і імітували відведення військ для того, щоб о, піднявши цей градус напруги, відбулася ця зустріч. Потім пішли якісь поступки м, у вигляді, начебто, відведення. Ми всі з вами прекрасно розуміли, що ті угрупування військові, які зосереджено в Криму е, на кордоні м, з Донецькою областю, в Білорусі, а, вони нікуди не поділись. Більше того, ці заяви очевидно є результатом зустрічі Путіна і Байдена. м, е, Бо е, м, власне росіянам на внутрішній ринок сьогодні треба якимось чином пояснювати, чому будуть е, продовжуватись е, витрати, такі військові витрати, які робить Російська Федерація, і чому російські війська очевидно знову будуть зосереджуватись на кордоні. То есть можно ли это назвать, что Россия продолжает поднимать ставки? Звісно, в особенности звісно. после встреч. Е, Ви ж подивіться, після цієї зустрічі Джо Байден заявив про те, що е, я Путіну сказав все. Подивимося за 3-6 місяців, як він відреагує і що він зробить. От Мгм. перші реакції ми вже з вами бачили, що буде робити Російська Федерація. Ми ж з вами прекрасно розуміємо, що Мед- Медведєв, як колишній президент Російської Федерації, з усіма вищими там ступенями допуску, ну просто так якихось якісь заяви. Не став би робити, тому на сьогоднішній день це є дуже серйозна заява про те, що Оттепели нет. не тільки ні, не тільки відлиги не буде. Я думаю, що ми з вами будемо спостерігати загострення ситуації. На жаль, е, коли ми аналізували перед тим, як буде відбуватись зустрічі, мене запитували, які результати цієї зустрічі і що для України. Ну хорошого нам чекати нема чого. Ми ж з вами прекрасно розуміємо, що єдину загрозу національної безпеки Росії сьогодні складає, якщо подивитися російське телебачення, одна країна, і ця країна називається Україна. У нас найбільший. Військовий потенціал, і, д- і ми постійно погрожуємо росіянам. Очевидно, тому вони зосереджують такі великі угрупування військові на наших кордонах. Кроме всего прочего, некоторое время назад мы видели, как э, Байден отказался вводить новые санкции э, против Северного потока-2. И буквально вчера появилась э, новость, которую озвучил советник президента США Джейк э, Салливан. Он сказал, что Вашингтон по-прежнему выступает против российского газопровода «Северный поток-2», поэтому США продолжат вводить санкции против газопровода. Ну, ми ж з вами розуміємо, що ці всі заяви, які робились, е, е, т- починаючи, напевно, з січня місяця, з дня інаугурації, коли пе- одною з перших заяв, яку зробив е, Джо Байден, е, бу- ставши президентом, будучи вже на посаді, не під час виборів, коли можна обіцяти всього в три рази більше і загострювати якісь завдання. А коли він вже став президентом, він першим, що заявив, що Путін вбивця. Тобто, таким чином він Да, но потом особисто позвонил ему. особисто підня... почав під... підіймати ставки, по- зателефонував йому. Росіяни відповіли в кінці кінців загостренням і напруженням ситуації на нашому кордоні. В кінцевому підсумку ми з вами почули, що північний поток будемо добудовувати. І після зустрічі, от в цій політичну, в цій поли- політичній риболовлі, де вудка то закидується. То виймається, знаєте, то потрушується а, нею в водичку, то е, підсікається. Так от, якщо вже проводити ці паралелі, я хочу сказати, що це черговий етап ем, заяв, які будуть відбуватись. І хоча зустріч Байдена і Путіна. стала найбільшою світовою подією першого півріччя, все-таки головна політична подія світу відбудеться а, після зустрічі а, президента Сполучених Штатів Америки і, і голови е, Китайської Народної Республіки. Мгм. Ця зустріч незабаром планується. От вона вже реально покаже розклад сил і того, що в світі буде відбуватись. А поки в цю е, політичну риболовлю і США, і Росія, і Європейський Союз, і Китайська Народна Республіка ще поки грають. Давайте еще обсудим э, с вами Беларусь, учитывая, что США, Великобритания и Канада ввели санкции в отношении физических и юридических лиц, которые связаны с режимом самопровозглашенного президента Беларуси Александром Лукашенко. Вот что говорится в э, заявлении трех стран. Ми застосували скоординовані санкційні дії у відповідь на примусову посадку 23 травня комерційного рейсу авіакомпанії Ryanair, що здійснювався між двома державами-членами ЄС, і на політично мотивований арешт журналіста Романа Протасевича і його супутниці Софії Сапеги, а також на триваючу атаку на права людини і основні свободи. Ми віддані підтримці демократичним устремлінням народу Білорусі, які придушуються протягом тривалого часу, і виступаємо разом, щоб змусити режим заплатити за своє кричуще нехтування міжнародними зобов'язаннями. С нами сейчас на прямой связи Олена Васильєва, засновниця Українського благодійного фонду Білоруський Майдан. Пані Олена, вітаю вас, селям алейкум. Добрый день, рада вас видеть. Алло. Добрый. Да-да-да. Да. Слышно меня А, хорошо? вітаю вас еще раз. Да, мы просто, я вас плохо слышала, но сейчас я вижу и слышу. Пані Олена, насколько серьезными есть введенные санкции против компаний и а, чиновников из Беларуси со стороны США, Канады и Великобритании? Ни насколько. Ну, а санкции сами по себе серьезные, естественно, выглядят они серьезно. С точки зрения имиджа для Беларуси они серьезны, с точки зрения а, всего мира они серьезны. Но а, веры в то, что это каким-то образом может подтолкнуть режим к уходу, Лукашенко в данном случае, да, а, ни у кого, а, я думаю, из серьезных аналитиков нет. Вот, во всяком случае, с кем я говорю, логика подсказывает, а, Лукашенко а, от санкций, по большому счету, ни холодно, ни жарко. Сегодня а, Россия уже приходит а на выручку тем предприятиям, которые, назовем это на выручку, тем предприятиям, на которые наложены санкции, естественно, их по- выкупает. То есть заходит Российская Федерация своим капиталом в те предприятия, на которые наложены санкции. Но, тем не менее, мы видим, как э, Беларусь изолируется от цивилизованного э, мира. И более того, э, посадка самолета Ryanair фактически заблокировала для э, Лукашенко проведение каких-то маневров от России. В результате можем ли мы утверждать, что у Лукашенко остается только один выбор, только один билет в российский конец? А, По сути, да, но он пытается сейчас сделать какие-то маневры, все-таки а, отойти немножко от России. Сегодня, насколько я знаю, появляются новости об удачных переговорах с китайцами, с турками и с иранцами в плане вливания в белорусскую экономику. Вот это то, что он будет пытаться сделать. Сыграть на Китае, сыграть на отношениях с Турцией, сыграть... Ну, а по сути, да, конечно, это его толкает в Россию. А вообще... санкции, хоро... да, санкции хороши. Любая конструкция, она имеет главные детали. А санкции в любой революции, в протесте хороши как дополнительный инструмент, когда есть сам проце- протест. А когда его нет, а есть просто санкции, ну, диктатура от этого не уходит. Что касается Скажем так. белорусских, э, что касается белорусских протестов, пані Олена, как вы думаете, они могут возобновиться? Думаю, что нет. Думаю, что нет, на улице никто не выходит, и по тем настроениям, которые я вижу в Беларуси, люди ушли в достаточно глубокую депрессию, либо во внутреннюю эмиграцию. А по кадрам из Минска, вы же поймите, акции, которые показывают, это небольшие акции, дворовые. Если взять все в контексте происходящего в Беларуси, то на сегодняшний день ничего не происходит. Акции уже на центральных улицах их не будет. А, Активная часть выехала, вторая активная часть сидит. Поэтому режим закрутил гайки, люди не могут, мы как-то говорили об этом, не могут выйти из дома. По большому счету уже все сфотографированы условно системой опознавания лиц и так далее. Нет, протестов не будет. Более того, ну все имеет свой спад. 10 месяцев, если ничего не делать, то какого-то шанса на возобновление, я думаю, нет. Дякую вам дуже, пані Олена. Çoq sağ oluñız. Олена Васильєва, засновниця Українського благодійного фонду Білоруський Майдан, була з нами на прямому зв'язку. Пане Юрію, Украина заняла четкую позицию по отношению к Беларуси. Лукашенко, в свою очередь, мы видим, враждебно смотрит на Киев. Чего нам ждать от Беларуси? Е, Далі українська позиція залишиться навряд чи е, е, зміниться, і, і в бік потеплення стосунків з Лукашенком, звісно, не буде. Я більше того хочу сказати, що ті санкції, які ввели сьогодні проти Лукашенка, всі країни, в тому числі і Україна, грають тільки на руку Лукашенко. Чому? Тому що вони мобілізують внутрішньо електорат, а, який в достатньо великій кількості підтримує Олександра Лукашенка, і дає йому можливість легімітизувати владу, що зовнішній ворог на нього нападає, і пояснювати на внутрішньому ринку, що знаєте, це мене просто якісь там америкоси хочуть скинути, а не білоруський народ. Тому тут або мають бути жорсткі санкції і повна ізоляція Білорусі з, з усіма витікаючими з цього, е, з цього наслідками, або визнавати Лукашенка президентом і далі з ним працювати, як працювали до цього. Іншого виходу нема. Дякую вам дуже, Дякую і вам. пане Юрію. Çoq sağ oluñız. Юрій Подорожній, експерт Українського центру суспільного розвитку, був гостем нашей студии. А я с вами не прощаюсь. Мы прерываемся буквально на 5 минут, а после вернемся в эту студию и продолжим наш эфир уже на крымско-татарском языке. Не переключайтесь, оставайтесь с АТР. Al zumrut saarler, dalğalar yeline, Coşar ah yırlağan insanlar kördim. Efsane sailler, ormanlar ilinde, Gürdeli davuşlı limanlar kördim. Çağala sesleri tañlarnı ağartsa, Ufuqlar gülpempe nurlarnen yana. Mavımsı toğaylar, bağçalar bağlarda, Leylekler, turnalar seslenip qona. Bu yerniñ suvday suv yoq bir özende. Toprağı mücize, ne saçsa insan. Qıblada küçük bir evçikte össem de, er yeriñ menimdir, ey, Qırım Vetan. Bu yerni, bu yerde anadan doğğanğa unutmaq mümkünmi? Bu yerde er añ babamnıñ qabirine yağmurlar yağğanda beşigim başında ağlağan anam, temeliñ taşıñnen, canımsıñ, tenimsiñ, qatramda yaşaysıñ, istiqbal Vetan, ebediy yırımsıñ, ebediy menimsiñ, muqaddes diyar, ey, Qırım, Vetan. Eşit yımşaq yapraqlarnıñ türkülerini, Yarın kelse pencereden yarıq ursa. Eşit Qırımımnıñ dülberligini, Quşlar yırlap azbarıñdan uçsa. Eşit, bu qırlarım kökten yüksek, Quru özenimniñ qoqularını. Güller aça, pişe taze ötmek, Tuz qoqusı, deñiz dalğaları. Eşit, nasıl yüzüm sıcaq yerden öse, Özen suvu aqa, küneş oynay. Qırım, ep yerlerden maña güzel. Bu sevgiden küçlü sevgi olmay. Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri, bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam ve nevbetteki Bir saat devamında 55 daqqa devamında Qırım ve Qırım etrafında yüz bergen soñki ve meraqlı haberlerni muzakere etecekmiz. Onıñ içün siz de bizim yayınımızğa qoşula bilesiñiz. Ekranlarıñızğa rejissörlarımız telefon nomerasını taqdim ete, 0 73 419 41 58. Viber vastası ile studiyamızğa telefon açmağa imkânıñız bar ya da Skype adresimizni de qullana bilesiñiz, atr noqta tv bizim adresimiz. ATR telekanalınıñ YouTube saifesine abone olmağa unutmañız, sayğılı arqadaşlar, anda biz em online rejimde çalışamız, em de bütün programmalarımıznı, programmalarımızda olğan meraqlı qısımlarını böyle anda yükleymiz, sayğılı dostlar. Men ise bugünki yayınım devamında çeşit meselelerni laf etmege isteyim, Qırım ile olğan çeşit meseleler, şu sırada, elbette ki, 26 iyün kününe, künü arefesinde, malüm olğanı kibi, bayraq künümiz bar, arefesinde işğal etilgen Qırımda bizim Faallerimizge, semetdeşlerimizge böyle predosterejeniye mektüpleri darqatıla. Kene, soñki kere 18 mayıs evel böyle bir areketler yapqan edi işğalci uquq qorçalayıcı organları. Şimdi ise kene, soñra bu meseleden ğayrı daa bir çoq diger suallerni de köterecekmiz. Bizle şimdi canlı bağda Qırımtatar Milliy Meclis reisiniñ birinci muavini Nariman ağa Celâl bar. Nariman ağa, selâm aleyküm. Aleyküm selâm, Gülsüm hanım, aleyküm selâm, vatandaşlarım. Nasılsıñız? Allağa şükür, yahşımız. Bugün küneşli bir ava, amma bulut, bulutlar bar. Mına yağmur yağacaqmı, yoqmı, daa bilmeyim. Aqmescit rayonında, elbette. Biz de sizni kördik, yahşı oldıq, Nariman ağa, ve çeşit meselelerni laf etmege isteymiz. Eñ baştan menim yuqarıda aytıp keçkenim kibi, bu, elbette ki, Qırımtatar bayraq künü arefesinde işğal etilgen Qırımda em sizge, menim bilgenime köre, em de diger bizim faallerimizge işğalcilerniñ böyle predosterejeniye mektüpleri tarqatqanı oldı. Mına tarif etiñiz, endi ne qadar mına siziñ malümatlarıñızğa köre vatandaşlarımızğa böyle mektüpler keldi? Bilesiz, çoq adam ala, er kes de haber endi etmey, çünki o qadar alışqanlar, er senede bir qaç kere öyle almağa. Mına 23 fevraldan başlap, endi işte yılın soñunace üçer, beşer öyle bir kâğıt işte olarğa ya da prokuratura, ya da polis hadimleri ketireler. Ve elbette endi onıñ sayısı farqlı ola. Şimdiki zamanında bir on adam, maña öyle bir belli adamlar bar, bu Emine hanıma, Vamil Cevdet ağa Kurtumerov, Zair Smedlâyev, Elmaz Akimova ve digerleri mına tünevin bizge de kelip aylandılar bizim taraflarımızğa. İşte, içinde yazılğanı aynı, sanki olarda bir malümat bar, bizler Qırım, qırımtatar milliy areketiniñ iştirakçileri nasıldır bir areketler işte teşkil etmege ya da olarda iştirak etmege planlaştıramız ve olar çağıralar bizni bu qanunnı, rus Rusiye qanunlarını bozmayıp. İşte, özüni yahşı alıp barmağa eken. Men bilmeyim, ne içün öyle yapıla. Mına, yaqın bizim dostumız Rolan Osmanov, meselâ, tünevin bir çıqış yaptı internette, Facebook saifesinde ve dedi, men şahsiy, dey, bunı maña basqı yapqanını kibi öyle bir körem, onıñ içün işte aytmağa tırışam, maña o öyle bir tesir etmez, men ep bir istegenimni yapacam. Eger men bayraqnen şeergemi, Qırımnıñ başqa bir köşesine çıqmağa istesem, men onı yaparım, siz meni toqtamasız. Ve, menimce, 100% doğru bir fikir. Çünki bizim bayrağımız bir yasaq simvollarından degil, Bizler onı istegen dayın şekilinde qullana bilirmiz. Onıñ içün men fırsatnen faydalanıp, bizim semetdeşlerimizni 26 fevral ve asılında bütün yıl devamında bayraqlarımıznı ev üstünde, maşinalarında, odalarında, er yerde işte yanında tutıñız, olarnı köteriñiz. Bayraqtan ğayrı, Futbolkaları bar, başqa bir simvolik, işte, öyle bir şeyleri bar, olarnı da taqmaq mümkün, olarnen yürmek mümkün. Bu pek güzeldir, çünki biz körsetemiz özüm kim olğanımıznı, ve bu bayraqnıñ bir parçası, bayraqnıñ bir simvolı, tamğası olsun, kök tüsü olsun, er vaqıt biz ile, işte, olacaqtır. Onıñ içün men de onı aytmağa isteyim, ne qadar Olar bu kâğıtlarnı masraf etseler de, biz ep bir yapacaq işlerimizni yapacamız, 23 fevralde de, 18 mayısta da ve başqa künlerinde. Ya asıl da bu kelgen kâğıtlardan bir de bir telüke barmı? Yani mına ketireler sizge, e, ve ne yapmaq kerek o kâğıtlarnen, sizge ne talap eteler, sadece bir de bir tedbirler ötkermemekmi, ya da bundan soñra ne yapmağa bu kâğıtnen, men sorayım, çünki misal olaraq bizim bilmegen bazı vatandaşlarımızğa belki de kelgendirler, siz bu meselelerde daa böyle mütehassıs olıp qaldıñız, ne yapmalı? Bilesiz, bu kâğıtnıñ neticesinde bir şey olmaz. Bu sanki, bilesiz, mına bir adam Siziñce böyle bir areket yapmağa isteysiz, oña aytasız, saqın ol, yapsañ, doğru yap, ya da yapma, eger doğru yapmasañ. Mına onıñ manası böyle. Biz onı yahşı evelden endi ögrengen edik, bu kâğıtlarnı ne mahkemelerde, ne sizge qarşı, ne asılında qullanmaq mümkün degil. Prokuraturada olsun ve diger öyle bir munasebetlerde, politsiya olsun ve ilâhre, ilâhre. Mına, Milliy Meclisimizniñ yasaqlağan mahkemede o vaqıttaki prokuror Poklonskaya tırışqan edi mına bu predosterejeniyalarnı qullanmağa ve dedi, baqıñız, biz endi prokuratura olaraq mına Meclis azalarına o qadar endi predosterejeniya berdik, oña mahkemede oturğan işte sudya dedi, bağışlarsız, amma bu kâğıtlar iç bir tesirligi yoqtır. Siz berdiñiz, endi adam özü qarar ala, diñleycekmi, diñlemeycekmi. Amma muqayt olmaq kerek, çünki prokuratura predosterejeniyadan ğayrı preduprejdeniye degen kâğıtnı bere bilir. Mına bu preduprejdeniye neticesinde endi bir öyle areketler ola bilir. Amma şimdiki zamanında, mına bu yedi yıl içinde predosterejeniye degen vesiqanı tek bir adam eki kere aldı. Bu Meclisniñ reisi Refat ağa Çubarov. Bir danesi Poklonskaya Meclis ofisinde Şmidta 2 adresinde ketirgen edi. Men Ahtem ağa Çiygoznen o vaqıt yanında olğanda men çıqardım telefonına ve bu videoları bar. Ve ekincisi, hatırlaysız, beşinci iyülde tamam Refat ağaña Qırımğa qaytması yasaqlanğanında Poklonskaya sıñır, Öyle aytayıq, işte, sıñırdanmı, KPPdenmi, ekinci bu preduprejdeniye oña oquğan edi. Qalğanı vesiqalar, asılında, işte, olarğa qulaq asmamaq kerek ve kimge ketirgenler böyle kâğıtlar, isteseler, hatıra içün qaldırsınlar, isteseler, birden bir çöplük içinde taşlasınlar, amma, öyle aytayım, biz bu vesiqalarnı toplaymız. Ve, meselâ, bizim Ukrainadaki Yuqarı Şurasınıñ PASE delegatsiyasına işte olarnı yolladıq, çünki olar da körsetsinler, nasıl Rusiye devleti mına bu Qırımda areket yapqan aktivistlerge işte basqı yapmağa tırışa mına böyle şekilde. Siz Rolan ağa Osmanovnı da qayd etip keçtiñiz. Malüm olğanı kibi, er sene 26 iyün kününe siz böyle Qırım bölgesini, Qırım qasabalarını, köylerini, şeerlerini böyle bayraqlarnen kezip fotoresimler çıqarasız, bunı Facebook saifesiñizde aydınlatasız, yani özce böyle bir aktsiya keçiresiz. E, bu sene bu kibi tedbirler yapmağa planlaştırasızmı? Bilesiz, ebet, biz üç kere bu böyle bayraq marafonı, bayraq areketi, onı adlandırğan edik, yapqan edik, bütün Qırımnı aylanıp ve tesirli öyle bir merasim edi, hatırlaysız, mına, soñki sene politsiya pek öyle bir tırışa edi toqtatmağa, keder etmege, bir şeyler yapmağa, ne ise, Balalar bütün Qırımnı aylanıp, kene de soñki noqtasına, bizim qadimiy, öyle simvolik bir yerge, Aqqayağa kelgen ediler. Biz de olarnı anda qarşıladıq. İstegenini ayttıq, istegeni öyle bir duyğularnen paylaştıq. Bu sene şimdi soñki qarar alınmadı ve amma aytmağa isteyim, Bu, bu merasim olacaqmı, yoqmı, mına bu predosterejeniyağa bağlı degil. Onıñ sebepleri belkim başqa ola bilir, öyle teşkiliy sebepleri, onıñ iştirakçilerin çare olurmı öyle bir üç kün içinde qorantaların işlerin bıraqıp işte böyle kezmege. Amma bu predosterejeniya işte böyle tedbirlerge iç bir tesir etmey, bundan qorqmaymız. Öyle olmasa, başqa şekilde tırışacamız, işte, Bayraq kününi bir qayd etmege, keçirmege ve bizim vatandaşlarımıznı çağırmağa, olar da öz ara, qomşularnen, dostlarnen bu bayramnı nasıl bir şekilde keçirsinler. Nariman ağa, daa şunı soramağa isteyim, malüm olğanı kibi, bugün Bu yıl ötkerilecek Bayraq künü, 26 iyün, böyle adiy bir yıl ötkerilgen Bayraq künü degil, bu daa böyle bir simvolik künle bir künge kele, bu ekinci qırımtatarlarnıñ ekinci Qurultayınıñ ötkerilüvi, aynen 26 iyün 1991 senesi otuzıncı iyünge qadar, men yañlışmasam, siz meni tüzeltirsiz, qadar yapılğan Edi, amma siz o vaqıtları kendi on yaşındaki bala olğan olsañız, belki, ğaliba, belki yañlışa On bir bilem, yaşında e, edim, on ebet, yaşında ebet. bala olsañız, kene de şimdi milliy arekette böyle faal bulunasız. Nasıl tüşünesiñiz, mına bu 30 yıllıq müddet içerisinde bizim milliy areketimiz çoq özü ögünde qoyğan maqsatlarğa iriştimi? Elbette, müim bir yıl bugün, 30 yıllığı, tamam 26 iyünde birinci kün, ekinci Qurultaynıñ birinci sessiya başlandı ve eki ya da üç kün devamında saylanğan, ğayrıdan saylanğan Qurultay vekilleri çalışqanlar. Pek müim, endi er kesge belli vesiqalarnı, qararlarnı, birinci meclisniñ işte cedvelini, öyle aytayıq, saylağan ediler. Bizim öyle bir vesiqanı, Deklaratsiya o natsionalnom suverenitete krımskotatarskogo naroda, bu vesiqanı da qabul etkenler ve çoq müim, müim bayraq aqqında da qarar aldı. Onıñ içün ne vaqıt Mecliske yaşlar, keliñiz bir bayraq künü keçireyik, Mecliske öyle bir teklifnen kelgen kelgende, biraz öyle bir muzakere etken soñ qarar alındı, tamam şu künge bayraq kününi bağışlamağa ve qaçıncı seneden endi başlap men hatırlamayım, onı tamam yaşlar onı yahşı bileler, aytarlar. Bu bayram keçirile. Elbette, maqsadlarımız pek öyle müim, pek teren, pek kerekli qoyulğan edi. Men bellesem, biz olarğa yaqınlaşmağa tırıştıq. Tırıştıq, amma, elbette, bütün bizim bu maqsadlarımız o qadar Ukrainanıñ içinde olğan siyasiy vaziyetine, halqara vaziyetine bağlı edi, onıñ içün öyle bir tek biz istegenni. yapmağa pek ağır edi. Men bellesem, hatalar da yapılğan edi, kerekli bir iradenen, öyle aytayıq, belkim bazı şeyler yapılma, yapılmaz edi. Amma ne ise, men bellesem, bu maqsatları kene de ögümizde tura ve olarnıñ üstünde çalışqan milliy areket iştirakçileri, çeşit türlü bizim teşkilâtlarnıñ azaları ve, elbette, Qurultay vekilleri çalışmağa devam eteler. Ebet, men de, men de ister edim, bazı bu maqsatlardan biz endi öyle bir plüs qoyıp, endi unutmaq degil de, amma devam etmege, başqa endi maqsadlarına keçmege ister edim. Amma öyle bir tenqitnen de, keskin teqqitnen çıqmağa ve qıçırmağa, er şey yaramay, bir şey olmadı da, iç de yüregimde öyle bir istegim yoq, çünki er şey protsesste, öyle aytmaq. Ketişat devam ete ve men belesem, Er, er kim, kim öz issesini qoşmağa istey, ya da özü, ya da birisinen birleştirip, onı yapa bilir. Men onı, oña çağıram. Er vaqıt deyim, sizge bir status da kerekmey. Qırımtatar olğan soñ, sen de qoşul, söznen, areketnen, nenen, paranen belkim, kim nasıl istese, bu maqsadlarımızğa irişmege içün, işte, öz bir tamçı qadar olsa da bir yardımnı işte köster. Mına, aslında men bunı da soraycaq edim, çünki mına siziñ aytıp keçkeniñiz yuqarıda, asıl da menim ne içün soñki zamanlarda muzake, bu Qurultay deñişmesi ve ilâhre muzakere etilgen meseleler etrafında böyle sualler bermegenim ve bu meseleni yayında laf etmegenimiñ sebeplerinden biri asılında, amma madem ki başladıq, siziñ fikriñizni böyle tafsilâtlıca ögrenmege ister edim. Aqiqaten de soñki vaqıtları, işte siz bilesiñiz, siz ile atta bazılarımız laf etken edi, demek, Qurultaynıñ seçilüv ve temsiliy organınıñ müddeti bitti ve yañıdan Qurultay seçilmeli, yañıdan temsiliy organnıñ azaları seçilmeli kerek degen böyle tezisler bazı kişilerimiz, gençlerimiz nutqından seslendirilip başladı. Asılında nasıl tüşünesiz, Nariman ağa, şimdi bu kibi şaraitlerde bu areketlerni yapmaq zaruriyeti barmı? Bilesiz, böyle böyle istekleri, böyle muzakereleri er vaqıt olmaq kerek. Ve yaşlar buña öz diqqatını ayırılğanı çoq güzeldir. Çünki olar lâqaytsız adam kibi işte tırışalar, öz özüncesine men bellesem, bazı öyle bir fikirlernen paylaşmağa. Amma er bir yönelişte kibi, er bir işte kibi, mında da azçıq ögrenmek kerek, vaziyetini ögrenmek kerek, çeşit türlü taraflarını bilmek kerek ve şimdiki zamanına qadar alğan qararları, qoyulğan bir maqsatları ve ilâhre, ilâhre baqmaq kerek. Bu reforma aqqında çoq endi laf etildi, amma men hatırlatmağa isteyim, reformalar aqqında tek tünevin degil, yıllarca devamında reformalar Qurultay ve Meclis içinde yapıla edi, muzakereler devam ete bile ve men içün Şimdiki zamanında bir yañı ğaye men eşitmedim. Er şey işte etrafında biz çalıştıq, amma öyle ola, vaqıt kete, bir şeyler öyle bir toqtatıla, soñ ğayrıdan kene de başlaylar işte muzakere etmege ve bu yaramay şey degil. Endi saylavlar aqqında laf etsek, men 100% razım. Eger bizde Qurultay nizamnamesine köre saylavları keçirmege çare olğan olsa, olarnı mıtlaq keçirmek kerek edi. Çünki biz ğayrıdan yañı Qurultay vekillerini saylap, bu organ bizge kerekli dep kösterer edik, yañı öyle bir qannı anda içine bir kirsetecek edik. Ve elbette, men belesem, saylavlardan soñ Qurultay kene de yañı küçnen bir çalışmağa başlar edi. Amma kene de unutmamaq kerekmiz, Qırım şimdi işğal tübünde ve Qurultay saylavlarını keçirmek içün olarnıñ çoqluğını, öyle ekseriyetniñ. iştirak etken adamları, halqımıznıñ ekseriyeti Qırımda işğal tübünde. Ve mında nasıl mına yaşlar da onı aytalar, serbest, demokratik, açıq saylavlarnı keçirmege çare olurmı, yoqmı, bu büyük bir sual. Onıñ içün onı er tarafından bir baqmaq kerek. Amma bu sualler etrafında muzakere şimdi de ola bilir. Şimdi de ola bilir. Ne vaqıt bu meselede iştirak etken Meclis azaları, aktivistleri, Kongress azaları ve ilâhre, ilâhre, asılında bizim qırımtatar halqnıñ aktiv öyle bir temsilcileri azır olacaqlar, qarar azır olacaq, onı almaq mümkün. Amma daa bir problem bar, nasıldır bir deñişme biz şimdi uydursaq da, bu deñişmeni kim qabul etecek? Bizim qaidelerimizge köre, bu Qurultay yapmaq kerek. Onıñ içün mında başqa sual doğa, ya Qurultaynı, olğan Qurultaynı keçirmege bugün çare barmı, yoqmı? Bunı da baqmaq kerek, çünki mında çoq öyle bir havflı şeyler bar, olarnı da tüşünip baqıp qarar qararğa kelmek kerek. Onıñ içün men tek bir şeyge çağıracaq edim bu aktiv bizim yaşlarımıznı, nasıl bir fikirlerni teklif etmege isteseñiz de, öyle bir keskin laf etmeñiz. Teklif etmege bu çoq güzeldir, amma keskin, mına men doğru aytam, men er şeyni bilem, siz endi qartsız, bazıları öyle aytalar, siz endi qaç yıl devamında oturasız, siz endi ketmege istemeysiz, endi yañı quvet kelmek kerek. Men bunı bir qaç yıllar devamında endi eşitem. Eşitken edik on üçünci senede Qurultay saylavlarında, onıñ ögünde de bu qaytara-qaytara aytılğan laflar. Onıñ içün olar eşitmek mümkün, amma kene de aramızda bir öyle bir güzel munasebetlerni saqlap, bir-birimizni eşitip qarar almaq kerek. Şübesiz, bu künki vaziyetlerde birlik olmaq çoq müim ve bir çoq meselelerde fikirlerimiz ayırılsa bile, esas ğaye etrafında birleşmek kerekmiz. Nariman ağa, mına, kene de Qurultay meselesine qaytacaq olsaq, bu, siz aytıp keçtiñiz, 91 senesi çoq müim kerekli qararlar alındı dep ve olar sırasında tamır halqnıñ yani belgilenmesi, tamır halq, Qırımnıñ tamır halqları, Ukrainanıñ tamır halqları kim degen böyle bir tezisler de elbette ki yazılğan edi devletçiligimizniñ ve aqlarımıznıñ ğayrıdan tiklenilmesi ile bir sırada, yani bir çerçevede ve niayet Ukraina prezidenti Zelenskiy, malüm olğanı kibi, Ukraina Yuqarı Şurasına 18 mayıs künü böyle tamır halqlar ile bağlı qanun leyhasını kirsetti. Asıl da siz nasıl qıymet kesesiñiz bu qanun leyhasına? Ne tüşünesiz, oqumağa yetiştirdiñizmi endi böyle özcesine bir analiz yaptıñızmı? Elbette, men onı oqudım birden, bu qanun leyhası nasıl bir Yuqarı Şurasınıñ saytında peyda olğan soñ, men onı birden oqudım, baqtım, ğaliba bizler on siziñ studiyasında endi bir qaç fikir ayttım. Bu qanun leyhası etrafında çoq muzakere yapmaq daa mümkün. Çoq deñişmeler, çoq öyle bir güzel maddeler de qoşmaq mümkün. Men razıyım, kim ayta, bu qanun leyhası çoq öyle bir keñ manalı, keñ manalı. Anda daa çoq öyle sualler doğa ve bunı bu qanunnı teklif etken teşebbüsçileri, olar bunı işte kelecekte ükümetke qaldıralar. Ükümet yarım yıl içinde daa işte çoq qararlar ala bilir, kerekli qararlar. Amma menimce, bu qanun leyhasınıñ bir güzel tarafı bar. Endi qanuniy bizim halqımız Ukrainanıñ tamır halqı dep belgilenecek. Biz özümizge böyle bir maqsat qoyğan edik, qoyğan edik. Endi mına bu maqsatqa irişmege, bu sualde bir noqta qoymağa çare olacaqmı? Olacaq, eger Ukrainanıñ vekilleri, Ukrainanıñ deputatları oña ses berecekler. Şimdiki zamanına köremiz, ğaliba öyle de ola bilir, çünki o. Profilniy komitet, öyle bir aytayıq, endi bir sesnen bu qanun leyhasına öz seslerini, işte, öz qararını aldı, qol tuttı. Bu pek güzel bir adım, endi, işte, öyle bir umumiy toplaşuvda deputatlar onı baqacaqlar, qısmet olsa. Anda çoq öyle güzel maddeler bar ve bu qanun leyhası 100% biz istegen kibi de olmasa, o bizge çoq areket yapmağa, talap etmege yollarını, imkânlarını aça. Onıñ içün, men belesem, elbette, toqtamaq kerekmey. A, biz razımız, er şey güzel aytmaq kerekmey. Amma öyle bir atılıp, er şey yaramay da, men buña da qol tutmayım. Keliñiz, şimdi bizim temsilcilerimiz, mına, üç Ukraina vekili Yuqarı Şurasında bar, ol, bizge qol tutqan başqa da deputatları bar, olar çalışsınlar, soñ bu qanunğa esaslanıp, birden bir pauza almayıp başlarmız devam etmege endi ükümet içinde, endi kene prezidentnen, çünki men öyle bir fikirde tutam ve tek men bir özüm degil, çoq menim fikirdeşlerim de bu fikirde turalar, bu qarardan soñ mıtlaq endi başlamaq kerek başqa bir qanun leyhasını baqmağa, bu O statuse krımskotatarskogo naroda, Qırım tatar halqnıñ statusı etrafında. Bu da leyhası, qanun leyhası azır edi, onı ğayrıdan isteseler baqsınlar ya da azır olar olaraq alsınlar ve işte onıñ etrafında tüşünmek kerek ve çoq mına bu tamır halqı leyhasına kirsetilmegen maddeler bu leyhasında bar, Meclis aqqında, halqımız aqqında, bazı bizim işte öyle bir talaplarımız aqqında. Onıñ içün men kene de çağıram adamlarımıznıñ, öyle bir aktivistlerimizniñ bir şeyni begenmesek te toqtatmayıq. Bunı qabul etsinler, devam eteyik. Başqa da qarar talap eteyik. Daa üçünci qararımız bar, bu işte Muhtar Cumhuriyet aqqında, oña da qısmet olsa kelerik. Adım-adım buña kelerik. Çünki vaziyet şimdi yengil degil, bunı yahşı añlamaq kerek. Yani, Nariman ağa, mına bu qanun leyhasında kene de bazı şübeli maddeler olsa bile, olarnı deñiştirmek imkânlarını köresiñiz. Yani, menim añlağanıma köre, zira mına bir çoq semetdeşlerimiz, siziñ aytıp keçken semetdeşlerimiz, faallerimiz bazı bir maddelerni böyle tenqit ete dep aytmağa mümkün ki, şu sırada mına temsiliy organnıñ aq ve vazifelerini Nazirler Şurası tasdıqlağanı ve aynen öyle şekilde de Nazirler Şurasınıñ lâğu etme aqqı olğanı degen bir madde bar ve bu madde aqiqaten de bir çoqları tenqit eteler ve bu maddede aqiqaten de temsiliy organnı idare etmek istegi kibi böyle bir şeyler körüne. Ne dersiz? Elbet, öyle havflı şeyler bar, birinciden. Amma biz añlamaq kerekmiz, eger biz bu devlet içinde bir formalizatsiya keçmege istesek ve bu devlet bizni endi resmiy olaraq biznen bir munasebet munasebetlerni qurmağa istese, öyle şeyler ola bilir. Men bellesem, olardan çoq qorqmaq kerekmey. Çünki bizim tecribemiz o qadar büyüktir, eger devlet bizge qarşı bir şeyler yapmasa, biz er vaqıt artına qaytıp milliy areketniñ şekiline öyle bir qayta bilirik, razı olmayıp. Hatırlaysız, bizge qarşı Yanuk, prezident Yanukoviç bizge qarşı bu qırımtatar halqınıñ temsilcilerin şurasını bizge qarşı çalıştırmağa tırıştı. Oldımı? Yoq. Çünki biz qatiynen turdıq, yoq, bundan razı olmamız ve boş qaldı onıñ areketlerini. Şu vaqıtta da bu, bu yerde de men belesem öyle yapa bilirik. Onıñ içün, elbette, tenqit etmek kerek, bunı aytmaq kerek, amma keliñiz baqayıq, öyle bir terazige kelip, bu qanun asılında şimdi alınmasın ya da olğan şekilinde alınsın ve devam eteyik. Mına buña baqmaq kerek. Çünki, hatırlaysız, bu qanun leyha, Anayasa. Deñişmelerin baqqanda, anda da öyle bir çoq munaqaşalar oldı. Birisi dedi, ya da 100% biz bizim talaplarımızı yapacaqsız, ya da kerekmey. Başqaları aytalar, yoq, keliñiz mına bir azçıq öyle bir talaplarımıznı qabul etseler, o da güzel. Şimdiki zamanında aynı öyle bir vaziyet. Onıñ içün men belesem, içimde olsun muzakereler, olsun öyle bir yahşı öyle bir manasında qavğa, qavğalar olsun, amma menim şahsiy fikirim, mına bu qanun olğan şekilinde qabul etilgen olsa da, o da bizim bir küçük olsa ğalebemiz. Çünki o bizge kene de çalışmağa imkân bere. A mına siz aytqan öyle bir noqtaçıqlar aytayıq, olarğa qarşı er vaqıt çareni taparmız, ne yapmağa, eger kerçekten bizge qarşı devlet tırışsa nasıldır bir çalışmağa. Mına añlamaq kerek, elbette, devlet yıllar devamında bizlerni, qırımtatar halqını separatist olaraq, bazıları duşman olaraq köre ediler. Bu kerçek. Ve elbette olar endi tırışalar devletni bir qorçalamağa ve öyle bir mehanizm qıdıralar, nasıldır olar bizni kontrol etecekler, yarın bizler bir olmacaq areketler yapmaq. Ve bugünki vaziyette belki de devlet tarafından bu doğru areket, çünki Qırımda olğan vaziyetni köresiz. Kazaklar yaptılar, rus teşkilâtlar yaptılar, olar istegenini yaptılar Qırımda, soñu ne oldı? Bu oldı. Onıñ içün öyle mehanizmler ola bilir. Daa belli degil, devlet bizge qarşı onı çalıştıracaqmı, yoqmı, bir şeyler yapacaqmı, yoqmı. Men bellesem, biz birlikni coymasaq, küçüni toplasaq ve halqara seviyede kene de bizge o qadar yüksek ürmet, qol tutuv olsa, Devlet bizge qarşı büyük öyle bir yaramazlıq, öyle aytayıq, yapmaz. Onıñ Ümüt içün men etemiz iç onı. te qorqmayım, iç te qorqmayım öyle şeylerden. Nariman ağa, ya Aslında, buyurıñ. Ya şunı da soraycaq edim, aslında, yahşı, yaman, tenqit etilir, etilmez, bu qanun leyhası qabul etilse, inşalla, nasıl tüşünesiñiz, aslında bu qanun leyhası bizim daa da diger ve esas Talaplarımıznıñ yerine ketirilmesi içün böyle bir zemin azırlaymı? Elbet, elbet. Kene de baqıñız, bizim büyük talaplarımızdan birisi öz devletçiligini ğayrıdan tiklemesi. E? Ve Qurultaynıñ bir qaç qararlarında, hatırlayım, endi işğal başlağan soñ Bağçasarayın Bağçasaray şeerinde soñki Qurultaynıñ toplaşuvda kene de qarar alındı, bizim büyük maqsadımız ve biz biz bunı işini ğayrıdan bir başlaymız, bu bizim devletçiligimiz ve muhtar Qırımda muhtar cumhuriyetni yapması. Ve bunı yapmaq içün bizge ne aqqı bere? Bizim statusımız. Tamır halqnıñ statusı. Ve şimdiki zamanında birisi dey, yoq, olar tamır halqı degiller, birisi dey, yoq, olar tamır halq. Şimdi eger bu qanun qabul etilse, bu mesele qapatıla. Endi Ukraina devleti öz toprağında qarar, qanun seviyesinde öyle bir qarar ala, qırımtatar halqı bu Ukrainanıñ Qırımda yaşağan tamır halqı ve digerleri anda bar, amma biz öz halq aqqında laf etemiz, ve bu bizge endi qanuniy yolunı aça, öyle siyasiy degil, tarihiy degil, qanuniy yolunı aça, bizim devletçilik talaplarımıznı devam etmege ve bu talaplarnı yañı bir yüksek bir seviyege kötermege çare bere. Onıñ içün buña çoq diqqat olayıq. Tek bu madde içün men bu qanun leyhasına qol tutar edim. Çoq sağ oluñız, Nariman ağa, bizle bağlanıp, suallerimizge cevap bergeniñiz içün. Qırımtatar Milliy Meclis reisimizniñ birinci muavini Nariman Celâl bizle canlı bağda edi. Sayğılı arqadaşlar, elbette ki, bizim yayınımız devam ete. Şimdi bir qaç daqqadan nevbetteki musafirimizni bu yayınımızğa bağlaycaqmız ve da bir çoq diger meselelerni Edem ağa Dudakov, Qurultay delegesi ile laf etmege planlaştırdıq. Bu, hususan, Qurultaynıñ. Ekinci Qurultaynıñ 30 yıllığı, malüm olğanı kibi, 26 iyün 1991 senesi bir çoq manialarğa baqmadan qırımtatarlarnıñ ekinci Qurultayı tizilgen edi ve ale da bu künge qadar çalışmağa devam ete, özüniñ faaliyetini 30 yıldan berli devam ete. İşğal şaraitleri, elbette ki, vaziyetni bütünley deñiştirse de, Qurultay seçken temsiliy organı bu vaziyetni kene de bizim safımızğa, yani yahşı tarafqa çevirmek, Qırımnı azat etmek istiqametinde areketlerini devam ete. Ve 26 iyün, malüm olğanı kibi, daa bayraq künümiz bar ve men daa böyle küçük ilân bereyim sizge, arqadaşlar, Elbette ki, ATR telekanalı da özüniñ yayınlarında 26 iyün künü ötkerilecek episi tedbirlerni kösterecektir, episi tedbirlerni canlı yayında aydınlatacaqtır ve bugün bizim studiyamızda da aqşam bu tedbirlerniñ teşkiliy işlerinde rol alğan ve teşkiliy işlerini idare etken Milliy Meclis azamız bulunacaq. Onen biz bu meselelerni daa da tafsilâtlıca muzakere etecekmiz ve angi bir tedbirler ötkerilecegini o bizge canlı yayında añlatacaqtır. Biz ise o kün, 26 künü, cumaertesi sizler içün canlı yayında 12 saat devamında sabadan aqşamğace bulunıp, adiselerni canlı yayında kösterecekmiz ve sizler içün azırlağan musafirlerimiz ile muzakereler planlaştıramız. 30 yıl devamında nelerge iriştik, nelerge irişalmadıq ve irişalmağanımız meselelerniñ sebepçileri nedir ya da kimdir, degen sualler qoyulacaq. Edem ağa Dudakov bizle şimdi canlı bağda, Qurultay delegesi, cemaat erbabı. Edem ağa, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Edem ağa, yaqınlaşa, demek, 26 iyün, Bayraq künümiz ve ekinci Qurultaynıñ 30 yıllığı. Bu mesele etrafında siznen, sizden bir qaç sual bermege ve fikirleriñizni hususan ögrenmege ister edim. Asılında, Bayraq künü siz içün nedir? Bilemiz, Qırımda şimdi digerlerine bir çoq predosterejeniyalar kele. Bunıñ ile bağlı ne tüşünesiz? Bayraq künü bu Bütün milletimizge bir bayramdır dep, onı işte vaqıt Qurultay bu 26-ncı yılı qabul etti. Yaşlarımız çıqtı o vaqıt bir inisiativ olaraq çıqqan edi. Ve onı qabul etkendik ve 26-ncı künü, mana bu bayraq künü dep sayıla. Milliy bayrağımız, ebet, devlet özlügi bar bizim halqımızda. Onıñ içün bu bizim içün pek balaban bir bayram. Ekinci Qurultay da bu adımlarımız. Birinci, daa bütün halqımız qaytmadı, amma endi Qurultay qurğan biz vaqıt men daa Özbekistanda edim, o Qurultayın delegeleri saylağan edi. Bizde onda bir teşkilât İsmail bey Gaspralı degen cemiyet bar. Andan da bizden Nariman bey delege olıp bu Qurultayğa yollanğan. Onıñ içün bu er bir şey aqılma. Soñ endi mart 91 yılı martta keldim mında, soñra Qurultay başladı endi. O zamanda delegetler episi toplandı. Rahmetli emcelerim episi anda milliy arekette olğan işte soylarımız, tanışlarımız episi anda edi. Elbette bu böyle bir halqımızğa büyük bir adım yapqan edi, vaqıt avdet yolunda Qurultay qurğanımız. Mına, Edem ağa, 30 yıl keçti, aman-aman ekinci olacaq 26 iyün künü, ekinci Qurultayımıznıñ qurulğanından böyle bir timsaliy bir san bu sene ola. Aslında 30 yıl devamında angi bir siziñ fikiriñizce biz ögümizde qoyulğan talaplarımızğa iriştik, neni qayd etmek mümkün? Elbette, birinci yılları men bellesem, çünki birinci yılları birinci problem bu avdet problemesi olğan edi. Bu üç yüze yaqın köyler quruldı, üç yüzge yaqın topraq yerler alındı. O zaman bu. O Qurultayımız balaban bir siyasiy yolda bulundı. Elbette, vaqıt keçen soñ ükümet de, Ukraina ükümetiniñ bazı bir siyaset küçleri, çoqusı Qırımda olğan bazı siyaset küçleri Qurultayımızı nasıldır bir aşağı tüşürmeye tırıştılar, elbette, amma men bilesem neticelerine yetmedi. Soñki yılları balaban işler de yapıldı bu Kültür tarafından cemiyetler quruldı, ATR başladı çalışmaya, balaban işler yapıldı. Şimdiki alımızı körgende, mana on dördünci yıllarda olğan neticeye biz eñ azda bir 20 yıl artına qayttıq. Çoq. Onıñ içün, nasıl aytayım, mana, bir qaç kere köstertkendim, yaqında bir yayın çıqacaq, o menim blogımda, o Kulbuli Halvan degen gruppamızda. Bu, mana bu Havacı evi, bir qaç kere aytqan edim, o da Bağçasarayda, anda balaban ustalar, Ayder ağa Asanov ustalı, onıñ telebeleri, Anda balaban bir böyle nağış işler, keramet işler yapılğan. Mana bu qapalı. Şimdiki zamanda, yaqında mana körsetecem, fanernen qapattılar bütün yeri, iş tamam. Endi evelki kibi pencereden bundaki püsürlügi çıqarmaya çareñ yoq. Yapan işleri bu qadar. İşte, nasıl etip bu binayı qapatıp, bizim bir kültür merkezimizi yoq ettiler, öyle kültür merkezler pek çoq yerde yoq etildi. Mına merkezler yoq etilüv meselesi etrafında da aslında laf etmege ister edim. Aqiqaten de mına soñki vaqıtları Hansaray, yani Bağçasarayda bizim böyle esas merkezlerimiz etrafında çoq problemler ne yazıq ki, peyda olıp qaldı ki, olar da, elbette ki, bizim yuqarıda aytıp keçken Qurultayımız ile bağlı, misal, soñki, demek, Milliy Meclis temsilcilerimiz seçilgeni vaqıt aynen o yerde, yani Hansaray bağçasında çeşit türlü tantanalı tedbirler ötkerilgen edi ve ne yazıq ki, bugün, işte, o künlerden keçken bugün Hansaray yoq etilmege devam ete, hususan siz bu aqta Çoq malümatlarnı bizge beresiz. Soñki haberler aslında neden ibaret? Edem ağa, soñki vaqıt siznen keçken sefer laf etkenimiz vaqıt Çürük Su aqqında laf ete edik. Şimdi bir deñişmeler oldımı? Ne oldı o künden bu künge? İşleri toqtattı şey, bu cemaat bu problemleri qoyğan soñ biraz toqtattılar, amma neticesini tam bilmeyik. Ne yapacaq, neçün toqtattılar. Amma men bilesem, kendileri de añladılar, belki arheolog işleri yapmasalar, bu yapqan işleri, elbette, şimdi internetke çıqay, men bilesem, bu materialları Ukraina Kültür nazirligi belkim kendisine yazıp alır da, YUNESKOda köstertir, çünki çoq şeyleri köstertmek kerek, dünya bilsin dep. Ekinciden, ne aytmaq isteyim, aslı da bir böyle planları yoq. Sarıgulâmda bir ifaq teşkilât çalışa. Bu konüşiy korpus deyler, şey, bu atlar durğan yer, bunı bir gruppa yapay. İşte böyle, nasıl aytayım eken, bir yürek yarılan insan yoq. Yaqında bir Dan, bu bilmeyim, bu malümat doğrumı, yoqmı, 1571 senesi Moskoviyı yaqqan Devlet Girey hanıñ bu camige yaqın dörbesinde onıñ qabri çıqtı. Men bilesem, bu qabrini yoq ettiler Qırıma 1800 1782 yılda bildirdi kim olduğunu, onıñ içün işğalciler o zaman o plitalarnı tüşürip gömdiler. Şimdi bir haberi çıqtı, tarih boyunca bu şimaliy tarafta olğan dörbede Devlet Giray hanıñ mezarı olmaq kerek, lâkin o mezar Biz körmegen edik. Yani bu soñki qazmalar devamında bir böyle baştaş çıqtı? İçinde bir qazmalar çıqqanda, öyle bir, nasıl aytayım, öyle bir mezarlıq çıqtı içinden, bu dürbeniñ içinden. Biz şey, emin eteymiz ki, bu Bekim Devlet Giray Hanıñ mezarlığı. Lâkin bunı toqtattılar, birisine bir şey aytmaylar. Men fikrimce, belleyim, bu Devlet Giray Hanıñ dürbesi. Şükri bey, bu Hansarayda çalışqan çoq bizim, işte, bu işğalciler kelgen soñ işten çıqıp ketti. Onıñ fikiri de bu, tüşünüyik biz ikimiz şimdi, belkim odır. Onıñ içün, bilesizmi, bizim tarihçiler buna bir türlü bağı yoq. Mana bu yaramay. Onıñ içün anda, işte, Rustem Umerov, dan bir eki daneleri bar. Bu insanlar bizlerden degil. Böyle bir lafnen aytayım. Bizlerden degil, bular kendi işlerini qorçalaylar, lâkin milliy tarihni degil. Onıñ içün yazıqlar olsun, bu informatsiyonı biz teşkirip olmayıq. Ya nasıl areketlerni bekleysiñiz şimdi, ne yapılmalı, mına aytıp keçkeniz milletvekillerimiz tarafından? Men bilesem, birinci informatsion tarafından çıqmaq kerek ve ATRde mana bu malümatı beremiz. Belkim bizim tarihçilerimiz, KİPUda çalışqan tarihçilerimiz bir yol taparlar, bu bizim fikirimizi tekşirilmek. Eger bu Devlet Girey Hanıñ türbesi, türbede Devlet Girey Hanıñ mezarlığı olsa, bu pek balaban şey, bu tarihnen bağlı pek balaban iş. Ya mına, şimdi men añlamağa tırışam, Edem ağa, eger misal olaraq bu qazmalar devamında Tahminen, siziñ aytqanıñız kibi, Devlet Giray hannıñ türbesi tapılğan olsa, şimdi işğalciler bunıñ ile bağlı bir yerge malümatlar, bir şey beldimi ya da sadece mına bir şey tapıldı, olar qapattılar bu meseleni, bitti, kimsege bir şey aytmaylar, iç bir işler alıp barılmay? Anda bir bile gizli, bir kereden episi toplanıp anda kirdiler. Körgen adamlar kördi, bir qazma işler yapıldı. Bu dürbeniñ ortasında, çet tarafında altı dene mezarlıq bar, orta boş eken. Demek, bu ortada şimdi bir mezarlıq çıqtı. Tarihte yazılmış, Devlet Giray han meftasını şimaliy tarafta turğan dürbede qoyulğan, lâkin anda bir taşı yoq. Bunıñ içün fikirimiz öyledir, eger bu Devlet Giray Hanıñ qabri olsa, bu bizim tarihimiz içün balaban bir iş. Lâkin bunı körseteceklermi, körsetmeyceklermi, mende malümat yoq. Lâkin bizim tarihçiler iç olmadı bunı bilsinler ve yollarnı qıdırsınlar. Çünki bizim milletin eñ bir qahraman hanlarımızdan biridir. Aslında, çoq meraqlı malümat berdiñiz şimdi canlı yayınımızda. Bunıñ içün sizge ayrıca teşekkürlerni bildirmege isteyim ve ümüt etem ki, bizni, sizni, mında aytılğanlarnı aytıp keçkenimiz millet vekilleri, tarihçilerimiz ve ilâhre eşitirler. Ya Edem ağa, aslında bu, demek, işğalcilerniñ yapıp, şimdi alıp barğan bu qazmaları, siziñ fikiriñizce, nenen telükeli bizim milliy mirasımız içün? Baqıñız, 44 sene bizi sürgün etkende, mında bir sürü tarihçiler, rus tarihçileri keldi ve olmağan şeyleri, olmağan uydurmaları tarih dep kösterdiler. Qırımtatarlar gelme halq, olar mogol. A ruslar, misal içün, mında Vladimirden başlap, mında çoq yaşar eken, Tmutarakan dan bir şeyler çıqardı. Aslı da bu Tmutarakan taşı, bu uydurma. Bunı imperatlik vaqıtlarına ruslar bu uydurmayı yaptılar, ketirip anda qoydılar, aynı dersiñ anda öyle bir rus bir murzalıq ya bir. bir knyazlik bir şeyler oldu. Bu uydurma, bunı dünya tanımay. Bular tek buların tarihi. Şimdiki zaman qazğan insan tarihi nasıl istese öyle körsete. Añladıñızmı? Andaki qazma işler, işte, baylağan firmanıñ başı, bu tek Vizantiyanı qıdıra, başqa bir şey qıdırmay. Olara birinciden Qırımı Vizantiyanen bağlamaq kerek. Ve Vizantiyadan alma alıp, rusları bu rus Qırım olğanını bir dokazatelnıy baza deyler, yapmaq. Şimdiki zaman bizim tarihçiler ne KİPUdan, KİPUda da bar bizim arheologlar, ne başqa bir yerden anda çalışmaylar, bu işleri körmeyler. Onıñ içün bu millet nasıl yapacaq, bu uydurmaları nasıl etip çıqaracaq belli degil. Yapqan işleri bu. Bunıñ içün bunı sesli deyin deyim, ebet de, belkim adaşamız, belki. Lâkin ortada çıqtı, bu dörbeniñ içinde ortada bir habri çıqtı. Demek, bu Devlet Giray Hannıñ habri olmamalıdır, dep fikirdemiz. Çünki işğalciler 1782 yılı kelgende, bu han bizim Moskoviyamı yaqtı dep, onı asletten de yıqtmaya tırışqandırlar deyim. Çünki handa yoq oldı balaban dörbe. Handa yoq oldı. Ondan evel olan dörbe deyim, qabri, ondan evel olan baştaşlar turalar. Amma onıñ baştaşı o dörbeniñ içinde yoq. Ya asılında böyle bir gizli şekilde yapqanları ve açıqlamağanları endi bir de bir şübelerni doğurta ve siziñ tahminleriñizniñ yerine kelmesi asılında mantıqlı. Ne içün siz şimdi böyle şübelenesiz yapqan areketlerinden? Ya asılında, Edem ağa, böyle bir sual bermege isteyim, malüm olğanı kibi böyle Qırım boyunca eñ müim ve eñ önemli ekspeditsiyalardan biri, men yañlışmasam, 1925 senesi Üsein Bodaninskiy idareciliginde yapılğan edi, doğrumı? Yani bu künge qadar, o künden biz aslında qırımtatarlar olaraq, halq olaraq, ebet, sürgünlik oldı, soñra qayttıq ve ilâhre, bu künge bu kibi işlerni kim alıp bara edi, yapıla edimi asıl da bir işler ki, bugün biz köremiz bu qazmalar neticesinde işğalcilerniñ yapqanlarını? Han sarayınıñ içinde Aliye hanum bu arheolog gruppasınıñ başı edi. Biz Zıncırlı medreseniñ türklernen barabar tamir işlerini yapqanda, bütün arheologik işlerni Aliye hanum yapqan edi. O, işğalciler gelen soñ işçen boşatıldı, şimdi İstanbul universitetinde ders bere. Bu, men bellesem, O, bilmeyim, bu Hacı Giray Hannıñ dürbesi açılğanda o hanların DNKsı alınğan, men bilesem, bu DNKnıñ işte bir neleri Ali Handadır. Bunıñ içün onen çalışmaq kerek, bilmek kerekçir, çünki bu hanlarımıznıñ DNKsı bu belli bir iş. Men sizge keçip aytqan edim, Qırımda amerikan programmasınen gaplogruppalarımızı baqqanda tamır halq, yerli halq olduğu bu gaplogruppalar degil, körsetiy. Bütün gruppalarımız er bir asır bir-birinen bağlı. Yañı işğalci keliy, assimilâtsiya oluy, Qırımda qalıy. Böyle olıp çıqqan bizim halq. Onıñ içün bizim halq dört subetnik gruppanen bağlı ve çoqtan-çoq er bir subetnik gruppasında etnografik gruppalar da bar, podgruppalar bar. Onıñ içün biz birisine bir şey aytmaya kerekmey. Amerikada bizim DNK arhivimiz bar, Oña çoq şükürmiz. On birinci yılı buna yardım etkeni, buna qol uzatqan edim, buna pek memnünım. Ya işğalciler, demek, bu qazmalarğa, sözde qazmalarğa, sözde restavratsion işlerge ve ilâhre qırımtatar tarihçilerini, arheologlarnı iç te dail etmey, doğrumı añladım? Anda bir dene yoq. Bir dene alim anda çalışmay. Bir dene de çalışmay. Bu yazıq. Men belesem, birinciden, eger yüreklerine olsa, bizim QİPUda çalışqan tarihçilerimiz bu yolun ögüne çıqmaq kerektirler, kendileri. Eger pressağa çıqsa bu şeyler, eger buna talap etseler, bir yerge qutulmazlar, bir şey yapıp olmazlar. Çünki bu dünyağa yayıla bilir. Mecbur olacaqlar buları çağırmaya. Ve çağırğan soñ biz episini körermiz, episini añlarmız. Kim de dar qazma işlerin tek başıdır. Bekiptadan çoq şeyler tapıla. Çoq şeyler tapıla. Çünki içinde yer dibinden keçken borular pek çoq, anda bir saqlanğan bir şeyler bar. İşte hanlarımız cenk vaqıtta bir şeyler saqlar der. Bunıñ içün o şeyleri tüşünmek kerekmiz, bilmek kerekmiz ve qoldan çıqarmamazlıq kerekmiz ve birinciden informatsion tarafından bu işğalcilerge basmaq kerek ve añlatmaq kerek, bular böyle yapaylar, aslet yapaylar, tamır halqın tarihni silmek içün. Çoq sağ oluñız, Edem ağa, bizlernen böyle qıymetli malümatlar paylaşqanıñız içün. Ümüt etemiz ki, bu studiyada aytılğanlarımız, sesimiz eşitilir. Ve biz bu meseleni mıtlaqa taqip etecekmiz, sizinle daa bağlanıp, siz bizlerge haberlerni tarif etersiñiz, dep ümüt etemiz. Çoq sağ oluñız, Edem ağa, Bizle bağlanğanıñız içün men ne yazıq ki bu bölükni endi yekünlemek mecburiyetindem. Cemaat erbabımız ve Qurultay delegesi Edem Dudakov bizle canlı bağda edi. Sayğılı arqadaşlar, çoq böyle meraqlı malümatlarnı ögrendik ve bu malümatlarnı da taqip etmek kerek. Nevbetteki yayınlarımızda muaqqaq laf etecekmiz, bu meselelerni köterecekmiz. Şimdi ise beş daqqadan sizlerni Zaman informatsion programması selâmlaycaq, soñra biz bu studiyağa qaytacaqmız. Körüşkence. Eşitesiñizmi? Men aqta unuttıñızmı? Men mındam. Bu menim toprağım, menim Qırımım. Sazım teli söylesin kendi derdini, İñlegen yüregimniñ qasevetini, Keçmişler ruhlarını, közyaşlarını, Halqımıznıñ soñu yoq qayğılarını. Söylesin kendi derdini, Hansaray etrafını, çeşmelerini, Bağ-bağçasın, toğ-başaqlı keñ çöllerni, Dağdan esken şifalı salqın yelni. Qara deñiz dalğasını söylesin sazım, Ağarmış efsanesini söylesin sazım, Camiler minaresini söylesin sazım, Aşıq Ümer, Kerimlerni söylesin sazım. Міжнародна політика, обговорення побутових проблем та допомога політв'язням та їх родинам. У південному окружному військовому суді російського Ростова-на-Дону сторона обвинувачення продовжила представляти свої докази у справі Еміля Зієдінова, обвинуваченого в тероризмі за буцімто участь у забороненій в Росії організації Хізбут Тахрір. Його затримали торік у липні. За словами адвоката Айдера Азаматова, на стенограмах прослуховувань Зієдінов розмовляє з двома людьми, але жодного слова про тероризм та спробу захопити владу в Росії. Окупаційні слідчі не змогли встановити і його співрозмовників. Никаких э, сведений, никаких бесед э, о участии в каких-то запрещенных организациях, э, о необходимости э, создания, разработки планов по госперевороту в Крыму, в Российской Федерации, э, никаких обсуждений о различных схемах э, э, начала захвата административных зданий, приискивания людей для захвата власти, приискивания людей для госпереворота на этих стенограммах не отражено. Дружина Еміля Зієдінова на засідання приїхала разом зі старшим сином Асадулахом. Втім, суд не дозволив йому зайти до зали та бути присутнім на судилищі його батька. Буцімто це може погано вплинути на неповнолітнього. Асадулах лише з порогу судової зали привітав батька та кілька хвилин споглядав за ним. Хотіли захопити місцеву владу та побудувати халіфат ісламську державу в мікрорайоні Кам'янка у передмісті Сімферополя. Про це заявив прихований свідок, якого допитали у південному окружному військовому суді у справі 25 кримських татар, звинувачених у тероризмі, відповідаючи на питання політв'язня Різи Ізєтова. За словами адвоката Едема Сімідляєва, цей свідок давав геть суперечливі покази. На уточнююче питання, чому сказав, що боявся говорити на допиті у слідчого. На большинство вопросов скрытый свидетель отвечал, что ничего не помнит. Э, На вопросы Резы о том, что где все-таки они якобы планировали строить халифат, э, он пришел к такому выводу, что э, на дачном массиве в селе Каменка он собрался, они собрались строить халифат, и что именно там они пытались свергнуть местную власть. Нагадаємо, Фархода Базарова, Раїма Івазова, Шабана Умєрова, Резу Ізєтова та Акіма Бекірова серед ще 20 кримських татар затримали у березні 2019 року під час масових облав в окупованому Криму. Ризик поширення кишкових інфекцій. Після повені в окупованій Ялті заборонений пляжний відпочинок та купання у морі. Про це заявила окупаційна голова міжрегіонального управління Росспоживнагляду Наталія Піньковська. Потужні зливи, що затопили Ялту минулого тижня, змили до моря гори будівельного та побутового сміття. Відпочивати в таких умовах небезпечно, додала Піньковська. Узбережжя потребує прибирання та дезінфекції. На кадрах видно і становище на пляжі в Гурзуфі. Брудна коричнева вода на десятки метрів від берега. Пляж. Регламентний комітет ПАРЄ не каратиме Гончаренка за демонстрацію привезеного з фронту прапора України. Там вирішили закрити провадження, розпочати навесні через нібито порушення правил асамблеї з боку українського народного депутата Олексія Гончаренка. Комітет визнав, що український парламентар не порушував правил, коли вирішив розгорнути в залі засідань прапор України. 20 квітня у парламентській асамблеї Ради Європи під час дебатів про стратегічні пріоритети Ради Європи стався інцидент між членом української делегації та президентом ПАРЄ Гендріком Дамсом, наголошуючи, що серед стратегічних пріоритетів має бути збереження суверенітету та територіальної цілісності держав, яку відносно України нині порушує агресивна Росія. Гончаренко продемонстрував український прапор із зони бойових дій російсько-української війни. Хочу подякувати тисячам українців, які своїми постами на Фейсбуці, вони писали на сторінках ПАРЄ в Фейсбуці, е, залишали коментарі, свої фото з українськими прапорами, підтримували мене. Це дуже мені допомогло. Дякую вам. І ось ми маємо такий результат. Проти виступав зрозуміло представник Росії, е, який намагався атакувати. Е, Власне, інші колеги підтримали е, позицію, що треба справу закривати, і м, е, що цей кейс має бути закритий. Окупанти обстрілювали українські позиції від Приазов'я до Луганщини. Зокрема, гатили з мінометів 120-го калібру біля Красногорівки на Донеччині. А поблизу Гнутового, Луганського, Водяного, Пісків, Майорська та Золотого 4 відкривали вогонь з гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів. Також неподалік Залізного та Луганського ворог дистанційно мінував територію забороненими мінами ПОМ-2. Окупанти тричі порушили тишу і цієї ночі. Поблизу Золотого 4 окупанти здійснили обстріл з ручних протитанкових гранатометів. Неподалік Авдіївки російські найманці відкрили вогонь з ручних протитанкових гранатометів і великокаліберних кулеметів. У районі населеного пункту Мар'їнка зафіксований проліт ворожого безпілотного літального апарату типу Орлан-10 з перетином лінії розмежування. БПЛА противника вчасно подавлений засобами РЕП. На обстріли противника українські захисники відкривали вогонь у відповідь. Бойових втрат внаслідок ворожого вогню немає. А в лавах ворожого війська втрати зростають. Днями по той бік лінії фронту підірвалася група російських окупантів. В українській розвідці це пов'язують з завзятим мінуванням території в окупованих районах Донеччини та Луганщини. Так, за минулу добу внаслідок підриву на власних вибухових пристроях та необережного поводження зі зброєю втрати противника склали 6 безповоротних, 5 санітарних. Зазначені дії окупантів супроводжуються поширенням дезінформації щодо можливої активізації бойових дій з боку підрозділів об'єднаних сил, зокрема шляхом розсилки смс-повідомлень на мобільні телефони російських найманців. Україна та Велика Британія домовилися про спільне будівництво військових кораблів та баз для українського флоту. Церемонія відбулася в Одесі на борту ракетного есмінця Королівського військово-морського флоту HMS Defender. Міністр з питань оборонних закупівель Великої Британії Джеремі Квін та заступник міністра оборони України Олександр Миронюк підписали меморандум про реалізацію проєктів морського партнерства між консорціумом промисловості Сполученого Королівства та ВМС України. Серед присутніх секретар РНБО Олексій Данілов, перший морський лорд Великої Британії, адмірал Тоні Радакін та посол Великої Британії в Україні Мілінда Сімонс. Для мене велика честь бути в Одесі. Це ще один крок вперед україно-британських відносин у сфері оборони, які і так міцні. Наші збройні сили чудово разом навчаються, проводять тренування, і це черговий крок до подальшої співпраці та підсилення флоту. Об'єктом угоди є передача Україні передових мінних тральщиків та ракетних човнів. Меморандум, який зараз підписаний, це імплементації, який чітко визначає кількість техніки, яка буде побудована і передана. А також ми сподіваємося, що перші контракти вже будуть підписані в августі місяці. Фінансування буде з британської сторони, з нашої сторони буде участь наших підприємств для того, щоб забезпечити повний цикл, життєвий цикл цих катерів безпосередньо в Україні. Документ передбачає спільне проєктування та будівництво військових кораблів в Україні та Великій Британії, реконструкцію українських суднобудівних підприємств та будівництво двох баз ВМС України. Це значне підсилення на тлі російської агресії в Чорному та Азовському морях. Переконаний командувач ВМС Олексій Неїжпапа. В цьому меморандумі прописано, які напрямки е, нашої співпраці будуть виконані в ближайший час. Тобто відповідний графік е, е, цих домовленостей, яке буде включати передачу до складу військово-морських сил протимінних кораблів, будівництво ракетних катерів, до обладнання відповідної зброї платформ, які є зараз в складі військово-морських сил, і будівництво військово-морських баз як на Азовському, так і на Чорному. Також до складу українського флоту увійдуть два тральщики класу Сандаун, що зараз є у складі королівського флоту. Кораблі надійдуть до складу українського флоту після повної ревізії, модернізації, додаткового оснащення та відповідної підготовки майбутньої команди. Вісім катерів буде побудовані за вимогами військово-морських сил. Вони мають вже відповідний дизайн. Е, Два перші катера будуть побудовані в Великобританії, інші будуть побудовані е, в нашій країні на підприємстві, яке е, буде визначено англійською стороною. Угода стала продовженням підписаного торік меморандуму між Україною та Великою Британією. Історичний документ, підписаний на базі королівських ВМС у Портсмуті, передбачає фінансування оборонних проєктів на мільярд 250 мільйонів фунтів стерлінгів. На Донеччині, Івано-Франківщині та Закарпатті минулої доби не зафіксовано жодного випадку COVID-19. На всій материковій частині України менше 300 нових пацієнтів. Одужали майже втричі більше. А ще 21 людина померла внаслідок хвороби, повідомляють у Міністерстві охорони здоров'я. Очільник відомства Віктор Ляшко заявив, що Україна готується до появи індійського штаму коронавірусу вакцинацією та ретельною перевіркою іноземців. Зараз в Україні наявні 2 мільйони 628 тисяч доз вакцини, тому ми нарощуємо масштабне е, компанію з імунопрофілактики, яка буде зростати з кожним днем. Паралельно з цим, кожен, хто відвідує нашу країну, повинен представити або довідку негативний ПЛР-тест, або негативний тест, експрес-тест на антиген, або довідку про проведення щеплення, повного курсу щеплення вакцинами, які дозволені до використання Всесвітньої організації охорони здоров'я. А добова кількість інфікованих в окупованому Криму повернулася до січневих показників. На півострові зафіксовано ще 277 нових пацієнтів. Шестеро людей не змогли подолати хворобу. А окупаційна влада посилює карантин в Ялті, Алушті, Сімферополі та Сімферопольському районі. Там закривають нічні клуби, караоке та кальянні. Заборонені святкування випускних вечорів, обмежено продажі квитків до театрів та кіно. Також окупаційний голова Криму Сергій Аксьонов видав указ про щеплення спутником усіх працівників закладів громадського харчування та санаторіїв, а також екскурсоводів та перевізників. Супутники, ракети та пластирі шприці у Києві пройшов фінал міжнародного конкурсу інженерних стартапів Вернадський челендж. Цього року у змаганнях взяли участь 89 іноземних і 43 українських стартапи. Вони презентували розробки на тему космічних технологій та активної біоелектроніки. До фіналу потрапили 10 проєктів – 5 українських та 5 іноземних. Через карантин закордонні учасники, на відміну від українців, представляють свої проекти онлайн. 16-річний школяр Павло розробляє супутники для дослідження космосу. Їх можна використовувати для навчання студентів, а також запускати на навколоземну орбіту. Данный аппарат может летать на ультранизких орбитах, вплоть до 150 километров, анализировать наличие газов в э, неплотных слоях атмосферы на достаточно высокой высоте, анализировать э, озоновый слой, озоновые дыры, проводить фото-видеосъемку нашей планеты, либо других звезд, Солнца, например. Цей студент з Харкова також робить супутники. Вони автономні та можуть буксирувати інші апарати. Спутник, вот тот же самый какой-нибудь Кубсат, который не имеет своей две- двигательной установки, который засоряет мусор сейчас на орбите. Вот он и, и свой срок истек, его надо, чтобы не было мусора, его надо в, ор- в атмосферу вогнать. Этот буксир подъезжает, ну, э, подлетает к нему, прихватами будет его брать, э, э, давать ему такое ускорение в таком направлении, чтобы он через какое-то время вошел в атмосферу и просто сгорел в слоях атмосферы. Студенти з Дніпра створюють повноцінні ракети багаторазового використання. Двигун можна легко замінити на новий. До того ж, вони будуть у кілька разів дешевші за аналоги. Наш же проект позволяет, э, во-первых, сильно упростить ракету, а во-вторых, упростить все наземное оборудование, что э, потенциально должно в разы удешевить э, запуски ракет, э, запуски спутников на орбиту. Перше місце та мільйон гривень дісталися проекту Medixen з Іспанії. Команда створила розумний пластир, який відкриває мікропори у шкірі людини та вводить ліки без голки, такі як, наприклад, інсулін. Друге місце та грант у 600 тисяч гривень отримав український проект Провізіо з апаратом безконтактного вимірювання внутрішньоочного тиску. Третє місце та грант у 400 тисяч гривень дістався космічній розробці команди Бороспейс зі Словаччини. Стартап створив інноваційну конструкцію літій-іонних акумуляторів для космічної галузі. Мы гордимся тем, что наша площадка стала трамплином для украинских проектов. В чем-то вот наша роль, чтобы побороть их страх, а, научить их грамотно презентовать себя. Конкурс Вернадський челендж був заснований у 2015 році. За 6 років існування в ньому взяли участь понад 600 компаній з 36 країн світу. Ізраїльські вчені створили унікальний засіб, що містить природні інгредієнти. Краплі імуноков покращують імунітет при коронавірусних та респіраторних захворюваннях, а також сприяють полегшенню постковідного синдрому. Імуноков надійна допомога. Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar. Вітаю в эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. И следующие 40 минут с гостями мы обсудим основные новости сегодняшнего дня. Вы также можете присоединяться к нашему эфиру на экраны ваших телевизоров. Режиссеры периодически выводят номер телефона плюс 38073 419 41 58. Звоните к нам абсолютно бесплатно по Вайберу. Присоединяйтесь по скайпу atr.tv. Это наш адрес. Подписывайтесь на сайт телеканала АТР, atr.ua. Это наш адрес. А наш эфир мы начнем э, с такого сообщения украинским делегатам в парламентской ассамблее Совета Европы, несмотря на сопротивление российского лобби, все же удалось внести принципиальные поправки в проект резолюции о, запр- э, о защите прав крымско-татарского народа на территории временно оккупированного полуострова. Об этом заявила глава постоянной делегации Верховной Рады в парламентской ассамблее Совета Европы Мария Мезенцева. Давайте послушаем ее прямую речь. Ще, е, скажімо так, не розпочалися голосування е, сесії літньої, але ми вже можемо констатувати величезну перемогу. Сам факт того, що файл, який називається Стан кримських татар, ми його називаємо про порушення прав кримських татар, є на літній сесії. А сама же резолюция, в частности, призывает отменить незаконную аннексию Крыма, провести полное и прозрачное расследование смертей и исчезновения политических активистов, критиковавших аннексию, воздержаться от давления и угроз, э, закрыть независимые СМИ и возобновить работу крымско-татарского телеканала АТР, воздерживаться от преследования и давления на крымско-татарские учреждения и организации, разрешить национальному лидеру крымских татар Мустафе Мустафе. Мустафе Джемилеву и главе Меджлиса крымскотатарского народа Рифату Чубарову вернуться в Крым и позволить им свободно перемещаться через административную границу и обеспечить соблюдение прав э, крымских татар и украинцев. А, как сообщила Мария Мезенцева, эм, заседание и голосование за проект этой резолюции запланирован на завтра. Я рада представить гостя нашей студии Валерій Димов, директор Центру суспільно-інформаційних технологій. Форум. Пане Валерію, вітаю вас. Селям алейкум. Добрый вечер. А, Давайте поговорим по этой резолюции. Несколько вопросов. Э, м, Для начала, насколько она сильна и что она нам дает? Спочатку я скажу, що вона нам дає, е, тому що я знаю, що існує скепсис е, у дуже багатьох людей стосовно Так. того, що нібито ці майданчики вони не працюють. Е, Там 5-6 резолюцій е, ООН, е, відсутність належного е, реагування ОБСЄ, е, шантаж Росії і, зрештою, о, те, що він відбувся, по- відбулося повернення делегації в парламентську асамблею Ради Європи російської делегації. Е, Практично тиск на Європейський суд з прав людини, ухвалення тих законів всередині Росії, е, які говорять про те, що вони не будуть виконувати, е, припустимо, рішення е, або виконувати ті е, резолюції, які ухвалюються на міжнародному рівні, якщо вони протирічать їх е, законам, а вони вважають питання Криму закрите, нібито все воно не дієве. Але повірте мені, е, ну знаєте, е, ситуація таким чином е, колись обов'язково складеться, коли воно все складеться в один пазл. Тобто буде е, певною мірою. е, Всі ці майданчики е, вони е, будуть один одного підтримувати. І ця резолюція, е, і тут я відповідаю на ваше перше запитання. е, Думаю, що вона е, в тому вигляді, в якому вона буде проголосована, а я сподіваюся, вона буде проголосована. Вона доволі е, чітко розставляє акценти, е, що Росія окупант, е, вона несе відповідальність, е, вона має е, виконувати е, ті речі, які за які вона е, відповідно до всіх норм міжнародного права. е, Має виконувати конвенції, я не буду зараз перераховувати. Вона має вирішувати пит- е, зрештою питання е, міжнародного суду в Гаазі щодо е, порушень прав кримськотатарського народу і е, практично е, утиску і меджлісу і людей, які представляють е, кримських татар е, в меджлісі. Думаю, що насправді. е, Вона буде ухвалена і рано чи пізно, знаєте, скільки е, кажуть е, самі росіяни вірьовочки не віца, але одна коли вона колись затягнеться на е, шиї у того, хто здійснив цю агресію і хто несе і буде нести відповідальність за цю агресію. Я завжди А е, сейчас есть некие механизмы, которые бы позволили э, эту резолюцию практически выполнить? Немає, але це не означає, що ми не можемо е, це зробити. Розумієте, навіть якщо от люди кажуть там, от суд в Газі над Путіним, над агресором, ну немає ж того судового пристава, який візьме Путіна, е, вкраде його з Кремля і за вуха притягне його е, до суду. Але це не означає, що суд не може ухвалювати таке, таке рішення. Тобто, те, що зараз злочинець знаходиться поза досягненням, припустимо, і е, його не можна притягнути до суду, не означає, що суд не має ухвалювати рішення по суті. Правильно ж? Зрозуміло, що Путін сьогодні річниця е, нападу союзника Путіна Гітлера е, на е, насправді, бо в них був підписаний договір про дружбу і співробітництво Молотова нападу Ріббентропа. на Україну, е, частину території Росії і на Білорусь сьогодні річниця. Е, так от е, Путін це м, е, розумієте, Гітлер тільки з ядерною бомбою. От у Гітлера була параноя. Він ще там думав Фау-2, це ракета, яким він закидав е, Велику Британію. Так уявіть собі, що і світ це бачить, що Путін це такий собі параноїк, тільки з ядерною бомбою. Що з ним робити, якщо вони розуміють, до чого може призвести катастрофічний процес на території Росії? Тому Е, Я, коли почалася агресія Путіна е, на території України, анексія, е, нез- е, е, незаконна окупація е, Криму і окремих територій Донбасу, я наводив приклад стосовно того парламентська асамблея Ради ЄРО, Європи, е, в- ООН, е, е, Ради Європи, таке інше. Я наводив приклад, от коли е, в моєму рідному Миколаєві десь там на- е, тебе п'ятеро людей там е, практично е, там з ножами. Вони тебе е, оточили, а в тебе маленький ножик викидати його викидати його є е, абсурдом. Ну він да, він не дієвий, але ти тихенько вчись ним користуватися. е, вміє ним користуватися. Я маю на увазі прості речі. Є насправді сьогодні дійсно, е, знаєте, оця метафора мавпа з гранатою, мавпа з ядерною гранатою. Світ не знає, що з нею робити. Вона біситься, вона потихеньку вони її обкладають, в тому числі такого роду рішеннями резолюціями. Колись це е, насправді е, питання буде вирішено. Ну, грубо Но кажучи, это на очень долгосрочную перспективу. ми не знаємо. Ми не знаємо. Е, Повірте мені, є навіть ціла наука, е, підрозділ математики, е, називається синергетика. Математичні моделі показують, що вся ця вже система вона. е, Вона буде зруйнована. Ми не знаємо коли, але ми маємо бути завжди готовими. Мало того, наші проблеми не зникнуть. У нас буде кордон з країною, в якій будуть відбуватися катастрофічні процеси. Ми маємо розуміти, що те, що відбулося в Лівії після Каддафі, що відбулося в Іраку після Хусейна, ми маємо розуміти, що там також буде певною мірою самаризація і талібанізація е, на цій території. Ми маємо бути готовими до цих речей. Я е, не То есть вы думаете, что э, Путина может ждать конец, к примеру, как Каддафи, того же Хусейна и так далее? Якби ви мене запитали е, насправді перед тим, як е, Каддафі, вибачте, зґвалтували і вбили в каналізаційному колекторі, е, що буде? Я б сказав би, що відбудеться таке е, на території Лівії колись. Але, але я б не сказав би, коли це буде, і не буде не сказав би, що в такій формі. Так само, якщо ви мене запитуєте, е, спитати е, ситуацію в Іраку, була резолюція, яка не дозволяла, яка звільняла Кувейт, але не, не давала резолюція ООН, але не давала е, можливості е, фактично захопити там, припустимо, Каддафі. Але потім Каддафі сказав, і всі зрозуміли, ага, вони бояться нас, і вони далі е, продовжували свою агресивну політику. Я не хочу сказати. Я хочу сказати, що е, об'єктивно е, я не кажу там про якісь міфічні речі, там хвороба Путіна чи якісь Мгм. там щось таке відбудеться. Я кажу про те, що е, м, насправді е, це остання імперія, е, вона багатонаціональна. Імперії, м, імперії можуть тільки розвиватися, розвиватися а, територіально, або вони потім шукають винних в тому, що вони не розвалюються. І, по- і по-третє, е, зараз скептики, можливо, скажуть, так от, е, ти говориш, а я говорю про це, що от Росія колись розвалиться, а де вона розвалюється. Я нагадаю нашим глядачам, що коли починалася агресія, е, Лавров сказав е, Джону Керрі, держсекретареві е, США, сказав, що давайте не будемо з Україною. е, Раху е, через Україну сваритися по багатьох стратегічних питань і, стру- і зробив проблеми. Відбулися проблеми створення іділ е, на території Ірака і Сирії. Багато він бомбардував Алепо, щоб люди хлинули в Європу, мільйони біженців створили проблему. Він робив ці проблеми. Тобто, те, що називається порядок денний мови дипломатії, мови рекетира, бандита називається Я тебе зроблю проблему. Цей старик Шапокляк, Шапокляк він став робити проблему всьому світові, щоб з ним почали сидіти. Зрештою, він зустрівся, але не він диктував зараз е, порядок денний Байденові. Не він зараз виправдовується, розповідаючи про те, що там е, сьогодні він сказав, що американці винні в тому, що відбулося в Україні А у нас 14 році. есть его Тобто цитата. він Давайте послушаем, о чем идет речь, и потом продолжим. Давайте послушаем цитату э, Путина, который выразился по поводу США. Фактически это был ультиматум. Каким последствиям привела такая агрессивная политика, мы видим на примере украинской трагедии 2014 года. Европа активно поддержала антиконституционный вооруженный переворот в Украине. С этого все и началось. Зачем нужно было это делать? Тогда действующий президент Виктор Янукович уже согласился со всеми требованиями оппозиции. Зачем США организовывали переворот, а страны Европы безвольно его поддержали, спровоцировав раскол в самой Украине и выход Крыма из ее состава? Как нужно расценивать это заявление э, после встречи Путина и Байдена и на кого они ориентированы? Е, орі- орієнтовані вони, хоча це інтерв'ю було німцям, орієнтовано е, зараз певною мірою на е, те, що німці, ос- е, не так німці, як союзники Путіна е, в Німеччині, той самий Штайнмаєр, я не буду говорити про тих цих Шрёдерів е, раніше, вони ж там залишили. Е, Є е, промислові кола, які хочуть торгувати з Росією е, більше, аніж е, ну, певною мірою відстоювати цінності, на яких побудована Європа, в тому числі ті цінності, на яких вони будують свій власний бізнес. Але я не про це і одразу. Е, Воно розраховано на ці групи. На залишки проросійського електорату, а він скорочується. Я повертаюсь до того, що я не завершив, але е, ви правильно тільки підтвердили ситуацію. Залишки, бо насправді раніше п- п- знаєте, зараз вибори у Франції місцеві були, але раніше проросійський Фійон змагався з проросійською Ле Пен. Е, Тобто в нас менше розумієте, а вони залишаються. Ми маємо після подій е, в Чехії, після Гавела, ми мали Клауса, Земана, ми мали недавно у них там комуністів при владі. Тобто, певною мірою є завжди е, електоральна база, але вона скорочується. скорочується. У нас є там він- 18% проросійського електорату, для якої будь-яка влада в Україні буде гірша за російську владу. Вони, але демографічно, не дивлячись на те, що е, це е, буде як цинізм зараз звучати, але вона скорочується, це електоральна база. Так от, е, це, по-перше, на ці сили. Е, І німці зараз певною мірою вони дуже чутливі, тому що е, Меркель сама е, телефонувала і Путіну, і е, З- Зеленському про те, що вони Кстати, вважають, що сьогодні я вони ще про що вони винні в тому, і вони винні. Але я проти колективної вини. Росіяни не розуміють цього. Росіяни ніколи не зрозуміють, що вони винні, тому що вони вважають головною ознакою це всіх лякати. Але е, дивіться, е, скорочується цей електорат. І друге, саме головне, за ці роки, е, про які е, кажуть, ми, от він там е, розповідає про те, що вона розвалює. За ці роки суб'єктність Росії набагато е, серйозно зменшилася. Зараз е, він же ж зустрівся з Байденом. Байден сказав, мені, от 16 об'єктів, 16 стратегічних галузей. Якщо там буде напад на кібер, е, кіб- кібернапад, щоб ти не говорив, що ти не бачив цієї папірця. Я тебе попереджаю. А ви знаєте, тобто мені- червоні папірці вони виставляють Путінові. Тобто вони в цій мапі з е, ядерною гранатою, вони потихеньку, щоб ситуація була контрольована, бо вони знають, що таке, я вже казав, Лівія після Каддафі і, і Ірак е, після е, Хусейна, вони щоб це не стало реально серйозною проблемою, коли нашпігована ядерною зброєю е, така величезна територія з величезним е, населенням, щоб вона е, не, е, не, не практично не почалася війна всіх проти всіх. Так от, за ці сім років е, Путін хотів, щоб з ним говорили на рівних. Але за ці сім років він програв три, три війни і програв їх не США, він програв їх не НАТО, він програв Туреччині, він програв Сирію, е, Туреччині програв. Теп- Тепер сьогодні турки е, контролюють ту частину Сирії, яка при, е, прилягає до їхньої території. Я зараз не буду говорити про курську проблему, не можу про це одразу, але вони її відсунули, бо курська проблема нависала завжди як шантаж е, Росією е, Путіна. Е, ну, е, верніше, е, Ердогана і взагалі Туреччині. Вони програли в Лівії. Коли вони вже майже взяли Тріполі, але потім після того всі ці вагнерівці зі всією схвильованою технікою практично були програні. І вони програли е, практично е, ситуацію на Південному Кавказі. Нагадую нашим глядачам, що з, тисячу, з 1828 року, з часів Грибоєдова, пам'ятаєте, е, Горія Тома, він був учасником цих переговорів. е, Росія безроздільно практично домінувала на е, південному Кавказі. Сьогодні ми знаємо, що Шушинська декларація, яка член НАТО Туреччина підписує з союзником Азербайджаном, і практично, практично е, Туреччина витіснила е, Росію з е, безроздільно її території е, 200 років. Окей, как вы думаете, вот на встречу, на встрече Байдена и Путина мог ли Байден говорить примерно так? Вот что можно, что нельзя? Я, Мог ли Байден говорить язиком е, ультиматуму? як, як філософ е, і м, е, людина, яка займається політикою, практично політичний експерт і соціальною психологією, зокрема, е, Байден таки зустрівся. Напередодні нагадаю, е, Байден сказав: от ідуть два кораблі. Ось зараз я е, га- кажуть, що та 100 мільйонів е, допомоги, вона вже практично була. От наші 100 мільйонів. Да, ми в- просто розуміємо, що американці не будуть воювати проти Росії нашпігованою ядерною бомбою. Ніхто не почне третю світову війну е, в таких умовах. Зрозуміло, Путін це шантажує цим. Е, і е, Байден, але з- нагадаю, е, знову таки, як соціальний психолог, Путін до того розповідав в зверненні до свого е, до своєї думи. Ніхто нам не буде виставляти червоні лінії, тому що він знав, що йому вже виставляють. Ми будемо їх виставляти. Тобто він виставляє ніби червоні лінії, з- е, кажучи, але насправді ніхто вже цих червоних ліній е, не боїться. Е, Загроза набагато більш ефективна, аніж її реалізація. От коли люди бояться, ми завжди боялися, Україна боялася, що це Путін, нам нас лякали, громадян України, та нехай буде Путін, нехай буде аби тільки, нехай гречка, аби не суперечка, я кажу, покірне, дво, покірне теля двох мамок сосет. Знаєте, всі ці штуки, вони кажуть, давайте домовлятися. Коли відбувала, відбулася ця агресія Путіна, зверніть увагу, як впав, різко впав е, фактично імідж Путіна, імідж Росії. Да, вони окупували частково е, окупували е, українську територію, Крим е, і е, окремі територію Донбасу. Але повірте мені, е, вони втратили всю Україну. Е, Вони повністю втратили ту Україну, і цей міф про три братніх народа, про те, що там е, Карамзін писав, що ми там, е, що слав'янська єдність, там я не знаю, православ'я, цивілізація, колиска братніх народів, ми єдиний народ. Вони втратили в одночасья рівень підтримки Путіна. Слухайте, зараз футбол відбувається. Зараз. Я в 12-му році мав постійні конфлікти з тими, е, хто вболівав за Росію. Я за проти Росії вболіваю е, з 90, з 90-го року, ще СНГ тоді. Розумієте, в чому питання? Зараз подивіться, будь ласка, за кого е, зараз за останніми опитуваннями навіть в Білорусі рі- е, за 17% голосува, е, вболівала за Росію, а більшість вболівала за Україну в тих умовах, коли там тотальний контроль. Це зробили такі, такі опитування. Розумієте, в чому питання? Навіть в футболі. А ві- війна е, з жертвами 14 тисяч жертв це не футбол. Тобто, практично тимчасово окупувавши е, територію України, вони повністю втратили все переклесли, тому що вся Росія і identity, і іде- ідентичність базу- будується на вкрадених святинях, Вишгородська ікона Божої Матері, на переписаній історії, на е, те, що вони узурпували право називатися цілою цивілізацією, православною цивілізацією, таке на, е, на те, вони навіть назву вкрали в 1721 році. Петро І припинив е, цю е, пуповінну з е, Московією і взяв е, назву Росія. Подивіться на карти е, до 18 століття це називалося е, зовсім по-іншому. Тому вони втратили Україну остаточно. Я не кажу, що без нас нічого не відбудеться, автоматично воно відбудеться. Але е, насправді. е, Ті люди, які зараз воюють е, на фронті за цінності НАТО, тоді, коли навіть і Шрёдери їх пропили, продали е, або поміняли на великі зарплати в Газпромі і в Роснефті, насправді е, ми повертаємось в цю е, ойкумену, е, в цю, е, знаєте, м, е, від Росії від- відштовхуємось і повертаємось до своїх витоків, до своєї ідентичності і до своєї історії. А вот э, касательно, а, вот мы с вами поговорили про встречу Байдена и Путина, и сейчас прогнозируют встречу Зеленского с Байденом, но уже в Вашингтоне. Вот как вы думаете, с чем должен приехать на встречу Байдена э, Зеленский? И что мы можем получить от этого? Е, Що е, давайте розділимо, що ми можемо отримати, Мгм. і ще має приїхати Зеленський, тому що е, в цивілізованому світі е, насправді е, вузькі політичні інтереси не мають превалювати над е, інтересами держави. Подивіться, за що звинувачували Трампа. Він поставив свої вузькі політичні інтереси, боротьбу з е, сином Байдена з Байденом Мгм. вище ніж інтереси держави, коли заморозив виділення Україні е, зброї. Е, і саме за це його е, насправді е, хотіли е, е, підвергнути імпічменту. Е, Зеленський хоче знову сфотографуватися. Він хоче показати, що він вміє вирішувати е, якісь питання. Для нього це окреме питання. Що ми маємо отримати? Можемо отримати. Ми вже е, практично отримуємо е, те, що е, я би назвав е, де-факто приєднання до, е, до нормандського формату. Это реально? Тобто, ні, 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 нам не треба, нам, нам, нам вже не треба туди е, формально, щоб туди приїжджала делегація США. Тому, тому що Путін, як ми з вами говорили в першій частині нашого коментаря, е, він е, буде куражитися, він буде все одно він буде не подо- не, не погоджуватись. Так традиційно ще Громика називали господин Нет. Кі- Кількість е, в Радбезі ООН е, е, вето, накладених радянським Союзом, було більше е, аніж кількість нет е, чотирьох інших країн. Розумієте? Вони торгуються, спекулюються. До чого хотів хоче повернутися Путін? Ми там, типа, вам допоможемо, типа, там отам от, а ви нам отам от. Ми вам Нікарагуа, а ми вам отут. Тобто він хоче торгуватися. Так завжди було. Нічого дивного для мене особисто, як людині, яка знає історію, е, всіх цих е, політичних процесів немає. Е, Тому е, насправді питання е, де-факто. Ми ж говоримо про те, що Байден говорив з Путіним, але ми говорили про Україну. Байден же ж насправді перед тим як домовитись. е, Про зустріч він же ж е, прибрав ці кораблі, прибрав цю допомогу, але Путін відвів війська. Да, тільки 12% від того, що там було. Але певною мірою зверніть увагу, Путін, е, Путін вимушений рахуватися не на словах, Мгм. а на ділі рахуватися з тим, що маневри на його території. Давайте будемо говорити про Путіна. На його території вже тепер під прискіпливою увагою світової спільноти. І він каже: ми можемо робити що завгодно у себе на території, але він вимушений був сказати, що скасовані вже маневри, давайте будемо повертатися і таке інше. Певною мірою він вже іде, е, його тримають на, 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 на потихенькому поводку. Так само е, Байден обговорював з ним питання України. Він чітко підкреслив територіальну цілісність України. Україна має бути в НАТО. Да, бо подолати питання корупції. З- Я розумію, чому Кулеба і чому е, влада Зеленського говорить про те, що ми не розуміємо про що йдеться. Як ви не розумієте? Як вас мають приймати в НАТО, якщо у вас там е, практично е, в офісі президента е, є пропор- е, проросійські е, люди, які практично виконували забаганки тих, хто е, ставив свої політичні А как, інтереси а как вище вы думаете, України. вступление Украины в НАТО это только вопрос реформ и коррупции? Е, Ну, вони чітко сказали, 90% дзвонка е, Байдену Зеленському, тоді, коли Росія нагнітала е, всі ці страсті, це був дзвінок же ж не, Ба- не Зеленському, це був дзвінок підтримки тим хлопцям і дівчатам, які зараз на передовій, і тим, що ви сказали, що ми з цього отримаємо, як Україна. Це, це був дзвінок українцям українцям. І був дзвіночок Путіну, тому що я не залишу Україну. А Зеленському було да- задане завдання корупція. Нагадаю слова Блінкіна, перший український е, під час візиту, перший український фронт. Він сказав, це Росія. А другий український, ну я називаю це перший, другий. Він сказав, другий український це олігархи. Які олігархи знаходяться? Проти кого санкції в США? За те, що вони виводили гроші з України е, в США проти Коломойського. В Україні нема санкцій проти Коломойського. Хоча він звідси вивозив гроші, виводив звідси. А там він вкладав. Там в нього є за відмивання грошей санкції і е, певну міру розслідування. В Україні немає. Що це не, не розуміють Блинкін, це не розуміє е, Бад, Байден. Байден прекрасно розуміє цю ситуацію. Він що не пам'ятає слова Зеленського. Ви там е, е, у мене е, прокурор е, розслідує е, пленки е, Байдена і Порошенка, там ще много чого ми поговоримо. Американці кажуть, це ж діркача пленки. Це ж е, потім ми з'ясовуємо, що е, Єрмак сказав Джуліані, да, надо, треба це сказати. Він сказав, я переконаний, що в цьому е, це скаже Зеленський. Тому це а, знають американці. Вони прекрасно розуміють цю ситуацію. І вони не можуть. А у нас е, п'ята колона в парламенті знаходиться. Ну у нас вони входять в комітет е, безпеки. Завтра е, їм треба буде голоси не за Шкарлета, припустимо, е, голоси ОПЗЖ, ну щоб Ківа став у нас е, відомим е, кандидатом наук. Ну це ж Шкарлет йому ж е, за за голоси е, оплачує. Е, завтра їм треба буде голоси. Ситуація поміняється, треба буде голоси регіонів, і вони підуть на проросійські. А Україна в НАТО. Ви хочете, щоб ми підірвали в НАТО е, всередині НАТО? Дивіться, одна Угорщина може висувати умови всередині країни, тому що там знаходиться Орбан, який певною мірою торгується з Путіним. Мгм. Е, розумієте, вони що хочуть, щоб такого роду проросійські сили торгувалися в НАТО, коли буде питання, припустимо, е, стосуватися тієї самої Грузії або е, нападу Росії на. е, Прибалтійські країни в НАТО нагадую нашим глядачам консенсусом рішення приймаються. Вони прекрасно подолайте корупцію, подолати корупцію і зробіть реформи. Тоді ви будете в НАТО. І наостанок Валерію. США практично, практично можуть е, зробити, якщо правильно з ними говорити, можуть зробити. Ну Пів- е, Південна Корея не входить же ж в НАТО, правильно? Нет. Не входить в НАТО. Але ми розуміємо, на чому побудований добробут е, Південної Кореї, тому що вони не витрачаються на е, те, що е, вони їм протистоїть потужна сила е, практично е, голодної, але потужної Північної Кореї. Там є американські військові бази, і тут достатньо, достатньо, вибачте, батальйону американців, які не будуть е, порушувати українську конституцію, не будуть е, е, ну тому, що ми нам заборонено розміщення е, іноземних військових баз. А вони будуть допомагати нам розбудовувати базу в Очакові, наприклад, або в Бердянську, е, або обидві. Е, Тому ці речі можна робити, але для того треба, щоб Зеленський усвідомлював. Тому що коли Байден говорить, е, що я е, Путін вбивця, і він говорить про те, що Путін анексував е, незаконно Крим, то в річницю окупації Криму Зеленський говорить про те, що в Україні вирвали серце, але не називає хто вирвав, ніби це була Пане Вал- Нікарагуа або Венесуела. Пане Валерію, давайте подключим к нашему эфиру пана Сергія Джарджа, голови Координаційної ради ВГО «Громадська ліга Украина НАТО» и поговорим с ним относительно перспектив вступления Украины в Североатлантический альянс. Пане Сергію, вітаю вас, селям алейкум. Вітаю вас, салям алейкум. Да, пане Сергію, вы слушали нашу беседу. Вот относительно э, вступления Украины в НАТО, членства Украины в НАТО и предоставления ей ПДЧ очень активно сейчас обсуждается, в особенности после э, саммита НАТО, который прошел в Брюсселе несколько недель э, назад. Вот как вы оцениваете эти перспективы? Хотя бы ПДЧ в обозримом будущем мы получить можем? Я думаю, можемо. Ми цілком заслуговуємо те, щоб отримати ПДЧ. І е, ну, цілком справедливо були такі очікування, що навіть 14 червня на цьому саміті ми очікували, що нам нададуть. Насправді порядок денний був е, такий, що там е, ці питання не розглядались. Ми знаємо, що цей саміт тривав півтори години. Він був найкоротший за останні там, може, 20 років. І там було дуже важливе головне питання: це прийняття стратегії НАТО 2030, стратегії НАТО на наступні 10 років. І дуже важливо, що в цій стратегії є місце і України, і крім того, е, країни-члени НАТО прийняли резолюцію, яка стосується України, підтвердили, що двері для нас. відкриті. Тому все залишається е, як було. Я б так сказав. Е, Ми пос- е, свої с- е, е, своє становище навіть в чомусь посилили. Е, Можна так трактувати результати цього саміту. І е, тут висновок такий. Я просто можливо забігаючи вперед ще на одне ваше запитання, я скажу, що е, були різні оцінки. Е, бу- Було якесь можливо у нас і завищене очікування, є певне розчарування, хотіли більшого, але мені здається, що нам е, по, по цим результатам залишається лише одне: працювати ще краще, ще біль- більше, ефективніше, щоб досягати певних е, критеріїв взаємосумісності з НАТО. Если говорить об уровне стандартизации Украины для вступления в Североатлантический альянс, вот на каком этапе мы сейчас э, находимся, как вы это оцениваете? Е, Ну, е, взагалі в НАТО біля 1300 стандартів. Не всі стандарти е, є в кожній країні, тому що є стандарти там прив'язані до авіації. Наприклад, не, не всі країни мають авіацію. Такі країни, як Люксембург чи там е, Ісландія, в них е, немає. Авіації, відповідно, вони для них ці стандарти не актуальні. Е, Для, для нас нічого невідомого в цьому немає, тому що ми давно беремо участь у миротворчих місіях і НАТО, і Європейського Союзу, і Організації Об'єднаних Націй, і всі ці е, місії виконують працюють по стандартам НАТО. Це англійська мова. е, Карти, відповідно, їх е, читання спільне в штабах, однакове розуміння, і засоби зв'язку, щоб ці всі системи шифрування, дешифрування працювали однаково. Це дозволяє бути взаємосумісним. Ну і далі розвивати це вже якби е, військова наука і багато інших речей. Мгм. Я просто почему задаю этот вопрос? Вот не- некоторые эксперты говорят о том, что вопрос а, вступления Украины э, в НАТО не только лишь завязан на э, реформах, на коррупции, на уровне стандартизации и так далее, так как многие страны, а, которые вступили в НАТО, на начальном этапе не имели высокого уровня стандартизации. Это и Болгария, и Турция, Черногория, Албания а, и так далее. Но все же были приняты, даже о Македонии тоже говорили, и все же были э, приняты в Североатлантический альянс. Вот как вы думаете, присутствует ли в нашем вопросе политический подтекст или же возможные опасения НАТО э, м, э, э, в вопросе угроз, которые представляет Россия? Ну, 100%. Політичний контент е, є, підтекст, очевидно. Е, в- в- Дуже важливо, що нема жодної країни, яка б говорила проти, яка б сказала, що там Україна не потрібна в НАТО. Власне, те, що е, НАТО підкреслює, що двері для України в НАТО відкриті, це говорить про те, що всі країни, 30 країн-членів НАТО, вони за те, щоб Україна була членом НАТО. Окремі країни хочуть, щоб це сталося пізніше. В цьому е, проблема. І чому вони так діють? Ну, ви знаєте, е, суверенна країна іноді не зобов'язана пояснювати, е, чому вони те чи інше рішення приймають. Ми підозрюємо, що є впливи такі лобізму е, корупційні з боку Російської Федерації. Е, Що стосується війни, е, іноді говорять про те, що от е, присутня російсько-українська війна, це в якійсь мірі стримує. Офіційних документів немає ніяких, які б це забороняли. Тим більше е, неодноразово висловлювався генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг, що е, російсько-українська війна, яка триває, ця ситуація з окупацією наших територій, не є перепоною для вступу до НАТО. Да, и Недавно про Байден це на сказав. саммите то же самое сказал. Мгм. Байден, е, правильно ви кажете, Байден е, якраз теж таку думку висловив. Але суб'єктивний вплив на е, окремі країни, звичайно, ця війна має. Ми ж е, розуміємо, що в якійсь мірі це змушує е, тих, хто не дуже хоче, якось е, думати більш е, ширше в цьому аспекті. Ну, е, наше завдання бути успішними, робити реформи, і тоді нашим союзникам в НАТО, ті країни, які нас підтримують, в них будуть аргументи з тим, щоб переконувати інші країни, скептики. скептиків. Але аргументи це ми повинні дати. Ми повинні мати певні досягнення і в системі військовій, про яку ми з вами говорили, але також це і загальна демократизація країни, це і судова реформа важлива, виборче законодавство, е, подолання корупції, там інші виклики, які є. Ми повинні бути успішними, і тоді будуть опиратись наші союзники на наші успіхи і переконають всіх інших. Дякую вам дуже, пане Сергію. Çoq sağ oluñ. Сергій Джердж був з нами на прямому зв'язку. Голова координаційної ради ФГО Громадська Ліга Україна НАТО. А, Пане Валерію, вот такой вопрос. Вот по итогам а, прошедшего саммита НАТО, по итогам прошедшего саммита а, Байден-Путин, можно ли уже сказать окончательно, что Запад определил для себя Россию как э, угрозу мировой безопасности? Или же все-таки Запад, Соединенные Штаты Америки, НАТО будут пытаться каким-то образом договариваться с Россией и, возможно, объединяться в противостоянии некоторым вызовам, в том числе и Китая? Е, Перше, я хотів би все-таки е, два слова буквально сказати с- про слова і справи. Е, Україна е, хоче в НАТО. Е, Я маю на увазі, дійсно, ми маємо в НАТО, але пан Зеленський, який задає запитання Байдену, чому ми досі не в НАТО, і зухвало е, в- е, вважає, що це е, дуже добре. е, е, Про це е, кричить е, і е, звинувачує навіть Німеччину і Францію е, за те, що під час його каденції, до речі, підтримка е, України е, з боку цих країн зменшилася. Е, Я зараз не про його недипломатичність, але насправді я про, е, про справи. Він призначив посла, посла України при НАТО через півтора роки. Півтора роки ми не мали представника там. І ми знаємо чому, тому що Єрмак блокував ті кандидатури, які подавалися. Друге, Зеленський підписав програму, щорі, щорічна програма. Ми бачили там, що є щорічні програми, вони також існують базою для співробітництва тих критеріїв, про які ми зараз говорили: сумісництво і таке інше. Е, щорічну програму він підпис- підписав на 21 рік в травні місяці. Тому для тих скептиків, які за російські гроші, я погоджуюсь, але блокують е, е, євроатлантичну інтеграцію України. Сам Зеленський подав аргументи. Тобто, як- уявімо собі, якщо я буду представник е, тієї країни, яка не хоче е, Україну бачити в НАТО, він каже: от дивіться, де він е, хоче в НАТО, якщо він підписує програму через 5 місяців після того, як вона вже має працювати. Де він хоче в НАТО, якщо він е, насправді е, не робить того, що він обіцяв. Мало того, там ще реформа СБУ є. Дивіться, можна, якщо політичний що таке політичний тиск? Е, прийшла нова політична сила, і вона поставила свого керівника на, е, на СБУ, на СБУ. Ми розуміємо, про що йдеться. Пам'ятаєте, коли розвідка США сказала Трампові не те, що він хотів. Він сказав, та з Путін, він сказав, що розвідка помилилася. Йому сказали, е, ти можеш президентом там говорити, але розвідка Америки це незалежна від тебе інституція. Повертаючись до вашої відповіді, а, вже давно, вже давно запитання, я відповідаю. Да-да-да. Вже давно е, НАТО, Європа і саме головне Росія своїми діями весь світ вже консолідувала проти себе. Е, Американські документи до зустрічі Байдена з е, НАТО, з е, ЄС, американські документи визначають три угрози: Росія, Іран. е, е, Північна Корея, Китай вони там не визначають, але вони в кіберугрозах також зазначені Китай. Е, Є закони в Америці, які ухвалені, практично які визначають політику Байдена або інших президентів, незалежності від прізвища. Е, Зараз Європа артикулювала практично е, стратегію щодо Путіна, е, до щодо путінської Росії. Це відштовхування там, де вони практично насправді є агресорами, це е, стримування там, де е, виставляються червоні лінії, і те, що е, ви кажете, або е, а там, де є треба співробітничати, співробітничати, тому що там є проблеми екології. Зараз виникатимуть проблеми, можливо, по Ірану, там в- е, враховуючи, що там Росія приходить е, до влади. Є, є інші проблеми, які мають. Певною мірою дещо інше. Тобто тут ми з тобою не будемо домовлятися, тому що ти тут агресор і такий сякий, але тут е, давай, е, ну Росія має право вето в Радбезі ООН. Тому е, я кажу, що е, сам Путін зробив те, що ніхто би не зробив не тільки по, по відношенню до громадян України, про які я казав, і Ук- України загалом, а й до тих, які недавно його сприймали, хотіли сприймати е, з розпростертими об'яттями. А как вы думаете, вопрос Северного потока-2 – это компромиссный вопрос? Е, Між Западом і Росією? мене не- Или же ме- в принципіально? мене, по-перше, це е, провал Зеленського, черговий провал Зеленського. Я зараз не буду говорити про все і одразу, просто в мене часу не вистачить. У нас буквально 4 минуты. Ну, дивіться, Блінкен приїжджає в Україну. Наперед він розповідь про говорить про корпоративне управління. Чому ви подали ар- проросійським, е, припустимо, е, колам в Німеччині такий аргумент, що можна прибрати е, правління? Е, Потім призначити іншого е, керівника, а потім знову брати правління. Скажіть, будь ласка, це напередодні візиту е, Блінкена, е, це е, правильна дія чи неправильна? Ще раз візьмемо, умовно кажучи, мені просто говорити, бо я ніколи не був проросійськи налаштованим. Візьмемо проросійськи налаштованого німця Шродера. Він каже: дивіться, що вони роблять. Ми вони як транзитер не є стабільними, тому що може уряд призначати того-то, того-то. Де там стабільність, якщо уряд призначає в незалежну інституцію, де незалежні е, практично люди мають бути, наш політичний тиск. Це є аргументом? Є аргументом. Північний потік. Е, певною мірою це те, де е, можна було б е, воювати саме е, за допомогою, в тому числі, е, ну скажімо, та- США. І е, нагадаю, що підписання контракту на 5 років було тому, що американці вводили санкції. Але думаю, що з ним ще нічого не, не завершено. І розумієте, північний потік це вже була фішка пані Меркель, і вона напередодні виборів, перед тим як вона буде завершувати 16 років своєї каденції, Так. і він починався задовго до цього. Вона е, це для неї вже стало такою річчю, в якій Байден вимушений був вимушений був показати, що він такого готовий говорити, але давайте е, нова реальність він все одно буде добудований. А, і давайте ми будемо вже говорити по таким чином, яко- як- яким чином експлуатувати. Ми не розуміємо, що таке незалежні інституції. Ну не може Данія давати е, Baltic Pipe е, прохід через нейтральні води і не давати е, цим, е, припустимо, е, не давати північного потоку. Там не тільки лобізм, там ще і закони існують. Розумієте? Там не можна сказати, ми не хочемо, тому що ми так вирішили. Тим подадуть в суд і можуть його виграти. Тому насправді треба було Україні чітко займати цю позицію, а не торгувати. Зараз е, Зеленський торгує. е, НАТО, це прекрасно всі розуміють. Якось Янукович торгував е, договір про асоціацію. Вони прекрасно розуміють е, наших політиків. Нам треба було чітко визначатися і координувати е, свою роботу з США насамперед, не звинувачувати, вибачте, Німеччину е, і Францію, не звинувачувати, тому що коли тебе звинувачують, мало того, під час твоєї каденції ти за- нес- несеш за це відповідальність. І не давати таких аргументів, які вони надавали, я кажу е, ще раз Нафтогазом, міняючи політичне керівництво. Е, Тому що аргументи ці не працюють з точки зору світового права і світового е, законів. Тому думаю, що е, компроміс я не переоцінюю. е, Знаєте, наших е, німецьких партнерів, я вже сказав про шредеризацію. Да. Е, Це задовго до того починалося. Є корупція, але ми маємо не звинувачувати, знаєте, е, це прислів'я, е, не, не шукати сорінку в очі е, в око іншого, хоча вона там є, а колоду зі свого оку ви- е, винути. Тому що там ми не можемо боротися в Німеччині. Там є своя опозиція, є свої промислові кола. Ти тут наведи порядок. І тоді, коли ти тут наводиш порядок, ти маєш право висувати певну мову, а не Дякую. підливати олію в вогонь, не, ви- не лити воду на млина агресора е, в тій чи іншій галузі, на тому чи іншому фронті гібридної війни. Дякую вам дуже, пане Валерію. Дуже дякую за змістовні відповіді. Валерій Димов був гостем нашої студії, директор Центру суспільно-інформаційних технологій «Форум». А я с вами не прощаюсь. Мы прерываемся буквально на 5 минут. Далее эфир телеканала АТР продолжает информационная программа «Заман». А потом мы вернемся в эту студию и продолжим наш эфир уже на крымско-татарском языке. Не переключайтесь. Körüşkence. Al zumrut saarler, dalğalar yeline, Coşar ah yırlağan insanlar kördim. Efsane sailler, ormanlar ilinde, Gürdeli davuşlı limanlar kördim. Çağala sesleri tañlarnı ağartsa, Ufuqlar gülpempe nurlarnen yana. Mavımsı toğaylar, bağçalar bağlarda, Leylekler, turnalar seslenip qona. Bu yerniñ suvday suv yoq bir özende. Toprağı mücize, ne saçsa insan. Qıblada küçük bir evçikte össem de, Er yeriñ menimdir, ey Qırım Vetan. Bu yerni, bu yerde anadan doğğanğa unutmaq mümkünmi? Bu yerde er añ babamnıñ qabirine yağmurlar yağğanda beşigim başında ağlağan anam, temeliñ taşım men, canımsıñ, tenimsiñ, qatramda yaşaysıñ istiqbal Vetan, ebediy yırımsıñ, ebediy menimsiñ, muqaddes diyar, ey, Qırım, Vetan. Eşit yımşaq yapraqlarnıñ türkülerini, Yarın kelse pencereden yarıq ursa. Eşit Qırımımnıñ dülberligini, Quşlar yırlap azbarıñdan uçsa. Eşit, bu qırlarım kökten yüksek, Quru özenimniñ qoqularını. Güller aça, pişe taze ötmek, Tuz qoqusı, deñiz dalğaları. Eşit, nasıl yüzüm sıcaq yerden öse. Özen suvu aqa, küneş oynay. Qırım, ep yerlerden maña güzel. Bu sevgiden küçlü sevgi olmay. Міжнародна політика, обговорення побутових проблем та допомога політв'язням та їх родинам. У південному окружному військовому суді російського Ростова-на-Дону сторона обвинувачення продовжила представляти свої докази у справі Еміля Зієдінова, обвинуваченого в тероризмі за буцімто участь у забороненій в Росії організації Хізбут Тахрір. Його затримали торік у липні. За словами адвоката Айдера Азаматова, на стенограмах прослуховувань Зієдінов розмовляє з двома людьми, але жодного слова про тероризм та спробу захопити владу в Росії. Окупаційні слідчі не змогли встановити і його співрозмовників. Никаких э, сведений, никаких бесед э, о участии в каких-то запрещенных организациях, э, о необходимости э, создания, разработки планов по госперевороту в Крыму, в Российской Федерации, э, никаких обсуждений о различных схемах э, э, начала захвата административных зданий, приискивания людей для захвата власти, приискивания людей для госпереворота на этих стенограммах не отражено. Дружина Еміля Зієдінова на засідання приїхала разом зі старшим сином Асадуллахом. Втім, суд не дозволив йому зайти до зали та бути присутнім на судилищі його батька. Буцімто це може погано вплинути на неповнолітнього. Асадуллах лише з порогу судової зали привітав батька та кілька хвилин споглядав за ним. Хотіли захопити місцеву владу та побудувати халіфат ісламську державу в мікрорайоні Кам'янка у передмісті Сімферополя. Про це заявив прихований свідок, якого допитали у південному окружному військовому суді у справі 25 кримських татар, звинувачених у тероризмі, відповідаючи на питання політв'язня Різи Ізєтова. За словами адвоката Едема Сімідляєва, цей свідок давав геть суперечливі покази. На уточнююче питання, чому сказав, що боявся говорити на допиті у слідчого. На большинство вопросов скрытый свидетель отвечал, что ничего не помнит. Э, На вопросы Резы о том, что где все-таки они якобы планировали строить халифат, э, он пришел к такому выводу, что э, на дачном массиве в селе Каменка он собрался, они собрались строить халифат, и что именно там они пытались свергнуть местную власть. Нагадаємо, Фархода Базарова, Раїма Івазова, Шабана Умєрова, Резу Ізєтова та Акіма Бекірова серед ще 20 кримських татар затримали у березні 2019 року під час масових облав в окупованому Криму. Ризик поширення кишкових інфекцій. Після повені в окупованій Ялті заборонений пляжний відпочинок та купання у морі. Про це заявила окупаційна голова міжрегіонального управління Роспоживнагляду Наталія Піньковська. Потужні зливи, що затопили Ялту минулого тижня, змили до моря гори будівельного та побутового сміття. Відпочивати в таких умовах небезпечно, додала Піньковська. Узбережжя потребує прибирання та дезінфекції. На кадрах видно і становище на пляжі в Гурзуфі. Брудна коричнева вода на десятки метрів від берега. Пляж. Кучугури непридатних до вжитку товарів, переміжку з мулом та ще вогким брудом. Все це своїми силами розбирають підприємці з центрального ринку Керчі. Базар не відновив роботу й на п'ятий день після повені. Окупаційна влада Керчі на чолі з Сергієм Бороздіним обіцяє допомогти підприємцям двома самосвалами. Техніку обіцяють виділити для розчистки вулиці Козлова, що прямує до центрального входу на ринок. Там все завалено сміттям, знищеними товарами та втопленими меблями. Місцеві жителі повідомляють, що просто на тротуарах за безцінь продають ще мокру білизну та килими. А на містку біля річки Міляк чи Смі торгують здебільшого відмитими овочами. Регламентний комітет ПАРЄ не каратиме Гончаренка за демонстрацію привезеного з фронту прапора України. Там вирішили закрити провадження, розпочати навесні через нібито порушення правил асамблеї з боку українського народного депутата Олексія Гончаренка. Комітет визнав, що український парламентар не порушував правил, коли вирішив розгорнути в залі засідань прапор України. 20 квітня у парламентській асамблеї Ради Європи під час дебатів про стратегічні пріоритети Ради Європи стався інцидент між членом української делегації та президентом ПАРЄ Гендріком Дамсом, наголошуючи, що серед стратегічних пріоритетів має бути збереження суверенітету та територіальної цілісності держав, яку відносно України нині порушує агресивна Росія. Гончаренко продемонстрував українські прапори зони бойових дій російсько-української війни. Хочу подякувати тисячам українців, які своїми постами на Фейсбуці, вони писали на сторінках ПАРЄ в Фейсбуці, е, залишали коментарі, свої фото з українськими прапорами, підтримували мене. Це дуже мені допомогло. Дякую вам. І ось ми маємо такий результат. Проти виступав зрозуміло представник Росії, е, який намагався атакувати. Е, Власне, інші колеги підтримали е, позицію, що треба справу закривати, і м, е, що цей кейс має бути закритий. Окупанти обстрілювали українські позиції від Приазов'я до Луганщини. Зокрема, гатили з мінометів 120-го калібру біля Красногорівки на Донеччині. А поблизу Гнутового, Луганського, Водяного, Пісків, Майорська та Золотого 4 відкривали вогонь з гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів. Також неподалік Залізного та Луганського ворог дистанційно мінував територію забороненими мінами ПОМ-2. Окупанти тричі порушили тишу і цієї ночі. Поблизу Золотого 4 окупанти здійснили обстріл з ручних протитанкових гранатометів. Неподалік Авдіївки російські найманці відкрили вогонь з ручних протитанкових гранатометів і великокаліберних кулеметів. У районі населеного пункту Мар'їнка зафіксований проліт ворожого безпілотного літального апарату типу Орлан-10 з перетином лінії розмежування. БПЛА противника вчасно подавлений засобами РЕП. На обстріли противника українські захисники відкривали вогонь у відповідь. Бойових втрат внаслідок ворожого вогню немає. А в лавах ворожого війська втрати зростають. Днями по той бік лінії фронту підірвалася група російських окупантів. В українській розвідці це пов'язують з завзятим мінуванням території в окупованих районах Донеччини та Луганщини. Так, за минулу добу внаслідок підриву на власних вибухових пристроях та необережного поводження зі зброєю втрати противника склали 6 безповоротних, 5 санітарних. Зазначені дії окупантів супроводжуються поширенням дезінформації щодо можливої активізації бойових дій з боку підрозділів об'єднаних сил. Зокрема, шляхом розсилки смс-повідомлень на мобільні телефони російських найманців. Україна та Велика Британія домовилися про спільне будівництво військових кораблів та баз для українського флоту. Церемонія відбулася в Одесі на борту ракетного есмінця Королівського військово-морського флоту HMS Defender. Міністр з питань оборонних закупівель Великої Британії Джеремі Квін та заступник міністра оборони України Олександр Миронюк підписали меморандум про реалізацію проєктів морського партнерства між консорціумом промисловості Сполученого Королівства та ВМС України. Серед присутніх секретар РНБО Олексій Данілов, перший морський лорд Великої Британії, адмірал Тоні Радакін та посол Великої Британії в Україні Мілінда Сімонс. Для мене велика честь бути в Одесі. Це ще один крок вперед україно-британських відносин у сфері оборони, які і так міцні. Наші збройні сили чудово разом навчаються, проводять тренування, і це черговий крок до подальшої співпраці та підсилення флоту. Об'єктом угоди є передача Україні передових мінних тральщиків та ракетних човнів. Меморандум, який зараз підписаний, це а, імплементації, який чітко визначає кількість техніки, яка буде побудована і передана. А також ми сподіваємося, що перші контракти вже будуть підписані а, в августі місяці. Фінансування буде з британської сторони, з нашої сторони буде участь наших підприємств для того, щоб забезпечити повний е, цикл, життєвий цикл цих катерів безпосередньо в Україні. Документ передбачає спільне проєктування та будівництво військових кораблів в Україні та Великій Британії, реконструкцію українських суднобудівних підприємств та будівництво двох баз ВМС України. Це значне підсилення на тлі російської агресії в Чорному та Азовському морях. Переконаний командувач ВМС Олексій Неїжпапа. В цьому меморандумі прописані, я- які напрямки е, нашої співпраці будуть виконані в ближайший час. Тобто відповідний графік е, е, цих е, домовленостей, е, яке буде включати передачу до складу військово-морських сил протимінних кораблів, будівництво ракетних катерів, до обладнання е, відповідної зброї платформ, які є зараз в складі військово-морських сил, і будівництво військово-морських баз як на Азовському, так і на Чорному. Також до складу українського флоту увійдуть два тральщики класу Сандаун, що зараз є у складі королівського флоту. Кораблі надійдуть до складу українського флоту після повної ревізії, модернізації, додаткового оснащення та відповідної підготовки майбутньої команди. Вісім катерів буде побу- побудовані за вимогами військово-морських сил. Вони мають вже відповідний дизайн. Е, Два перші катера будуть побудовані в Великобританії, інші будуть побудовані е, в нашій країні на підприємстві, яке е, буде визначено англійською стороною. Угода стала продовженням підписаного торік меморандуму між Україною та Великою Британією. Історичний документ, підписаний на базі королівських ВМС у Портсмуті, передбачає фінансування оборонних проєктів на мільярд 250 мільйонів фунтів стерлінгів. На Донеччині, Івано-Франківщині та Закарпатті минулої доби не зафіксовано жодного випадку COVID-19. На всій материковій частині України менше 300 нових пацієнтів. Одужали майже втричі більше. А ще 21 людина померла внаслідок хвороби, повідомляють у Міністерстві охорони здоров'я. Очільник відомства Віктор Ляшко заявив, що Україна готується до появи індійського штаму коронавірусу вакцинацією та ретельною перевіркою іноземців. Зараз в Україні наявні 2 мільйони 628 тисяч доз вакцини, тому ми нарощуємо масштабне е, компанію з імунопрофілактики, яка буде зростати з кожним днем. Паралельно з цим, кожен, хто відвідує нашу країну, повинен представити або довідку негативний ПЛР-тест, або негативний тест, експрес-тест на антиген, або довідку про проведення щеплення, повного курсу щеплення вакцинами, які дозволені до використання Всесвітньої організації охорони здоров'я. А добова кількість інфікованих в окупованому Криму повернулася до січневих показників. На півострові зафіксовано ще 277 нових пацієнтів. Шестеро людей не змогли подолати хворобу. А окупаційна влада посилює карантин в Ялті, Алушті, Сімферополі та Сімферопольському районі. Там закривають нічні клуби, караоке та кальянні. Заборонені святкування випускних вечорів, обмежено продажі квитків до театрів та кіно. Також окупаційний голова Криму Сергій Аксьонов видав указ про щеплення спутником усіх працівників закладів громадського харчування та санаторіїв, а також екскурсоводів та перевізників. Супутники, ракети та пластирі шприці у Києві пройшов фінал міжнародного конкурсу інженерних стартапів Вернадський челендж. Цього року у змаганнях взяли участь 89 іноземних і 43 українських стартапи. Вони презентували розробки на тему космічних технологій та активної біоелектроніки. До фіналу потрапили 10 проєктів: 5 українських та 5 іноземних. Через карантин закордонні учасники, на відміну від українців, представляють свої проекти онлайн. 16-річний школяр Павло розробляє супутники для дослідження космосу. Їх можна використовувати для навчання студентів, а також запускати на навколоземну орбіту. Данный аппарат может летать на ультранизких орбитах, вплоть до 150 километров, анализировать наличие газов в э, неплотных слоях атмосферы на достаточно высокой высоте, анализировать э, озоновый слой, озоновые дыры, проводить фото-видеосъемку нашей планеты, либо других звезд, Солнца, например. Цей студент з Харкова також робить супутники. Вони автономні та можуть буксирувати інші апарати. Спутник, вот тот же самый какой-нибудь Кубсат, который не имеет своей две- двигательной установки, который засоряет мусор сейчас на орбите. Вот он и, и свой срок истек, его надо, чтобы не было мусора, его надо в, ор- в атмосферу вогнать. Этот буксир подъезжает, ну, э, подлетает к нему, прихватами будет его брать, э, давать ему такое ускорение в таком направлении, чтобы он через какое-то время вошел в атмосферу и просто сгорел в слоях атмосферы. Студенти з Дніпра створюють повноцінні ракети багаторазового використання. Двигун можна легко замінити на новий. До того ж, вони будуть у кілька разів дешевші за аналоги. Наш же проект позволяет, э, во-первых, сильно упростить ракету, а во-вторых, упростить все наземное оборудование, что э, потенциально должно в разы удешевить э, запуски ракет, э, запуски спутников на орбиту. Перше місце та мільйон гривень дісталися проекту Medixen з Іспанії. Команда створила розумний пластир, який відкриває мікропори у шкірі людини та вводить ліки без голки, такі як, наприклад, інсулін. Друге місце та грант у 600 тисяч гривень отримав український проект Провізіо з апаратом безконтактного вимірювання внутрішньоочного тиску. Третє місце та грант у 400 тисяч гривень дістався космічній розробці команди Бороспейс зі Словаччини. Стартап створив інноваційну конструкцію літій-іонних акумуляторів для космічної галузі. Мы гордимся тем, что наша площадка стала трамплином для украинских проектов. В чем-то вот наша роль, чтобы побороть их страх, а, научить их грамотно презентовать себя. Конкурс Вернадський челендж був заснований у 2015 році. За 6 років існування в ньому взяли участь понад 600 компаній з 36 країн світу. Ізраїльські вчені створили унікальний засіб, що містить природні інгредієнти. Краплі імуноков покращують імунітет при коронавірусних та респіраторних захворюваннях, а також сприяють полегшенню постковідного синдрому. Імуноков надійна допомога. Selâm aleyküm, sayğılı dostlar! Selâm aleyküm, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri! Bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam. Ve, demek, bu programmamıznı biz qırımtatar tilinde alıp baramız ve bu programmamız devamında biz teşkiliy tedbirler meselesini, soñra bu aralar muzakere etilgen faaliyetler, tamır halqlar ve ilâhre suallerni köterecekmiz ve bu studiyamızda laf etecekmiz. Musafirimizni taqdim etmezden evel men sizlerge daa bir kere tekrarlayım, sayğılı dostlar, ATR telekanalınıñ studiyasında telefon bağları çalışa. Ekranlarıñızğa rejissörlarımız olarnı vaqtınca taqdim eteler. 0 73 419 41 58 Viber vastası ile studiyamızğa telefon açmağa imkânıñız bar ya da Skype adresimizni qullana bilesiñiz, atr noqta TV. Men er yayınlarım devamında bunı aytam, aytmağa yorulmadım ve ğaliba da yorulmaycam, çünki siziñ sesiñiz bizler içün çoq müim. Şimdi, hususan, bu künleri çoq bizim meselelerimiz etrafında adiseler yüz bere. Demek, niayet, aqlarımıznıñ ğayrıdan tiklenilmesi istiqametinde buzlağan bazı bir Böyle yerler, buzlağan bazı bir meseleler, ne yazıq ki, irime, ne Allağa şükür ki, irimege ve artıq böyle bir areketler ve faalleşmege başladı. Onıñ içün bu meseleler etrafında siziñ fikirleriñiz çoq müim. Aslında ne tüşünesiz, bu sizlerni bir de bir şekilde ruhlandıramı, ümüt beremi? Ya da belki de bu meseleler etrafında siziñ de sualleriñiz peyda oladır. Böyle fidbek bizim içün çoq müim, yani eşitmege ne aqta tüşünesiz, fikirleriñiz neden ibaret bu meseleler etrafında ve sadece bunıñ ile bağlı degil. Onıñ içün, sayğılı dostlar, siziñ sesiñiz bizler içün müim. Buyurıñız, studiyamızğa telefon açıñız, sualleriñizni seslendiriñiz. Men ise şimdi canlı yayınğa Qırımtatar Milliy Meclis reisiniñ muavini İlmiye Umerovnı bağlamağa isteyim. O bizle canlı bağda, şimdi Skype vastası ile. İlmi ağa, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Nasılsıñız? Şükür, yahşı. İlmi ağa, keliñiz, yayınımıznı böyle meselelerden başlayıq, zira menim bilgenime köre, bu 26 iyün Bayraq kününe bağışlanğan tedbirlerde siz böyle teşkiliy işlernen oğraşa ekensiñiz ve bu teşkiliy işlerni azırlağan insanlardan birisiñiz, dep eşittim. Tarif etiñiz bizlerge, 26 iyün, Bayraq kününde angi bir tedbirlerni planlaştırdıñız? Eñ esası, biz er yıl Bayraq künü dep qayd etemiz 26 iyün kününi. Bu yıl ise ekinci Qurultaynı ya da qırımtatar halqını Qurultayını tiklenüv 30 yıllığına bağışlap yapacamız bütün tedbirlerni. Demek, ekinci Qurultay 91 senesi, 1991 senesi 26 iyün künü başlanğan edi. 73 yıldan soñ, 73 yıl evel on yedinci seneni soñunda keçirildi birinci Qurultay ve on sekiz senede fevral ve mart ayında yoq ettiler bolşevikler bu Qurultaynı ve onı tüzgen strukturalarını. Biz ise 73 yıldan soñ, 91 senesi onı tikledik, adlandırdıq Ekinci Qurultay dep ve ondan soñ Altıncı Qurultaynıñ vekilleri olıp şimdi ale daa çalışamız işte. Siz bu Ekinci Qurultaynıñ ilk. Sessiyasında bulundıñızmı? O künlerni nasıl hatırlaysız? Men o Qurultaynı azırlegen insanlardan biri edim. A, öyle olsa meraqlı. Bağçasarayda Avdet gazetasınıñ redaktsiyası meni evimde edi o vaqıtte. Onıñ içün bütün belli insanlar, orgkomitet azaları, asıl da orgkomitetniñ toplaşuvları çoqusı meni evimde keçkendir. Ya Ve adlarını da aytmaq mülkün, Refat Çubarov genç de edi daa o vaqıtte, faal iştirak ete edi, Nadir Bekirov qoşulğan edi ve eski aktivistlerden Jülvern Ablâmitov, Refat ağa Appazov, Vildan Şemizade, Mustafa ağa ebet. Bu adamlar teşkil ettiler bütün ekinci Qurultaynı dokumentlerini, qabul etilgen dokumentlerin çoqusı mına bu Avdet redaktsiyasınıñ redaktsiyasında doğulğandır. Menim bilgenime köre, yani menim oquğan, bilgen malümatlarıma köre, o vaqıt da doğulmağan edim, amma ögrengen malümatlarıma köre, o vaqıt, demek, Qurultaynıñ tizilmesine akimiyet asıl da izin bermey edi. İzin bermemek ile bir sırada, atta buna qarşılıq bildirip, böyle bir duşmanlıq yapqanını oqudım men, bilgenime köre, eşitkenime köre. Angi bir manialarnen qarşılaşqan ediñiz? Bu aqta tafsilâtlıca tarif ete bilesiñizmi? Ve olarnı yeñme imkânları qaydan peyda oldı? Bu sualiñizge azçıq umumiy cevap bermek mülkün. Asıl qaysı bir merasimlerimizde ya da qaysı bir areketlerimizde bizim beklediler, bizge yardımcı oldılar ya da desteklediler. Bir türlü areketlerimizin olar yahşı qarşılamadılar. Olsun, birinci 87, 88 senesinden başlap qayttılar qırımtatarları Qırımğa. Öz aqçısına alğan evlerin oformlât etmey ediler. Propiska degen şey bizge yasaq edi. İşke almay ediler. Men, misal içün, zenaatımnı coydım. İşke almağanları sebebinden. Ele vaqıtte bu Qurultayın Qurultayğa azırlıq körgen vaqıtlarımızda, elbette, Qırım akimiyeti, Sovet Birliginiñ akimiyeti, bu esapqa Ukraina da kire, asıl añlamay ediler bizim isteklerimizni ve bizim areketlerimizni. Er bir yapqan adımımız qarşılıq doğdura edi. Ya mına esas pretenziya neden ibaret edi? Menim añlağanıma köre, olar sanki dersiñ, demek, devlet, yani akimiyet strukturası yanında böyle bir parallel akimiyet strukturası tizilmesinden qorqa edi, doğrumı? Öyle bir termin peyda olğan edi o vaqıtte, parallelnaya struktura vlasti. Kerçekten biz parallelnaya struktura vlasti tüzmey edik, biz areket ete edik tüzmege predstavitelnıye funktsii u etoy strukturı. Predstavitelnıye funktsii tatarca temsil etken organlar. Halqımıznı temsil etken Qurultayda saylanğan meclis azaları iç te parallelnaya struktura vlasti demege kelişmey. Ele maqsadımız da yoq edi. Amma bizge er vaqıt bunı ayta ediler. Soñ ekstremizm aqqında er vaqıt bizni köre ediler, potentsialnıy ekstremisti, potentsialnıy separatisti ve ciddiy şekilde bütün küçlerini masraf ete ediler biznen küreşmege. Özlerini devletini küçlendirmeyip, özlerini menfaatını qorçalamayıp, Ukraina. tarafını aytam men şimdi. E, añlayım. Soñunda napa-yapa Rusiye işğal etti Qırımnı. Endi şimdiki vaziyettemiz. Mına, daa şunı soraycaq edim, mına, qaytacaq olsaq, demek, 91 senesine ötkerilgen Qurultayğa ve seslendirgeniñiz bu ekstremizm ile bağlı qorqularnıñ akimiyet temsilcileri sırasında bulunğanına. Mına, siziñ tüşünceñizge köre, İlmi ağa, mına, o künden bu künge endi 30 yıl keçti, yigirmi altıncı iyün künü 30 yıl olacaq. Bu qorqular, bilmem, bu stereotipler, ekstremizm ile bağlı fikirler ve ilâhre tamamı ile Ukraina akimiyeti temsilcileriniñ aqlından uçıp kettimi ya da ale daa bu künge qadar bazıları sırasında biz siz böyle aqıllarında olğan şübelerni sezesiñiz? Asıl da uçıp ketmedi. Çoqusında bugün de öyle fikirler bar. Misal içün, dost olğan soyları bile, yaqın munasebetlerde olğan insanlar böyle bir sual bermege areket yapalar er vaqıt. A siz ayırılmazsız, şimdi sizge avtonomiya bersek. Meni añlağanıma köre, bu dost çin dost degil. Ya, hususan, misal olaraq, bu sezgileriñizni qayda is etensiñiz? Yani, ne, ne yerde bular böyle körüne, hususan olarnıñ yoq olmağanına, uçıp ketmegenine ne yerlerde emin olasıñız? Mına şimdi areket eteler, birinci kere Ukrainanıñ tarihinde kün tertibine Yuqarı Şurada kirsettiler Zakon o korennıh narodah v Ukraine. Birinci kere. Bundan evel beş tane prezident oldı, episi biznen munasebetlerge kire ediler, qonuşa ediler biznen, amma neticesini körmey edik. Demek, olar da öyle tüşüne ediler, şimdi bularğa qolumnı uzatsaq, qapıp alırlar, dep. Mına, İlmi ağa, siz aytıp keçtiñiz de, bugünge qadar, işte, beş prezident bizim talaplarımıznı yerine ketirmedi. Olardan biri, mına, Zelenskiyden evelsikisi, atta men özüm qırımtatarım, degen edi, bir çoq vadeler bergen edi ve aqiqaten de oña işanç bar edi, ümüt bar edi qabul etecegine, bir de bir şeyler bu, demek, ölümcül noqtadan devam etecegine, amma olmadı. Ve şimdi endi Zelenskıynıñ ekinci ile. Siz nasıl tüşünesiz, İlmi ağa? Elbette ki, bu yahşı bir şey. Biz bu qanun leyhasına daa qaytıp içini de, cedvelini, andaki içinde bulunğan maddelerini de laf etermiz. Amma ondan evel nasıl tüşünesiz, mına ne deñişti? Ne içün şimdi, aynen şimdi bu qabul etilmesi meselesi köterildi? Bu, siziñ fikiriñizce, 30 yıl devamında Qurultaynıñ, milliy areketniñ, halqımıznıñ yapqan faaliyetiniñ bir meyvasımı? Ya da sadece böyle siyasiy vaziyet deñişti, siyasiy irade bilmeyim qaydan peyda oldı ve Zelenskıy böyle qarar almağa istedi? Şimdi bu meseleni çuqur laf etmeyip, qabul etken soñ laf eterik. Çünki aytıp, sözüne saip olmaq bu devlette qolay şey degil. Episi aytalar, daa biri de bir ciddiy adım, belli körüngen adım atmadılar. Şimdi de ele ola bile, soñ qollarını kerer de aytır, Nu, ne proğolosovali. Öyle ihtimal barmı sizce, yani qanunğa kirsetilip de rey almaması, oy almaması? Ebet, o er vaqıt bar. Başqa qabul etken şeylerinde de. Çünki olarda monobilşist deyler, o da yavaş-yavaş tarqa dağılıp başladı. Aqılıñızda olsa, eki yıl evelsi. Biz laf etkende bu meseleden men ayta edim, er bir prezident kelgen soñ eki yıl devamında biz areket etemiz onı ögretmege, qırımtatar meselelerini bilgi aşlamağa, bilgi bermege. Eki yıldan soñ olar özlerini azır kösteteler, amma imza atqanları daa olmağan edi. Bu balaban bir plüs Zelenskiyge. Eki yıldan soñ başlaylar añnamağa, amma ekinci taraftan başlaylar aytmağa, bilşesti nemaye, yest opasnost, çto ne proğolosuyut. İ öyle laflarnıñ artından sanki onıñ içün kirsetmeyler kün tertibine. Şimdi ebet başqalarına baqqanda bir adım aldına ketti Zelenskiy. Amma Baqarıq. Neticesinden baqayıq da. Amma er alda 226 rey almaq içün sadece bütün mına bolşinstvonıñ reyleri kerekmey. Mına bizni destek etken anda Avropa birdemligi fraktsiyası bar, bilmeyim, Golos fraktsiyası bar. Batkivşçinadan bizni desteklemege azır olğanlar barmı, siz biledirsiñiz. Men, misal olaraq, bazılarını bilem, desteklemege azırlar, amma bütünley azırlarmı, o aqqında malümatım yoq, amma er alda. Öyle aytalar, iç olmağanda aytalar. Er alda, Sluga narodadan ğayrı bizlerni destek etken diger firqalar da mevcut. Men kerçek aytsam, bekleyim, qabul eterler dep. Amma bir türlü analiz yapmağa ya da kritika yapmağa şimdi istemeyim. Çünki bu meseleni qarşı qarşılıq yapqan insanlar da pek çoq. Onıñ içün biz de azçıq Bir qaç kün dayanayıq da, soñ laf eterik. E, kel nevbetteki afta beklenilgenine köre qabul etilmesi kerek. E, pek uzaq degil. Nevbetteki afta, afta baqacamız, körecemiz. Men şunı sormağa istedim, İlmi ağa, siz işğal etilgen topraqlar reintegratsiya nazirligi yanında böyle bir terkipte çalışasıñız, yani çalışmağa devam ete ediñiz, menim malümatlarıma köre, belki de bir şey deñişti, doğru, e? Mejvedomstvennaya komissiya. E, anda millet vekilleri aslında olamı? Be, olarnen laf etme, bu meselelerni laf etme imkânlarıñız peyda olamı asılda siziñ Yoq. şahsen ögrenmek Bu içün? Ministerstvo integratsiy, reintegratsiya degen nazirlik yanında bir komissiya tüzdüler. Anda 27 adam kire, men adaşmasam, yañılışmasam. 27 adamın arasında altı danesi cemaat teşkilâtlarından, eki qadınçıq Donbasstan, Bir dane Jemçugov Vladimir degen soyu, o da Donbasstan, ve üç, üç tanemiz, Olga Skripnik, İgor Kotelenets ve men. Qırımdan. Qırım tarafından işte. Añladım. Ya mına soñki vaqıtları böyle bir tedbirler keçirdiñizmi, körüştiñizmi? Bir de bir qararlar alındımı? Bu priblizitelno ayda bir kere toplaşamız ve baqamız bu ministerstvoda toplanğan dokumentler esasında kim kimge mülkün status bermege, kim kelişe politzaklüçönnıy adlandırmağa. Çünki qanun qabul etmediler. Qanun yoq, amma azçıq olsa da yardım etmege areket ete Ukraina tarafından bu nazirlik. Aqçı da bereler, bir yılına, misal içün, apishanede olğan ya da plende olğan insanların qorantalarına 100.000 grivna bir kere bir yılda bereler. Bu dokumentlerini azırleseler ve bütün iştirak etken strukturalarını temsil etken insanlarda komissiya. toplaşuvında bir türlü qarşılıq olmasa, qabul etemiz ve o insan almağa aqqı bar dep sayıla. Soñ başlaylar aqça ayırmağa olarğa. Bizim advokatlar episi bileler, çalışalar, amma kimerde kazuslar da ola, bu insan şimdi apishanede degil, evde, pod podpiskoy o nevyezde ili pod domaşnim arestom olsa, uje bermeyler. Rey bermeyler ve red eteler. Ya rey berüv içün çoqluq kerekmi ya da episiniñ reyi kerekmi? Yoq, çoqluq. Çoqluq kerek. 14 tane rey kerek. İlmi ağa, bu meseleni, yani qanun leyhasından başladıq subetimizni. Men, bilesiz, daa bir qaç sual sizge bermege isteyim, hususan bu vesiqa, yani bu qanun leyhası ile bağlı siziñ fikirleriñizni de eşitmege isteyim, çünki bu afta devamında biz çeşit musafirlerimiznen, siziñ meslekdeşleriñiz, Milliy Meclis azalarımıznen laf etemiz bu meselelerni. Mına, asıl da, eger qanun leyhasını alacaq olsaq, siz oqudıñız muaqqaq ki, bu qanun leyhasını, er bir maddesini incelediñiz. Aslında ne tüşünesiz qanun leyhası etrafında, nasıl bir eksiklikleri siziñ fikiriñizce bar? Ya da belki er şey güzel, er şey yahşı, er şey begenile siziñ tarafıñızdan ve böyle şekilde qabul etilmesi faydalı olur milletimizge? Bu roman degil de begenilmek içün. O, eñ esas devlet qabul etkeni kerek bizge. Şimdi bu tamır halqlar esabına kirsetilsek ve devlet tarafından añlap başlasalar, tamır halqları aqları bar, qanun bar o mesele aqqında dep añlap başlasalar, bizge o kerek. Ve azğınlıqlar, millet azğınlıqları deylerim, natsionalnıye menşinstvo, ve korennıye narody terminlerini neden ferqları olğanını añlasalar, demek devlet bir adım aldına attı demege imkân yaratacaqlar em özlerine, em bizlerge. Çünki şimdigece programma vozvraşeniya obustrойstva bar edi, şimdi reintegratsiya dep adlandıralar. Ukraina tarafından bu mesele añlaşılmağan bir mesele edi. 1996 senesi Konstitutsiya qabul etkende, Konstitutsiyada eki yerde korennoy degen söz bar. Amma kim o korennoylar? Nasıl aqları bar? Nasıl vazifeleri bar? Nasıl istekleri bar? Kimse bir vaqıtte öz-özüne sual berip ve oña cevap qıdırmadı. Şimdi birinci kere Ukrainanıñ tarihinde bu tarihiy bir qarar qabul etmege imkânları bar. Men ekinci kere aytam, men spetsialist degilim, men ebet közden keçirdim, oqudım, amma çuqur analiz yapmağa bunı yazğan insanlar bar, komissiyalarda çalışqan insanlar bar, millet vekilleri bar, olar formulirovkalarını rey bergende tüzetmege imkânları bar. Men içün eñ esas umumiy tarihiy bir netice dep bekleyim. Amma mında müim olğan şey sadece qanun leyhasınıñ mına qanun olaraq qabul etilmesimi ya da bu qanun leyhasında aqiqaten de böyle amelde aqlarımıznıñ tiklenilmesi? Ep bir bizim aqlarımıznı tiklemek içün daa eki dane qanun qabul etmek kerek kerek olacaq. Закон о статусе крымскотатарского народа ve Anayasağa onıncı maddesine deñiştirüvler kirsetmek, Qırımnıñ statusını deñiştirmek ve buña esaslanıp Ukraina daa çoq küçlenecek halqara munasebetlerinde, Avropanen, dünya teşkilâtlarınen. Ya as, eger mına bu siziñ aytıp keçkeniz eki qanun leyhası asıl da, eger misal bu tamır halqlar ile bağlı qanun leyhası qabul etilse, endi qırımtatar halqınıñ statusı ile bağlı qanun leyhasınıñ qabul etilmesine ihtiyac barmı? Yani kerekmi siziñ fikiriñizce? Belki mında yeterli şey, er şey yazılğandır, ya da o qanun leyhası başqa bir şeynen farqlanmalı? Kerçek aytsam, men onı pek kerek dep saymayım. Çünki esas Anayasağa deñiştirüvler kirsetseler, amma anda bir amma bar. Anda kerek 300 rey, şimdi kerek 226, Zakon o statuse krımskotatarskogo naroda, oña da 226 rey kerek. Anayasağa deñiştirüvler kirsetmek içün 300 rey. Bunıñ içün qolayca olur edi status aqqında qanunnı qabul etip, soñ toqtalmağa, ne vaqıt 300 rey garantiya olğan vaqıtte onı baqmağa. Ya bu qanun leyhası, asıl da tamır halqlar ile bağlı qanun leyhası, siziñ fikiriñizce, Anayasağa deñişmelerniñ kirsetilmesi içün temel ola bilemi? Yani biz bu qanun leyhasına esaslanıp diger böyle bizim esas talaplarımıznı seslendirmek aqlarına saip olamızmı? Ola bile. Neotyemlemое pravo Sözüni unuttım şu Korennova arada. naroda na samoopredeleniye. Na samoopredeleniye. Bu aqnı kimse bizge yasaq etmege aqqı yoq. Tamır halqnı bildirgen maddelerinden eki danesi Общность языka i общность territoriyi. Bu territoriyadan başqa bir yerde devletçiligimiz yoq. Başqa milletler ya da başqa milletlerniñ temsilcileri, köresiñ, biz şimdi kene anav aytmaycaq şeylerge qaytıp keleyatamız. O milletlerniñ aqları başqa qanunda belgilenmek kerek, amma o aqlarnıñ arasında pravo na samoopredeleniye olmaz. Çünki olarnıñ Ukrainadan dışında, Ukrainanıñ dışında devletleri bar, devletçilikleri bar. Episi bir şekilde degil, çeşit türlü formaları ola devletçiliginiñ. Bir yerde avtonomiya, bir yerde respublika, bir yerde, bilmem, parlamentskaya respublika ya da daa bir çoq variantları ola. Biz şimdiki künge istegimiz Krımskotatarskaya avtonomiya v sostavi Ukrainy, Ukraina çerçevesinde Qırımtatar Muhtar Cumhuriyeti olmalı. Elbette, işğal tübünden boşamağance bir şey amelge keçirilmez. Yaşayışta, kerçek yaşayışımızda çoq deñişüvler olmaz. Amma işğal ille bir kün biter, Qırım Ukrainağa qaytar ve Ukraina o vaqıtte azır olmaq borclu em askerlerinen beraberlikte, em qanunlarınen beraberlikte. Bir de bir maddesi çalıştırıp olamasalar, Qırımın navsegda coymaq mülkünler. İlmi ağa, daa şunı soramağa isteyim, mına siznen qanun leyhası aqqında endi laf ettik. Ve men aslında yayınımı yigirmi altıncı iyün, demek künü ötkerilecek tedbirlerden başlağan edim ve bu mesele etrafında da bir qaç daqqa, bir beş daqqa laf etmege isteyim, zira menim bilgenime köre, Ukraina ana qıtasında çeşit türlü şimdi tedbirler azırlana yigirmi altıncı iyün künü ötkermek içün ve siz bu tedbirler idareciligi yapasıñız, ğaliba. Mına, aytıp keçiñiz, tarif etiñiz bizlerge, asıl da yigirmi altıncı iyün künü nasıl tedbirler yapmağa planlaştırasıñız, Bayraq kününe bağışlanğan, bilmeyim, belki miting, bir şeyler olacaqtır. Men esasında Kiyevde olğan merasimlerge açıq kirişem, malümat bilmek içün, qayda nasıl merasim olacaq, kim onı teşkil etecek, ne vaqıt olacaq ve olarnı bir-birine qoşıp, epsini bir mitingge toplamaq maqsadımız bar. Çünki on sekiz mayıs künü Covid ke esaslanıp bir türlü merasimler Kiyevde yapmadıq. Şimdi ise er yıl yapqanımız qadar yapacamız. Şimdi devam ete yarın soñki bir şeerine kirecek balaban bir qırımtatar bayrağı. Bunıñ üstüne istegen insanlar, yolbaşçılar, deputatlar, idarelerniñ başlıqları imzalarını qoyalar ve isteklerini yazalar, ne isteyler Qırım aqqında bir şey aytmağa, anda yazalar. O, yarın Hersonda olacaq ve soñ yigirmi altıncı iyün künü, Bayraq künü, Qırım tarafqa, sinoptikler tamam aytalar, şu künü Qırım tarafqa yel olacaq, geliyevıy şarlarğa asıp yiberecemiz Qırım üstüne. Balaban bir iş yapıldı onıñ etrafında, bütün qayda qırımtatarlar şimdi bar, şeerlerde ötkerdik merasimler, dülber-dülber merasimler, balaban bir bayraq açıp, şeerden şeerge estafeta dayın aktivistler bir-birinden bayraqını alıp, bir kün qullanıp, yibereler bu bir-birine işte. E, añladım. Diger bölgelerge. Ya aslında ne qadar endi yerlerni kezip çıqtı bu bayraq? Nasıl Ukrainanıñ bölgelerini, şeerlerini, vilâyetlerini mi desem? Onda ne şeerge kirdi? Kiyevden başladı, soñ Lvov, soñ Odessa, soñ Dnepr, soñ Vinnitsa, soñ Melitopol, soñ Zaporojye, soñ Geniçesk, Novoalekseyevka qasabasına kirdi, çünki anda qırımtatarlar çoqça yaşay, onıñ içün köy olsa da, anda da kirdi. E, añlayım. Ve şimdi Hersonğa yol tuta. Bundan da ğayrı, menim bilgenime. Bundan ğayrı, yahşı bir fotovıstavka azırlene, Refat Çubarov özü teşkil ete onı. Özü baqıp çıqa episi fotografiyalarnı. Qırımdan ve Novoalekseyevkadan ustalar yapqan eski fotografiyalar, bu 30 yıllığına bağışlanğan bir fotovıstavka yapılacaq. Qurultay etrafında qaytuv meselesi, küreş meselesi, yerleşmek meselesi, nı köstergen fotokartoçkalar bir sergi olacaq ve Yuqarı Şurada bir, bilmeyim qaysı zalında, bir yerde yerleşecek. Bundan başqa er yıl yapqan merasimler olacaq, avtoprobeg olacaq, balaban bayraqnen şestviye Hreşçatik boyunca bir tarafından ekinci tarafına Maydan Nezalejnostige qadar şestviye olacaq. O vaqıtte, bu merasimler devam etken vaqıtte, meydanda balalar bir resim konkursı yapacaqlar, Meni Vatanım degen konkurs. Soñ olacaq miting ve miting böyle temiz miting degil, er vaqıt yapqanımız kibi, kontsert nen, artistlernen siyasetçiler çıqış ve bir türkü yırlamaq, bir-birini deñiştirip olacaq. Ele miks yapmağa Popuri kibi qarar bir aldıq şeymi? bu yıl. Ya mına devlet seviyesinde bir de bir körüşüvler planlaştırılamı, yani Ukraina akimiyeti temsilcilerinen, devlet temsilcilerinen ve ilâhre? Men bilmeyim, belkim bir yerde oblastlarda bardır. Mında bilmeyim, olsa, belkim olur, amma men ele bilgim yoq şimdi. Yani millet vekilleri de iştirak etecek dep ayttıñız ya da men yañlış eşittim? Millet vekilleri qırımtatar olaraq iştirak etecektirler deyim. Ah, qırımtatar, añladım. Okey. Yahşı, öyle olsa, çoq sağ oluñız, İlmi ağa. Yani bu meseleler aqiqaten de 26 iyün künü alıp barılacaq tedbirler, siz aytıp keçkeniñiz çoq önemli ve men ümüt etem ki, biz olarnı canlı yayında kösterecekmiz ve fırsatnen faydalanıp sizni de 26 iyün künü bu studiyağa davet etemiz. Ve endi 26 iyün künü daa tafsilâtlıca çeşit meselelerni beraberlikte muzakere etermiz, 30 yıllıqqa biraz qaytıp, Qurultaynıñ teşkil, nasıl teşkil etilmesi kibi meselelerni laf etmege planlaştırarmız. Bugünki kibi vaqıtte olsa, merasimler bitken soñ E. imkânım olur. Çoq güzel, añlaştıq. Çoq sağ oluñız, İlmi ağa, bizim studiyamızğa qoşulıp, suallerimizge cevap bergeniñiz içün. Sağ olun, Qırımtatar sağ olun, Milliy Meclis reisiniñ muavini İlmi Umerov bizle canlı bağda edi, sayğılı arqadaşlar. İlmi ağanıñ da aytıp keçkenine köre, demek, bir çoq tedbirler olacaq eken 26 iyün künü. Mitingden başlap, er daim olğan, demek, Avtoprobeg böyle teşkil etilecek eken, soñra 26 iyün endi bir qaç aftadan berli Ukrainanı dolaşqan, Ukraina boyu kezip Hersonğa ketken bayraq, demek, böyle bir küllelernen yollanılacaq eken Qırım territoriyasınıñ. ava bölgesine, yani Qırımğa ve miting, men yañlışmasam, saat on doquzda, on sekizden on doquzğace olması planlaştırıla. Demek, miting ve anda mitingde İlmi ağa, demek, kontsertniñ de olıp keçecegini aytıp keçti bizlerge. İşte, böyle. Men ise, ne yazıq ki, bu künki yayınımıznı, şimdiki yayını yekünlemek mecburiyetindem, faqat ATR telekanalınıñ ekranları başından ayrılmañız. Şimdi sizlerni Zaman informatsion programması selâmlaycaqtır. Men ise sizlerni, ümüt etem ki, Allah qısmet etse, yarın bu studiyada selâmlaycam ve çeşit türlü meselelerni muzakere etmege devam etecekmiz. Körüşkence. Ізраїльські вчені створили унікальний засіб, що містить природні інгредієнти. Краплі імуноков покращують імунітет при коронавірусних та респіраторних захворюваннях, а також сприяють полегшенню постковідного синдрому. Імуноков надійна допомога. Eşit yımşaq yapraqlarnıñ türkülerini. Yarın kelse pencereden yarıq ursa. Eşit Qırımımnıñ dülberligini, Quşlar yırlap azbarıñdan uçsa. Eşit, bu qırlarım kökten yüksek, Quru özenimniñ qoqularını. Güller aça, pişe taze ötmek, Tuz qoqusı, deñiz dalğaları. Eşit, nasıl yüzüm sıcaq yerden öse, Özen suvu aqa, küneş oynay. Qırım, ep yerlerden maña güzel. Bu sevgiden küçlü sevgi olmay. Toqta, deyler maña. Tur, aşıqma o qadar. Er bir olacaqnıñ öz zamanı, vaqtı bar. Deyler, sabır etken mıtlaq muradını tapar. Sanki menim sabır etmege vaqtım bar. Kün degil de, saniyeler sayılı ekende, Babasız ösken ballar közyaş tökkende, Toprağım duşmandan cefa çekkende, Deyler ki, keçer bu, qulaq asma o qadar. Sanki menim başqa bir Vatanım bar. Aydı, ğurbette iriştiñ dünya malına. Dolanasıñ endi etrafta sallana-sallana. Qaytmağa doğmuş bir eviñ olmasa, şu dünyanı fetih etkensiñ, ne fayda? Bizde ne sabır etmege vaqıt, ne de başqa vatan bar. Susmağa devam etkence, bu zulum bizni de yutar. Beklemedi quş avanı, taze meftanı mezar. Bizim şu istiqlâlni beklegenimiz qadar. Halqara siyaseti, yaşayış devamında olğan problemalarnı muzakere etip, siyasiy mabusler ve qorantalarına yardım etilmesi aqqında söz yürsetkenler. Rusiyeniñ Cenübiy arbiy mahkemesinde Hizb ut-Tahrirge alâqası bar dep terrorizmde qabaatlanğan Emil Ziyadinovnıñ davası boyunca qabaatlav tarafı öz isbatlarını taqdim etmege devam etken. Advokat Ayder Azamatovnıñ sözlerine köre, ses yazılarında Ziyadinov eki kişinen beraber çeşit mevzular aqqında laf ete, amma terrorizm ve Rusiyede akimiyetni küçnen. küçnen zapt etmesi aqqında iç bir söz yürsetilmegen. Subet kimnen alıp barılğanını işğalcilerniñ taqiqatçıları belgilep olamağan. Nikakih svedeniy, nikakih besed o uçastiyi v kakih-to zapreşennih organizatsiyah, o neobhodimosti sozdaniya, razrabotki planov po gosperevorotu v Krımu, v Rossiyskoy Federatsii, nikakih obsujdenij o razliçnih shemah načala zahvata administrativnih zdaniy, priiskivaniya lyudey dlâ zahvata vlasti, priiskivaniya lyudey dlâ gosperevorota na etih stenogrammah ne otrajeno. Emil Ziyadinovnıñ ömür arqadaşı mahkemege üyken oğlu Asadullahnı ketirgen, amma mahkemeci oña salonğa kirip diñleyici olıp oturmağa izin bermegen, sanki dersiñ, mahkeme yaş balağa menfiy tesir ete bile. Asadullah tek bosağadan babasınen selâmlaşıp, bir qaç daqqa onı körip oldı. Halifatnı yerli akimiyetni zapt etip, Aqmescit civarındaki Borçoqraq, Kamenka qasabasında quracaq ekenler. Bunı gizli şaat Aqmescitte tutulıp, Hizb ut-Tahrirge alâqası bar dep terrorizmde qabaatlanğan 25 qırımtatarınıñ davası çerçivesinde mabus Riza İzetovnıñ suallerine cevap berer eken aytqan. Advokat Edem Semedlâyev qayd etkenine köre, taqiqat devamında bu gizli şaat asla başqa tanıqlıq bergen. Neden böyle farqlar bar dep sorasalar, Taqiqat devamında qorqqanını aytqan. На большинство вопросов скрытый свидетель отвечал, что ничего не помнит. На вопросы Резы о том, что где все-таки они якобы планировали строить халифат, он пришел к такому выводу, что на дачном массиве в селе Каменка он собрался, они собрались строить халифат, и что именно там они пытались свергнуть местную власть. Bugün işğalciler mahkemesinde Remzi Bekirov, Riza İzetov, Şaban Ömerov, Raim Ayvazov ve Farhod Bazarovqa nisbeten uydurılğan dava baqıldı. Olar 2019 senesi Aqmescit ve Aqmescit civarındaki qasabalarda keçirilgen kütleviy polis taramaları neticesinde tutulğan 25 qırımtatarından beşidir. Olarnı işğalciler Hizb ut-Tahrirge alâqası bar dep terrorizm ve Rusiyede akimiyetni küçnen zapt etme ıntıluvında qabaatlay. İçek infektsiyası tarqalma telükesi, Yaltada suv basuvından soñ yalıda raatlanmağa ve deñizde yuvunmağa yasaq ettiler. Bunı Qırımda işğalcilerniñ Rospotrebnadzor idaresiniñ yolbaşçısı Natalya Penkovskaya ayttı. Küçlü yağanaqlardan soñ suv aqımları deñizge tonnalarnen qurucılıq ve aşayt çöplüklerini yuvıp ketken. Böyle şaraitlerde raatlanmağa telükeli. Yalı temizlenip dezinfektsiya yapılmalı. Bu kadrlarda ise Gurzufdaki plâjnıñ körünişi. Kirli suv yalıdan bir qaç kilometrge tarqaldı. Plâj. Yalta civarındaki Ayvasil qasabasında yaşağan qırımtatarlar tabiat afatı aqibetlerinen küreşmege devam ete. Anda küçlü yağanaqlardan soñ Cafer Seydamet adına soqaqta bir qaç evni suvnen beraber dağlardan tığırlanıp kelgen taşlar da bastı. Sakinler ev, azbar ve soqaqlarnı özleri temizlep olamaz, çünki bu işlerni tek ağır tehnika yapa bile. Bizim özenimiz mına o taraftan edi, endi bu taraftan da azbarımızdan da keçti. İşte, bir vaqıtlerinde babalarımız der edi, bu taraflarda evler yapılmaz edi, bu yerleri der ediler, buşma der ediler de, mında er vaqıt tütünlik bar edi. Soñ qaçan verdiler bu evleri yap, topraqlara bu yerde evleri yaptıq da, amma mına yüz yılda bir kere bu da başımıza çıqtı, napayıq, Alla acıdı bizi. Zarar azbar kördi, ev körmeydi. Şükür Alla, yetiştik, temizledik bir şey. Temizleyik işte, temizleycemiz ki, mına, men derim da, gece-kündüz ne temizleyik. Vse za skolko, za deset minut, da, za vse sdelalось. Nu ili deset minut bylo vot tak vremeni, kogda vot eto vot şla volna von ottuda vot. U nas vorota vot tak byli, ona sneslo prosto zdes. Mı daje vot eto zakrıvali, ne uspeli zakrıt, kak kamni, vidite? Daje eşo kakiyi byli, nikogda reçka ne vıhodila i nikogda vot etogo ne bylo. Yıllardır temizlenmey bu özenler, derekler östü, ağaçlar, çöplük, episi yıllarnen beraber temizlenmegen soñ mana bir böyük suv kelgen soñ mana baqın buları. В данный момент уровень метра три, наверное. Выше стал, чем было. Здесь дорога намного ниже. До окна я не доставал, когда на дороге я стоял. То есть настолько низко. Машину со двора унесло. Вон она, касается такая стоит. Со стороны речки нанесло очень много мусора, как бы там деревьев, веток. Разрушено все, абсолютно все. Что, все, что было во дворе, все унесло. У дома уже стены э, рассыпаются. В доме отовсюду идет вода. Мы пытаемся вот раз в час, в два все заново убирать, чтобы сильно не поднималось, потому что стены опять же разбухают, все разбухает. Где-то часов 7 полилось заново, и полилось очень сильно. Я пыталась все это остановить. Пострадал сад, ну, в подвале у меня там воды где-то по колено. Мы не знали, что делать, куда, в какие эти. Дети все, все дети вот по 15 лет э, в воде до пояс. Мы с 7 до 2 часов в воде сидели. Думали спасти технику, очень много техники уплыло. Ничего мы не спасли, Вообще ни телевизоры, ничего. просто все выплывало. Да, без да, не ничего мы остались. Просто без ничего. Некоторые вещи успели на чердак занести и все. İşğalciler Azaq deñizinden başlap Lugansk vilâyetine qadar turğan ukrain arbiyleri pozitsiyalarını ücüm etmege devam ete. Donetsk vilâyetindeki Krasnogorovka civarında Rusiye nezaretinde olğan cenkâverler 120 kalibrli mayınlar atqan. Gnutovo, Luganskoye, Vodânoye, Peski, Mayorskoye ve Zolotoye civarında çeşit kalibrli granata atıcı ve qurşun atıcı tertibatları qullanılğan. Cebeniñ diger qısmında da işğalciler yasaq etilgen POM-2 mayınlarını atqan. Gecesi ise işğalciler üç kere ateşkes rejimini bozıp yetiştirgen. Поблизу Золотого 4 окупанти здійснили обстріл з ручних протитанкових гранатометів. Неподалік Авдіївки російські найманці відкрили вогонь з ручних протитанкових гранатометів і великокаліберних кулеметів. У районі населеного пункту Мар'їнка зафіксований проліт ворожого безпілотного літального апарату типу Орлан-10 з перетином лінії розмежування. БПЛА противника вчасно подавлений засобами РЕП. На обстріли противника українські захисники відкривали вогонь у відповідь. Бойових втрат внаслідок ворожого вогню немає. Cebe sızığınıñ o tarafında Rusiye işğalcileri nezaretinde olğan gruppa patlağan. Ukrain istihbaratınıñ malümatına köre, işğalciler özleri mayınlağan meydanda patlağan. Так, за минулу добу внаслідок підриву на власних вибухових пристроях та необережного поводження зі зброєю втрати противника склали 6 безповоротних, 5 санітарних. Зазначені дії окупантів супроводжуються поширенням дезінформації щодо можливої активізації бойових дій з боку підрозділів об'єднаних сил. Зокрема, шляхом розсилки смс-повідомлень на мобільні телефони російських найманців. Ukraina ve Büyük Britaniya arbiy gemiler ve ukrain flotu içün baza qurulması aqqında añlaştı. Tantanalı tedbir Odessada Qırallıq Arbiy deñiz quvetleriniñ raketa taşıyıcı Defender gemisinde ötkerildi. Büyük Britaniyanıñ mudafaa saasında donatmalar satın alınmasına mesüliyetli olğan nazir Jeremi Kvin ve Ukraina mudafaa naziriniñ muavini Oleksandr Mironük deñiz işbirligi aqqında ve umumiy leyhalar amelge keçirilüvi boyunca memorandum imzaladı. Tedbirde Ukraina Mudafaa ve havfsızlıq şurasınıñ kâtibi Oleksandr Danilov, Büyük Britaniyanıñ birinci deñiz lordı Toni Radakin ve Ukrainadaki Büyük Britaniya elçisi Melinda Simmons iştirak etti. Для мене велика честь бути в Одесі. Це ще один крок вперед україно-британських відносин у сфері оборони, які і так міцні. Наші збройні сили чудово разом навчаються, проводять тренування, і це черговий крок до подальшої співпраці та підсилення флоту. Об'єктом угоди є передача Україні передових мінних тральщиків та ракетних човнів. Меморандум, який зараз підписаний, це а, імплементації, який чітко визначає кількість техніки, яка буде побудована і передана. А також ми сподіваємося, що перші контракти вже будуть підписані а, в августі місяці. Фінансування буде з британської сторони, з нашої сторони буде участь наших підприємств для того, щоб забезпечити повний е, цикл, життєвий цикл цих катерів безпосередньо в Україні. Vesiqağa köre, Ukraina ve Büyük Britaniyada arbiy gemilerniñ leyhaları azırlanıp qurulacaq. Ukrainadaki gemi qurulışınen oğraşqan eki şirkette rekonstruktsiya keçirilecek ve Ukraina Arbiy deñiz quvetleri içün eki baza qurulacaqtır. Rusiye tecavuzı olğanı vaqıt bu Qara ve Azaq deñizlerde Ukrainanıñ pozitsiyalarını quvetleştire bile. В цьому меморандумі прописані, які напрямки е, нашої співпраці будуть виконані в ближайший час. Тобто відповідний графік е, е, цих домовленостей, яке буде включати передачу до складу військово-морських сил протимінних кораблів, будівництво ракетних катерів. Дообладнання відповідної зброї платформ, які є зараз в складі військово-морських сил, і будівництво військово-морських баз як на Азовському, так і на Чорному. Bunen beraber Qırallıq flotunda hızmet etken eki Sandaun klassına ait eki tral gemisi Ukraina flotuna qoşulacaq. Gemiler tolu teftiş ve modernizatsiyadan keçirilip, kerekli donatmalar yerleştirilgen ve yañı komanda azırlanğan soñ Ukraina flotunıñ erkânına keçirilecektir. Вісім катерів буде побудовані за вимогами військово-морських сил. Вони мають вже відповідний дизайн. Два перші катера будуть побудовані в Великобританії, інші будуть побудовані в нашій країні на підприємстві, яке буде визначено англійською стороною. İmzalanğan añlaşma kelecek sene Ukraina ve Büyük Britaniya arasında imzalanğan memorandumnıñ devamıdır. Büyük Britaniya Qırallığınıñ Arbiy-deñiz quvetler bazasında imzalanğan bu tarihiy vesiqağa köre, mudafaa leyhalarına bir milliard 250 million funt sterling ayırılması közde tutula. Satelitler, raketa ve plastır şpritsler. Kiyevde müendisler arasında yañılıqlar işlep çıqarılmasına bağışlanğan Vernadskiy Challenge halqara yarışınıñ finalı ötkerildi. Bu sene yarışta 89 çetel ve 43 Ukrainada yapılğan işleme taqdim etildi. Ukrainadaki müendisler kâinat tehnologiyaları ve aktiv bioelektronika mevzusında işlemeler taqdim etti. Finalğa on leyha keçti, beşi ukrain, beşi çetel işlemesi. Koronavirus pandemiyasından sebep çetelden olğan iştirakçiler öz leyhalarını onlayn şekilde taqdim ete. 16 yaşında olğan mektep talebesi Pavlo kâinat tedqiq etilmesi içün satelitler işlep çıqara, olarnı studentlerni ögretkende qullanmaq ve atta Yer orbitasına çıqarmaq mümkün. Данный аппарат может летать на ультранизких орбитах, вплоть до 150 километров, анализировать наличие газов в э, неплотных слоях атмосферы на достаточно высокой высоте, анализировать э, озоновый слой, озоновые дыры, проводить фото-видеосъемку нашей планеты, либо других звезд, Солнца, например. Harkovden kelgen student satelitler yapa. Onıñ satelitleri diger satelitlerni kâinatta buksirnen çekip alıp kete bile. Спутник, вот тот же самый какой-нибудь Кубсат, который не имеет своей двигательной установки, который засоряет мусор сейчас на орбите. Вот он и свой срок истек, его надо, чтобы не было мусора, его надо в, в атмосферу вогнать. Этот буксир подъезжает, ну, э, подлетает к нему, прихватами будет его брать, э, давать ему такое ускорение в таком направлении, чтобы он через какое-то время вошел в атмосферу и просто сгорел в слоях атмосферы. Dneprden kelgen studentler çoq kere qullanıla bilgen raketalar qura. Motorını qolaylıqnen yañı motorğa deñiştirmek mümkün. Bunen beraber olar analoglarına köre bir qaç kerege ucuzca ola. Наш же проект позволяет, э, во-первых, сильно упростить ракету, а во-вторых, упростить все наземное оборудование, что э, потенциально должно в разы удешевить э, запуски ракет, запуски спутников на орбиту. Birinci yerge ve million grivna bahşışqa İspaniyadan işleyiciler nail oldı. Taqım aqıllı plastır işlep çıqarğan. O, insannıñ terisinde kiçik teşikler açıp, inesiz kerekli preparatlarnı insannıñ qanına yollay. Misal olaraq, böyle şekilde şeker hastalarına insulin yapıla bile. Ekinci yer ve 600 biñ grivna bahşışnı ukrain müendisleri aldı. Olar taqdim etken Proviza apparatı iç bir kontaktsız köz içindeki basımnı ölçey bile. Üçünci yer ve 400 biñ grivna paranı Slovakiyadan Borospey leyhasını taqdim etken işleyciler aldı. Olar kâinat saası içün litiy-ion akkumulâtorlarını taqdim etken. Мы гордимся тем, что наша площадка стала трамплином для украинских проектов. В чем-то вот наша роль, чтобы побороть их страх, научить их грамотно презентовать себя. Vernadskiy Challenge yarışı 2015 senesi teşkil etilgen edi. 6 yıl devamında 36 memleketten 600-dan ziyade taqım öz işlemelerini taqdim etti. Ізраїльські вчені створили унікальний засіб, що містить природні інгредієнти. Краплі імуноков покращують імунітет при коронавірусних та респіраторних захворюваннях, а також сприяють полегшенню постковідного синдрому. Імуноков надійна допомога. Добрый вечер. В эфире Prime на канале АТР. Это время, когда мы приглашаем самых интересных, и, и необычных, и важных, и всяких таких. собеседников, которые нам самим интересны, вот, э, для того, чтобы поговорить э, о том, что наиболее сильно нас сейчас волнует. Волнует нас всегда, собственно, одно и то же – Крым, э, Украина. И я рад представить вам человека, которого вы, конечно, знаете, для которого и Крым, и Украина – это не пустые слова. Народный депутат Алексей Гончаренко. Селям алейкум. Алейкум салям. Алейкум, алейкум селям. Алейкум селям. Я теперь правильно сказал? Да. Слушай, надо с этого начинать все эфиры. Да. Тогда бы уже, да, тогда бы уже, мне кажется, уровень произношения поднялся. Да, будем, вот. я буду практиковать. А ты же в английском-то владеешь, поди? Или идеально же? Я же Английский, знаю. Да. французский. Да? Тоже хорошо? Да. Je parle français. Не, давай это самое. Я из рабочего района. Давай прекратим над мной издеваться. Вот. Я тоже из рабочего района. Э, я хочу тебе вот что сказать, что вот я не знаю почему. Почему так мало? Я, короче говоря, я, конечно, против того, чтобы все политики были э, такими яркими. Ну, понятно, что так не бывает, да? Но почему так мало политиков, таких как ты, которые, ну, и за словом в карман не полезут там, и я уж не говорю даже прав ты не прав по мнению кого бы то ни было, но, по крайней мере, тебя всегда видно, и всегда понятно, что ты хочешь сказать, да? А, вот откуда э, такая огромная масса людей, которых при произнесении фамилии, даже министров, даже там депутатов, просто ты смотришь, о, а кто это такой? А он, оказывается, там два созыва в Верховной Раде сидит или целый созыв, да? Вот э, почему люди не считают своим долгом быть публичными, будучи избранными э, депутатами там, или чиновниками назначенными? Очень хороший вопрос. Я сам иногда об этом задумываюсь. Особенно вот в последнем нашем созыве. Угу. Я вот сижу в парламенте, и очень часто коллеги, особенно из «Слуги народа», э, я не знаю, кто эти люди. Ну, какая-то фамилия там звучит. Ну, то есть я не Но их понимаю. еще много же, да? Да, их много реально. Ну, но, но дело в том, что там есть многие люди, которые вообще не выступают, ничего не говорят. Никогда там, ну, не знаю, никакую правку не подают, на эфиры не ходят. Ну, а как их узнать? Откуда? Ну, возникает тогда другой вопрос, а что они тогда там делают? Ну, потому что это все-таки публичная Это какая политика. мотивация? Ты догадываешься, какая мотивация? А, Я думаю, много очень случайных людей. Есть мотивация у людей получить свой конверт ежемесячно, и как бы и все, слава богу, что там социальный лист сработал. Далеко не каждый там свадебный фотограф хочет э, переквалифицироваться. Просто он хочет э, другие финансовые условия, а переквалифицироваться нет. Поэтому это, это одна из причин. Но есть и вторая причина, я думаю, это более такая общая, да, за какую-то позицию, за проявление ее могут же и по голове дать, ну, в, в разных смыслах, и в прямом, и в переносном. Он сейчас там взяли меня, там сильно активно выступал, там пинал русских, там всяких толстых, слуцких. Забрали слово, в июне месяце уже я не буду выступать в Страсбурге. Так наша парламентская ассамблея Совета Европы приняла решение. Более того, я сейчас к тебе садился, мы, я могу тут говорить сейчас, потому что это... Ну, да, да. да. Вот включение у меня было очередное, очередной комитет, в котором опять какая-то жалоба на меня. То есть они Но там ты что-то раздражаешь. Раздражают, да. Смотри. Они все хотят, чтобы раздражать собой. Некоторые хотят быть ну, комфортно. По мне так это правильно. Я даже вот не буду разбираться, кого ты там раздражаешь, не раздражаешь, но, по крайней мере, это публичная политика. Вас и избрали в публичный да. орган. Это, Не, знаешь, ну, как- я да. раздражаю там россиян, всяких толстых, слуцких, так это вообще двойной плюс, да. Но вообще я согласен с тобой. Странно. Да, еще. А, Когда ты все успеваешь с этой твоей программой, э, с машиной? Только что записал ее, я тут же приехал к тебе на эфир. Ну, так все время ты записываешь. Я ждал, А по- ждал. Думаю, Гончаренко позовет себя в программу или нет. Потом думаю, не позовет, наверное, сам позову. Он звезда Я- теперь у нас. Спасибо телевизионная. большое. Я обязательно позову. Просто Я мне же шучу. нужно, мне же нужно какие-то под какие-то темы. Кстати, сейчас у меня будет э, ну, программа с Мустафой, Мустафой Джемилевым. Э, Я думаю, это будет интересно. Сколько вас поправлять? Джемилев. Я прошу прощения. Мустафа Ага Джемилев, э, и это будет, я думаю, интересно. Вот. э, Что касается, э, как успеваю, я не знаю сам. Вот я сегодня уже подумал, что, наверное, немножко какой-то перебор всего одновременно. Но, с другой стороны, невозможно промолчать. Ну вот происходят события вокруг Беларуси. Нужно молчать. Нет. Год назад я создавал объединение за демократическую Беларусь в парламенте. Тогда как это был июнь месяц прошлого года. И когда я это делал, коллеги мне говорили, да какая, ну какая демократическая Беларусь, что за бред, там все любят Лукашенко, там все тихо, было тихо, будет тихо, там все выборы тихо проходят. Я говорил, ребят, послушайте, там другие выборы, в этот раз так не будет. В этот раз все будет есть ты по-другому. предвидел? Да, я, ну я же так как чуть-чуть слежу, я же вижу, и там, я говорил, ребята, так не будет, давайте сейчас объединяться, потому что нам еще предстоит э, там что-то делать в этом направлении. Ну, а что сейчас Так всё и делать? Вот оказалось. конкретный вопрос. Э, С Беларусью, в общем, ну, как бы там ни называй, ну, ну как бы революции, даже не революции, протесты там подавлены. Да, подавлено. Сейчас мы имеем, Закатали. имеем дело со смертями, с, Да. с беженством и Да. так далее. Вот э, хорошо, что ты вспомнил про эту группу. Туда же входит, по-моему, Лиза Ясько из Да. «Слуг народа», еще там разные люди. Я просто всех не знаю, Да. я просто кого я слышал. Да. Вот. э, И есть достаточное уже количество беженцев, не только в Польше, но и в Украине. Да. В Польше больше, конечно. Но там у них и... В Польше, в и- Литве больше. Да, им- но им там легче натурализоваться в том плане, чтобы получить легальный вид на жительство. У нас это не проработано. У нас до сих пор Беларусь как обычная страна. И эти люди, э, оч- многие с детьми, женщины с детьми бежали, и они не имеют возможности, то есть, ну, пытаюсь сейчас формально подходить, ну, войны, и война есть в Беларуси? Нет войны в Беларуси. Ну, поезжайте обратно, да? То есть э, тут Не же надо- совсем так, ну, не совсем так. Я не соглашусь с тобой. Мы с этой темой занимаемся, и э, есть результаты. Ну, во-первых, м, мы даже рассматривали, там к сожалению, законодательно менять нечего. В принципе, у нас тоже они приезжают и спокойно находятся по полгода, потом, если надо, происходит какой-то там выезд, подача документов. А, Мы упростили все очень сильно для айтишников, э, для их легализации работы здесь, и многие этим воспользовались. Когда в августе месяце прошлого года, в конце августа, Украина закрывала свои границы для всего мира, единственная ст- для- страна, для граждан которой было сделано исключение решением правительства по нашему обращению, была Беларусь. И м, белорусам было отдано на откуп это Держ, м, Держприкордонслужбе, Державній міграційній службі, чтобы они прямо на границе могли, если человек говорит, ну вот я беженец, и могли пустить, и они пускали людей. При том, что мы никого не пускали. То есть граждан всех стран Ну, а был сейчас запрет, вот, э, а белорусам нет. Поэтому нельзя сказать, что мы м, как раз мы в этом пути прошли. Кроме того, наше объединение, мы, в- ты знаешь, мы взяли на себя вообще такую роль и, в общем-то, справились с ней. Не, Беларусь же не член Совета Европы, а, ну, так как там смертная казнь, Лукашенко и так далее. А на Парламентской ассамблее Совета Европы в в апреле месяце была принята резолюция по Беларуси. Я был первым автором и докладчиком поправок, но и многие мои коллеги там были, м, поддержали меня. И мы провели их в Страсбурге, наши поправки, там жесткие поправки. Другое дело, как их реализовывают, и как, ну, то есть то, что мы можем сделать. Например, Совет Европы принял решение обратиться ко всем странам-членам, э, остановить любое взаимодействие с режимом Лукашенко до прекращения ним политических репрессий. А, у- у- Понятно, что страной-членом Совета Европы является, к сожалению, в том числе Российская Федерация. И она плевать хотела на эту резолюцию, как и на многие другие. Но в то же время есть и другие страны. Да- Даже, например, в- для Украины сегодня, когда был решался вопрос, да, применять какие-то санкции, не применять, это был один из аргументов, что Я есть хочу такое сказать, решение. что мне понравилась быстрая реакция э, нашей власти. в Да, этом а потому что одна из оснований является вот это решение А, Совета ну. Европы, потому что мы, извините, тоже член парламентской ассамблеи, Совета, ну, член Совета Европы и, и п- де- резолюции ПСЭ для нас имеют значение. И вообще, как мы можем, мы же требуем от всего мира, да, мы говорим, вот Россия плохая, она не исполняет резолюции ПСЭ. И это правда. По Крыму, по Донбассу, по за- политзаключенным, по много почему. Но тогда сами мы обязаны их исполнять, да, потому что иначе как, какое мы будем иметь моральное право об этом говорить? Поэтому мы, наша группа как раз достаточно со многим, с- ну, много смогла достаточно сделать, учитывая, что наш инструментарий очень ограничен. Мы парламентарии в другой Да стране. понятно, да. То есть, э, ну вот я для примера, да, вот как такую тему, ее не обойдешь. Там и много других таких тем. Поэтому приходится ими заниматься, а на, на круг получается действительно уже очень много всего. Ну, пока, слава богу, возраст Смотри, молодой, вот- можно двигаться. Вот эта группа по Беларуси, да, это пример того, как все-таки принципы объединяют людей из разных фракций. Я Да. не думаю, что вы там перегрызлись из-за чего-то. Вообще ни разу. Ну, там нет представителей ОПЗЖ. Единственная Слушай, фракция, это не которой там фракция нет. для да. меня. Это Пятая колонна, Пятая да. колонна, да. А так всех есть. Всех есть, да. Ну, слуг очень мало. Ну, есть. всё Ну, равно, есть, да. да. А, Я за то, чтобы политика была публичной, даже эксцентричной, пусть как вот ты любишь иногда и выступить, и там... и- Ничего страшного, это нормально все. Но политика не может состоять только из, э, только из, э, я не скажу хайпа, но она еще и должна быть рутинной какой-то. Да, Да, полностью Публичной, согласен. но рутинной. И вот э, в мае я наблюдал, это просто как пример а, одновременных э, действий в адрес политических противников, вроде как Порошенко и Зеленского, но похожий, похожий был э, выбран способ травли. Сначала я не говорю, что они не должны терпеть каких-то там обид. Политик пошел в политику, все. Ну, как бы ты, ты знаешь, куда ты идешь, и мне не жалко ни Зеленского, ни Порошенко. Я просто говорю скорее не о них, а на- об обществе, вот активной части общества. А, значит, э, сначала Зеленский выходит в этой дизайнерской своей вот Мгм. этой вышиванке. Наверное, ты тоже принял участие в, в, э, в критике, так сказать. эм, э, Косоворотки? Да, но Не, я, кстати, не принимал. в не этом принимал. участие. Хорошо. А, тем более. Значит, э, мы же понимаем, что это не было специальным политическим жестом. Что это, я так предполагаю, может быть, какой-то знакомый дизайнер супруги президента. Это там, просто предложил. лажа. Ну, лажа лажа, не какого-то лажа. дизайнера. Фантазия на тему. Лажа не, лажа дизайнера. дизайнера, Да. не лажа Зеленского лично. Ну, конечно, но он Да. же фактически мог и не знать этого. Да и не, он точно этого не знал. Да и я этого не знал. Вот тогда все начали читать, за пять минут выяснили, какая должна быть вышиванка, и давай там этого вот мочить, да? Проходит чуть-чуть времени, а, и клубника пошла. Значит, э, и вот э, Порошенко привозит на фронт какие-то важные, нужные вещи. А пишут Это- себе клубники. А пишут себе клубники. Ну, скажем, мы в сумасшедшем доме живем. Ну, в- может, может как-то нужно сказать так, вот давайте мы все-таки о политике будем, а не о воротниках. И давайте мы будем все-таки о политике, а не о клубнике. Вот это какой-то детский сад, какой-то м, какой-то такой тинейджерский хайп. И причем в нем участвуют очень многие с виду серьезные люди. Оно тебе нравится вот так? А, да нет, я тоже за смыслы и за то, чтобы мы говорили по делу. Э, Тут есть момент один, я только скажу тебе, знаешь, э, я абсолютно уверен, что это не Зеленский лично там себе выбирал э, ту косоворотку, но вопрос в другом. Все-таки в президентской команде, вот я иногда удивляюсь, да, например, он записывает Зеленский обращение и говорит, называет, там, путает Европейский Совет и Совет Европы. Я понимаю, что для там, 99,9% граждан Украины, в общем-то, и, и всей Европы, они не отличат Европейский Совет, Совет Европы. Разница там колоссальная, огромная. Это же вообще разные... трансфункционал Вообще, разный, да, это да. вообще, ну, то есть рядом не лежало, что называется. Но у меня возникает другой вопрос. Не- Президент, ты же не просто ну, свободный агент какой-то. То есть там вокруг есть команда, секретариат. Кто-то должен эти вещи смотреть. Если президент записывает видео о дипломатических делах, кто-то должен сесть из МИДа, ну, какой-то человек понимающий, и посмотреть и сказать, ребят, стоп, стоп. Ну, Должна это... быть редактура, Ну, да? конечно, ну так нельзя, ну так нельзя. То же самое с косовороткой или вы что. Кто-то должен был прийти и сказать, стоп, стоп, стоп. Вы тут красиво придумали, ребят, но это не так не пойдет дело. То есть вот этого нет. А Кто-то должен предвидеть хайп. и вот Да. когда этого нет, для меня же это что говорит? Мне говорит, что подождите, это в ерунде какой-то нет. Но ведь, наверное, тогда этого нет и в серьезных вещах. Он, может быть, Европейский Совет и Совет Европы перепутает в разговоре с Европейским Советом или Советом Европы. А там это будет уже совсем Джордж нехорошо. Буш, младший путал Австрию с Австралией. Понимаю, но это что-то добавляло ему? Нет. Не, добавляло. И я, как гражданин, не хотел бы, чтобы мой президент путал Австрию с Австралией. Поэтому, и тем более, ну, то есть, поэтому это показатель некий, который я здесь э, просто вижу, и, и мне кажется, президенту здесь нужно сделать выводы определенные. А, э, и тогда пусть делает вывод Петр Алексеевич Порошенко со своей пиар-службой, что все-таки ставить на первый план клубнику, оно, конечно, красиво, и как фотограф я бы сказал, а давайте с клубникой сфотографируйтесь. И как фотограф я был бы прав. Но должен быть руководитель, который со стороны скажет, нет, вот мы сейчас это сделаем, и ни про что другое говорить не будут, кроме клубники. Да, так, это, из этого надо делать выводы, и 100% из, из, всякого, из всякого хайпа. Хотя, вот мне лично, ну, может, я наверняка субъективен. Ну, я ж я точно субъективен. Ну, ты я в тоже этой любишь команде. потроллить, ты я в любишь этой команде. потроллить И я, ну, мне с клубникой даже прикольно, вот эта история. Я здесь вообще не вижу. А то мне не очень прикольно. Ну, я, это субъективная Но история. реакция-то в итоге уход от смысла. И в том случае, и в этом случае. 100%. Все. И это нехорошо. Я с этим согласен. И нам нужно больше говорить о смыслах, о сути. И... Ну, это вообще какая-то, если у нас сегодня, ты сказал, что у нас мы стоим на холодном ветру вечности и говорим о вечном, то тогда давай, ну, можем вообще об этом поговорить, потому что это одна из проблем. Сегодня форма, ну, такой постмодернизм. Есть, правда, уже я недавно... Пост, пост, постмодернизм. Пост, пост, постмодернизм. У меня есть, э, я вот недавно дискутировал, такой Михаил Рева, есть замечательный скульптор, одессит, но там в мирового уровня. Он ну, говорит, что постмодернизм уже закончился. Угу. Все, на самом деле на этом точка. Ну и там об этом много дискуссий идет. А, и начинается другое, какой-то такой новый ренессанс, дай бог. Но в целом есть огромная проблема того, что форма людям намного интереснее содержания. То есть вопрос потребителя. Угу. И я это вижу, я не знаю, как ты видишь там по своим интервью. Я же чуть-чуть с тобой в этом смысле коллега стал, потому что записываю свои эти эфиры. А, вот я записываю интервью, бывает абсолютно какой-то, ну честно скажу, бывают неудачи. Вот у меня как вот моя неудача, не угу. получилось хорошего интервью. Сумасшедшие просмотры. Угу. То есть тебе не чушь, нравится, а зрителям... Какой-то, какая-то, я понимаю, что какая-то чушь, много просмотров. Бывает интервью интереснейшее, глубокое, и я прямо почувствовал, и кажется, вот, люди, я делюсь с вами чем-то ну, значимым. Вообще никто не смотрит. Ну, вот вообще никто не смотрит. И ты теряешься, ты такой думаешь, так, стоп, что как, а, а что потому делать? что надо ориентироваться на реакцию других. Вот есть мое правило такое. Я когда даже редактором работал и, казалось бы, сам других правил, но когда я сам написал какой-то текст, я всегда давал двум-трем людям просто почитать. Просто людям, которым я доверял их вкусу, не должности. Да? Вот у нас очень все самонадеянные, а иной раз показать кому-то, э, там, и тому же президенту, а может, еще кто-то перечитает мой текст, или там какому-то пиар пиарнику, пиарщику, там, Порошенко сказать, а вот это точно нормально? Не, я все знаю, я самый умный. Ну, окей, самый умный, так самый умный. Да, надо больше... Меньше нарциссизма и больше коллективной работы. Правда. Вот, а теперь про Верховную Раду со смыслом поговорим. Вот я давно мне это зрело просто, и я хочу тебе это высказать. Причем именно это касается оппозиции, а не власти. Вот э, мы все обсудили вышиванки, там, косоворотки, мы э, разного рода хайп имеем. А вот есть предметная вещь. В Конституции записано НАТО, ЕС. Угу. Правильно? А как мы контролируем наш путь до НАТО и ЕС? Вот э, почему европейская солидарность, фракция, которая, ну, как в самом названии своем содержит европейский путь, и Порошенко, при котором было включено э, в Конституцию эти два ну, положения, это его предложение, да, да. где мониторинг, где сайт, на котором я увижу, э, как выполняются требования Евроассоциации, где сайт, на котором я увижу, как выполняются требования э, НАТО. Это может быть не так весело, как косоворотку обсуждать, но я бы хотел э, видеть, что, э, допустим, та же ваша оппозиция, вы, вы же не, не ОПЗЖ, вы же э, как бы проукраинская оппозиция. Вот, э, выходят на трибуну каждые три месяца, говорят, значит, смотрите, у нас вот это выполнено, а это нет. И виноват вот этот министр. Он уже 4 месяца не делал ничего. То есть каждые три месяца, да, каждый квартал, как в Советском Союзе там говорили, да, обсуждать, насколько ближе мы стали к Европе и НАТО. Ну, если не вы это, ну, как бы у вас это просто назвался, ну, делай. Так а мы это делаем. Ну, я, Только кто, кто я это разделю. видит? Сейчас Ну. я, ну, ладно, это другой вопрос, Ну. может, кому-то это неинтересно. Э, да, Разделим. Э, Почему нам придется сейчас разделить? Потому что действительно соглашение об ассоциации Украины-ЕС имеет четкий набор, его можно прям проконтролировать, и это делается. Это же плюс и огромный. это, конечно. Можно ставить крестики Да, просто, и этот да. ресурс, и это даже прям можно делать, и это делается. У нас есть сейчас посчитано, сколько сделано. Это есть ресурс, я тебе сейчас не назову адрес, но он есть прям в интернете, и это делается. Более того, наша фракция одним из первых законов после выборов, э, первым автором была Ивана Климпуш-Цинцадзе, которая была вице-премьером по евроинтеграции в прошлом, по- ну, при прошлой власти в Кабмине э, Гройсмана. Э, Так вот, она э, была автором закона, который все это объединял и который должен был вот это еще поднять на вот все, что ты Уровень говоришь. контроля, Уровень скажем так, контроля. мониторинга, да. Мониторинга и всего. И этот закон мы подали, к сожалению, его не приняли коллеги. Хотя он абсолютно не политический. Там никто не говорит, хвалите того или этого. Но, но, но мы этим занимаемся. Что касается НАТО, все сложнее. Дело в том, что Украина не имеет плана действий по членству тогда НАТО. бы можно было И у нас нет контролировать. конкретной программы, нам нечего посчитать, что мы выполнили, что не выполнили. Ничего не выполнили, или можно сказать, все выполнили. Скажи, что хочешь, и тот, и тот будет есть надо прав. ПДЧ сначала Да, нам получить. нужно получить ПДЧ, и тогда мы сможем точно такой же механизм мониторинга запускать. А по ассоциации такой механизм есть. И мы его отслеживаем, и поднимаем эти темы, и законы подаем, и поднимаем, выступаем об этом в парламенте, мы об этом говорим, мы этим занимаемся, поверь мне. Это, вот это одно из того, где мне есть тебе что ответить. Я хочу, чтобы этот мониторинг был более четким, понятным, донесенным до каждого жителя Украины, а из нас, извините, 65% хотят жить в ЕС или сколько-то там, да? Да, То есть но это- на этим вот том- а вот тут мы возвращаемся вот к тому первому. Наш э, даже не 65%, по-моему, цифра выше, которые хотят жить в ЕС. Наверное, да. Да, Извини, но, это не точно. но э, дело в том, что этим, даже этим 65, а я думаю, там 75%, м, им не очень интересно слышать, что у нас выполнен этот раздел на 31%. Понимаешь? Мы это говорим. Нет, и, интересно и даже слушать, прессе кто не это- выполнил. И даже при, ну, может быть, да, под Интересно вопрос подачи. слушать, да, подача должна быть такая. Этот министерство, саботажник. Это э, конкретно. Иванов, там же есть за каждый пункт ответственный. Да. Да? И э, за каждый пункт либо ведомство, либо ведомство и фамилия министра, либо э, руководителя там комитета. Не, ну, э, то и да. парламент, законы, там, И там мы много, можем да. делать, вы можете Ну, делать рейтинг саботажников. Вы можете делать по- их портреты вывешивать, вы можете с них требовать ответа. То есть я хочу, вот для меня все остальное это имеет значение, но, слушайте, у нас есть магистраль, у нас есть две рельсы, вот ЕС и НАТО. И это записано, в кон- это никогда не изменится. Все. И проверять, а что мы эти рельсы так положили, что ли, как бам, надо же по ним, по ним куда-то ехать. Я хочу, чтобы вы показывали виновных. И это на самом деле, это будет хайп, но это будет хороший хайп, потому что мы должны знать, кто там министр, от какой партии, от чего там он, где, откуда он пришел, почему он это саботирует. Прямой вопрос, иди сюда. Ты тормозишь наш конституционный процесс, ты хочешь э, сказать, что ты не хочешь в ЕС и в НАТО, пусть объясняют. Ты посмотри, как сейчас, какая сейчас риторика пошла уже, да, у администрации, ЕС, НАТО, ЕС, НАТО, еще и претензии к Западу, вы нас не берете туда, давайте... вер- Так я за это, ради бога, я за любую публичную политику. Но я хочу, чтобы вы, как оппозиция, были не оппозицией хайпа э, э, только, а оппозицией такой, которую от- заставляет отвечать прямо на вопросы. На конкретные вообще вопросы, с конкретными лицами. Я прямо просто специально зашел. На урядовом портале есть виконання угоди про асоціацію з планом заходів, звітами и прочим. И я с тобой согласен, что нужно больше на это уделять Это должно внимание. быть круто И это сделано, должно, да, это- визуально. Ты же понимаешь, что вчитываться никто же не читает ни программы партии, ничего. А вот если рейтинг 10 саботажников Евроассоциаций, это же и обосновано. Вот критерии, ребят. Мы же не потому, что обзываем, не потому, что у вас там косоворотка не так, или там не, не те фрукты вы на фронт привезли, а потому что есть критерии. Это можно согласовать и с э, Еврокомиссией, и с Европарламентом. Можно сделать общий сайт мониторинга Но Ну, это может сделать Европарламента. только власть, оппозиция это сделать не может, но оппозиция может брать эти данные и Да, их презентовать в той публи- форме, о конечно, которой ты конечно. говоришь. Вот я, за- Абсолютно. я за, за э, визуальное восприятие каждого гражданина, потому что никто ваши эти бумажки читать не будет, кроме вас. А вы народу должны показывать, ну, в хорошем смысле, смысле слова, шо- не шоу-бизнес, но визуализация должна быть. Динамика, лица конкретные. Потому что ты же говоришь, вот не, не, не знают, так, э, их не знают, они поэтому и серые мыши многие, и в парламенте, и в правительстве. Потому что им, им классно, их фамилии никто не знает. Они замглав комитетов, главы комитетов, там, они министры, замминистра. И они так вот живут, и слава богу, что все реагируют на клубнику. И ладно, пусть э, ворот считает. Главное, чтобы меня не трогали. У меня тут своя досижу, тут, да, что надо сделаю и уйду. Так вот, их надо делать публичными. Публичными н- и, и негодяев, и саботажников тоже надо делать. Согласен, абсолютно. М, Это правда. Я думаю, что ну, ты человек очень креативный. А, кстати, а что ты занялся журналистикой? М, Вот такой телевизионной. Я-то всю жизнь, вот я тут вынужден оказался. Я вообще-то всю жизнь в газете работал, тихо сидел, тексты правил, заголовки придумывал. А ты прям вот пошел в телевизионную журналистику. Ну, во-первых, э, я с- признаюсь тебе, что это я сплагиатил. Идея не моя. Это британская? э, американская. Карпул караоке называется. И, м, ну, только оно в- про шоу-бизнес. Я это перенес в политическую плоскость. Вот. э, Мне очень понравился этот формат. Мне поступило предложение от э, Пятого канала делать передачу. И я подумал, какую. А, Ну, сейчас, слушай, ну такая вот тема гибридная, все как бы попробовать. Мне интересно было себя попробовать в другой, с другой стороны сесть, понимаешь? Когда я много интервью, вот когда я с этой стороны, мне было интересно с- попробовать вот на этом месте. Ну, вообще у подсидеть, тебя, э. честно, я, конечно, не все смотрю, но, в принципе, у тебя получается. Я вот так, Спасибо, да. от тебя это очень приятно услышать. Я- ну, я не телевизионщик особенно сильный, но Ну, э, слушай, ну, совсем всё не равно, сильный. да. Но то, что ты просто в- с улицы вошел в этот вот... э, ты же никогда не занимался? Никогда не. Ну, молодец вообще. Спасибо. Ну и вот формат мне такой, он действительно живой, его такого не было. И плюс, знаешь еще, почему я этим сейчас занимаюсь? Э, Я за счет этого формата получил возможность общаться и там, и, ну, там, иногда с интересными людьми. И э, когда ты готовишься к передаче, то ты как бы ну, ты готовишься. Ну, например, у меня был эфир с Оксаной Забушко. Интереснейший человек, интереснейший. Она мне говорит, я ее пригласил когда на эфир, она говорит, смотрите, я готова прийти, но вот у меня через месяц выходит книжка, и как раз будет хорошо, если мы встретимся через месяц, я расскажу о книжке, то есть как бы Но ты должен её презентация. прочитать в Но любом ты, случае, ну, априори, конечно, а как да. же я уже Мгм. теперь сяду с ней и говорить о книжке, не прочитав ее? И благодаря этому я прочитал ее новую книжку. Может быть, я бы ее и так прочитал, а может быть и нет. Потому что много чем есть заниматься. И вообще с книжками сейчас сложнее, потому что ты столько читаешь таких каких-то новостей, аналитика, что вот просто сесть и на книжку потратить время стало сложнее, хотя это очень нужно. И вот я с удовольствием прочитал ее книжку. Классная книжка, рекламирую. Оксана Забужко э, «Довга дорога з Бад-Емсу», э, або «Наш вишневий сад». И очень интересно, м, ну, реально очень интересная книга. Я получил большое удовольствие и от ее чтения, и от уникальной возможности. То есть я прочитал книгу. Тут же обсудить с автором. Тут же обсудить с автором. Да, это правда. что вы имели в виду? А я, а как я это понял? И, ну, это круто. Вот это круто. Кстати, и просмотров было много, и людям тоже это зашло. То есть Я бывает вообще соединение. тебе страшную тайну скажу, что я вообще в журналистику пошел по двум причинам. Это было желание м, бороться за справедливость, тем более, Мгм. что было последние годы Советского Союза и первые Да. годы, вот такая романтика там была. Мы действительно побеждали, нам казалось, что мы победили, там, свободная журналистика, чего там никогда не было, да. Ну и второе, это знакомиться с людьми. О, вот это и благодаря, вот, и получилось круто, и мне это очень нравится. Поэтому вот, наверное, так сложилось, что я чуть-чуть там оказался. А ты общительный сам по себе? Да, я общительный. Я такой Экстраверт. экстраверт, да. Я люблю общаться с людьми, я люблю людей. На самом деле это... У меня есть коллеги такие классические мизантропы. Ну, это тоже, ну, такое свойство человека. Ну, я просто не понимаю, что они делают в политике. Вот им должно быть это крайне тяжело вообще. Эм, Вспоминается, по-моему, где-то у Иртенева. Э, Палач не знает отдыха, но все же, черт возьми, работа все же на воздухе и все-таки с людьми. Палач не знает роздыху, но все же, черт возьми, Да, работа на воздухе, И работа всё-таки с людьми. да. Вот, да, вот э, м, э, есть такая история. Но я, лю- я реально люблю людей. Я люблю разговаривать с людьми. Я люблю там, еду в поезде, люблю поговорить с человеком, узнать, чего он едет, зачем. Вот это вот мне это нравится. А, э, ну, мне кажется, ты очень ехидный. Ну, по крайней мере, в жизни не знаю. Но в том, что ты пишешь, ты просто там вообще просто... Ну, есть, наверное. Ну, м, я в жизни точно нет. В жизни нет. А так, э, ну, такая, ну, немножко и надо их там поехидничать бывает. Но не Как- всегда, Как ты кстати. сам оценишь свое чувство юмора? И чувство меры, вкуса и так далее? А, ну, если ты самому себя оценивать высоко, то уже есть вопросы. Ты знаешь, э, с одной стороны, тяжело быть скромным, когда ты лучший. То есть это очевидно. Любимая фраза одного моего Э, знакомого. Вот, да. это я тоже эту фразу люблю. Но с другой стороны, это штука можно со стороны измерить. Например, у моей жены фантастическое чувство юмора. Я считаю, что у нее чувство юмора намного лучше моего. Фантастика. Вообще, я э, там, когда мы познакомились, понятно, какие-то внешние моменты я обращал внимание, а потом я понял, что главное, вот, что меня в ней притягивает, это ее чувство юмора. Ты знаешь, не так часто встречается в, в браке, что именно такое в том числе привлекает. А ну, а ты сам назвался, сам сказал. Расскажи про жену. А, Ольга с прекрасным чувством юмора, очень хорошая мама, у нас двое детей, два сына, и это очень хорошо. Эм, Вот она, она ехидная, может быть, ой, ой, может быть, ехидная. Тут, я думаю, мне делать нечего. М, Ты знаешь, главное, я, наверное, скажу то, что вот прошло уже много, мы много лет вместе. Сейчас я даже попытаюсь вспомнить и тебе сказать. 18 лет. Это только 18 мужчины не лет. помнят, сколько лет они Да, в браке. не, Да. я Потому что вспомнил, я женщина вспомнил. кто-то, кто-то посмотрит и скажет тебе, да я день помню, Да я, я даже день, время да. помню, когда ты вот появился, черт Да в моей я жизни. день тоже помню. Ну, в общем, вот э, сколько лет мы вместе, но самое главное, чувство есть у меня по-прежнему к ней. Вот говорят там вот остыло, там кто-то говорит, главное терпение. Я не знаю, мне не приходится терпеть. Нет, конечно, есть вещи, которые я терплю и в ней тоже. Но это то, что я терпел с самого первого дня. Нельзя сказать, что я теперь терплю что-то намного То больше. есть, то есть это вот, вот эм, э, кого брал, того и брал. То есть Да, ты- кого брал, того и брал. Я не жалею, и, и- и есть эта эмоция. Вот она у меня вызывает Ну, знаешь, эмоцию. я Надеюсь, и я у нее она, тоже. Она, судя по всему, такой честный человек, что... Это правда. Да, бывает, знаешь, вот э, ты думаешь, что это красиво все. Ну, у многих так бывает, да, потом раз такая. Да, и Я, я иногда говорю, вот она говорит, я тебе скажу правду. Я говорю, кто тебе сказал, что мне нужна твоя правда? Но сам понимаю, что она там не нужна. Она-то как раз нужна. Я смотрел... э, И, и знаешь еще, что мне нравится? Я видел разные пары. Есть у политиков пары, где жена очень подогревает амбиции. И в моем случае это не так. У меня и так амбициозный. Она И сла- тебя охлаждает. Она меня охлаждает, и слава богу. Потому что если бы еще она... Есть э, этот э, фильм, э, подожди, это, это, по-моему, в «Боссе», да? Или, я не помню, про Америку, по-моему, в «Боссе», где жена э, очень хорошая, это лучше, чем «Карточный домик». Я всем советую посмотреть, про мэра Чикаго. А, Там два сезона, очень классные. И э, там есть момент, там вот жена мол- политика такого молодого, и она его прямо подогревает. И я увидел и понял, думаю, какое счастье, что у меня жена другая. И было бы очень тяжело. Было бы очень тяжело. В моем случае вот то, что она меня такой охлаждающий реактор. Но она э, шутит над величина. тобой, иронизирует? Шутит, иронизирует, ехидничает, да. Это она меня... А с кем она тебя сравнивает? С кем она меня сравнивает? Ну, я не с мужчиной имею в виду, а там, с явлением природы, там, я не знаю. Ну, она э, хорошая. Но она щ- м, почти мою такую эмоциональность и вот э, увл- что я могу увлечься достаточно легко какими-то темами, чем-то, могу к этому легко остыть. То есть вот э, она на это обращает мое внимание. М, Кстати, она э, вот не, не любит э, вс- вот всякую театральщину в политике. И здесь тоже она то есть, всегда так очень строго. И если она говорит, например, что там, если я там какое-то там выступление или фразу сказал, она говорит, ну это было хорошо, я понимаю, ну, значит, это было супер хорошо. Потому что она любит вот как бы классику, я бы сказал, классическую политику, с, спокойную, рассудительную. Она вот про смыслы. А, а у вас э, во фракции там есть определенная цензура? Ну, то есть э, Нет, вы слава должны что-то богу, согласовывать с пресс-службой? Там? Не-не, слава богу, у нас ничего такого нет. Вообще. М, Полностью. То есть ты вообще свободен? Свободен, то есть мы... м, Никто никого А ни тут с- ни с кем. методички нет, вот как говорить что-то? Не-не, у нас нет. Ну, смотри, какая есть история. Это ни для кого не является тайной. Есть пресс-служба. Она каждый день нам присылает, э, как сказать, э, м, набор тем, которые в- Актуальных. Актуальных, да, потому что кажется, что вроде все все знают, а бывает, что ты Ну, чтоб даже ты не врасплох знаешь. не попал, Да, ты не знаешь, что сегодня вот эта тема, а- или, например, законы. Я могу, я невозможно же, вот я тоже открою, не думаю, что для кого-то это тайна. Я большинство законов не читаю. Это невозможно. То есть невозможно прочитать все законопроекты, которые идут на заседание. Я читаю свою тему и по ней докладываю коллегам. И здесь я могу там быть экспертом. Но большая часть, я их не А успеваю есть ли прочитать. хоть кто-то, кто читает все законы? Нет. Нет, никого такого нет. Ну, может быть, чей-то помощник совсем такой супер дотошный. Но это невозможно. Если у тебя там еще есть эфиры, какая-то там активность, заседания, там, э, встречи с людьми. Тут- Нет, это невозможно. Это, ну, ты представляешь, это как объем этого, там, тысячи законопроектов. Тысячи. В законопроекте, чтобы разобраться, э, ты же понимаешь, если, например, законопроект, который касается атомной энергетики, ты просто его прочитав, тебе ничего не скажет. это. Тебе дальше нужен человек, который работает в атомной энергетике, который тебе объяснит вообще о чем и так далее. Поэтому это невозможно в принципе. Какой смысл даже на это тратить время? Поэтому у нас есть люди, ответственные каждый за свое направление. Они пишут э, анализ законопроектов и плюс каких-то тем. Вот м, сейчас актуальны такие темы. Можно вот, ну, вот такие факты Слушай, а ты, использовать. э, ты вообще, как я понимаю, из эфиров не влезаешь? Я очень много в эфирах. Ты, наверное, основной спикер даже. э, Ну, один из. Ну, не, у нас очень много. Ирина Геращенко в эфирах, Артур Герасимов, они два сопредседателя фракции, это понятно. И у нас много. Кстати, у нас фракция такая живая в этом смысле. У нас и Ахтем Чигос активно ходит по эфирам, и София Федына, Ветрович, э, Порубий. Ну, как бы у нас Не, такие лица все медийные, узнаваемые в Арьев. основном, да. да, у нас много узнаваемых медийных людей, поэтому все на самом... И та же Ивана Климпуш-Цинцадзе, я ее все... Так, чтобы я никого не обидел, сейчас всех не буду перечислять, но реально у нас все медийные и ходят, и выступают. Но, ну, наверное, если все-таки по количеству, ну, я один из лидеров в этом Скажи мне, списке. а кого м, из нечленов эм, твоей фракции э, или партии, фракции ты считаешь своими соратниками идеологически? Хорошо. Ну, хотя бы ни- никто не обидится, ну, просто, может быть, даже кто-то скажет, хорошо бы, если не упомянул, чтобы не выгнали. Ну, тоже правда, да. Чтобы никому... Я вот сначала даже я могу сделать хуже. Но я скажу тебе, есть несколько слуг народа, абсолютно, с которыми я ощущаю, что мы там плюс-минус на одной волне. Их мало. Но они есть. Потому что у них очень интересная фракция. Здесь там от каких-то сталинистов до там супер, я не знаю, либералов вообще. Вот, то есть какой-то такой прям э, размах. И там среди них есть люди, которых я вот прям, ну, уважаю их. И, И они публичные. И они публичные, да, м, публичные. В «Голосе» есть пару человек, которых то же самое. Батькивщина, есть пару человек, которых я уважаю, но все равно так, чтобы меня прям все с ними сходилось, нет. Все-таки вот с для ними меня сложнее. самая безликая, честно, фракция. Батькивщина? Да. Ты, ты не прав. Не прав? М-м, не прав. Ну, может... Я тебе больше того скажу, они интересная фракция. У них, то, вот, у них есть четкое это разделение. Тоже, они не очень большая фракция, как мы, там, э, но у них есть люди, которые вот владеют этой темой, владеют этой темой, владеют этой, причем именно занимаются, занимаются достаточно глубоко. Они читают законопроекты активно. То есть это... Не-не, они... Но это потому что старая партия, наверное. Да, там, вот это... у них есть какая-то такая, как сказать слово, ну, традиции, да, может быть, применить можно слово. Вот они такие традиционные, и в этом это хорошо. Другое дело, что все равно у нас есть, ну, особенно если взять их лидера, то с ними у меня многие взгляды расходятся. А когда спускаешься от лидера вниз, то все-таки хотя бы часть взглядов расходится. Но все равно там есть много людей, которых я с уважением отношусь и чувствую, что глобально они мои одном, единомышленники, глобально. А детали, они могут Сменим быть тему. важны. Как ты проводишь свободное время? Для меня важно ну, все, что связано с спортом и морем. То есть вот каждое утро я стараюсь бегать, mm. вот прям каждое. Для меня день, когда я там не побегал, плохо. И если я это делаю в Одессе, то я после бега должен плавать. То есть, по тропе здоровья? По тропе, ну, или на стадионе, mm. или по тропе здоровья. И потом спустился на пляж, искупался. В любое время года собрался, пошел домой. Я хотел уточнить, я то не... есть ты можешь и в январе искупаться? Да. У меня рекорд, на улице было минус 10, вода была минус 2. Потому что морс... Или минус она 3. соленая же. Да, из-за того, что она соленая, она замерзает при более низких температурах. В Одессе она замерзает где-то при минус 4, минус 5. Вот она, она сначала еще так интересно, Густая она густеет. Ну, ты же знаешь, тоже, можно сказать, при, приморский человек. Она густеет, а потом она только замерзает. Прям густеет, потом в ней появляются куски льда, вот это уже опасно, потому что там можно... А потом уже появляется корка. Даже интересно. Ну, в общем, я не из тех одесситов, которые говорят, знаешь, что одесситы не ходят на море. Я вообще это не понимаю. Я, я из тех одесситов, которые без моря, когда я вот в Одессе, я не так много в Одессе, когда я в Одессе, я прям вот море, это все обязательно. Что еще связывает с родным городом? Я понимаю, ты, ты не все время там живешь, Нет. ты большую часть времени проводишь не там. Да. Ну, друзья, что связывает? Ну, люди. Конечно, город — это люди. Друзья, которые Когда там... говорят, что Одесса — это город ватников, как ты реагируешь? Я вообще не люблю слово «ватник». Я его не употребляю. И Одесса — город, в котором много просоветских людей. Угу. Это проблема. Но много и других. Вообще Одесса, не скажу за всю Одессу, она большая. Угу. Я люблю Одессу, мой родной город. При всех, при всех там сложностях. И, и, мне, и мне в Одессе сложнее, как политику, чем в, там, условно, во Львове или в Киеве. Почему? Ну, потому что людей, которые придерживаются других взглядов, там намного больше. А, и тебе надо с ними... И, а мне же все равно, и я, я живу, я хожу, там, если я в Одессе, ну, я бегаю. Люди могут подойти, и одни скажут «спасибо, мы с вами», а кто-то скажет, вы сволочи, подонки, вы там, из-за вас война, и там вот это все. Было такое? Было, да, и не раз, конечно. Поэтому я же там иду в магазин или просто иду по улице, гуляю там с ребенком, или что. То есть я же абсолютно среди людей. И когда ты среди людей, чья, которые в массе идеологически тебя поддерживают, угу. это приятно. Ну, как в Киеве. Как в Киеве, как во Львове, да. Когда ты в массе людей, которые идеологически скорее не поддерживают, а в Одессе это скорее так, то это сложнее, это ты чуть-чуть, тем более это, ну, ты себя ощущаешь в этом смысле как-то хуже. И это чуть-чуть напрягает, потому что это твой родной город. Ну да. И это, и это имеет значение. Это когда-то изменится? Вот Одесса Она когда-то меняется потихоньку, да, к лучшему меняется. Изменится, конечно, изменится. Это меняется. Молодежь, это же даже по возрастам видно. Чем старше люди, тем больше они ностальгируют по Советскому Союзу. Чем младше, тем для них это вообще непонятно. А Для тебя Стерненко единомышленник, э, не единомышленник, вы знакомы, не знаю, просто он тоже знаком, из Одессы, да. Знаком, не единомышленник. Мгм. А, Ну как? Смотри, э, я считаю э, Сергея Стерненко патриотом, и в этом смысле мы с ним единомышленники. А, В то же время мне не нравятся некоторые вещи, которые я знаю о нем. Я сейчас не хочу углубляться в них, потому что и так он там его, ну, слава богу, вот там его, с- нигде Ну, он вроде сидеть не да, будет. вроде да, там. Нигде он сидеть не будет. Он, э, м, там, он в свое время мне неоднократно там, по разным поводам, и, как по мне, и без повода критиковал, но несмотря на все это, когда ему там абсолютно несправедливо э, за то, ну, то, То есть- что... то есть ты зла не- приступ- зла не держишь? Нет, я так более того, когда ему вот эту впаяли семерку, то я выступал против, говорил против, и, и я рад тому, что апелляционный суд изменил. Да, понятно. Да, слава богу, и все, и то, что... Но Сергею, ну, мне кажется, о многих вещах нужно подумать. Но он, э, я к тому, что ты молодой, но он моложе Не, тебя, конечно. как политик. Это он меня следующее намного поколение. моложе, следующее, да. Мне 40, ему, наверное, около 25. Да, да, примерно. То есть это разница большая. Он ближе по возрасту к моему сыну, чем ко мне. Поэтому моему старшему сыну 15. Поэтому, конечно, это другое поколение. Какой твой потолок в политике? Что ты щ- считал бы потолком? Не надо себе ставить потолок. Ты ставишь себе потолок, то э, ты сразу себя ограничиваешь. Добиваться нужно. Плох тот солдат, который не мечтает стать генералом, а там как сложится. Но ты знаешь, я, э, когда я стартовал в политике, конечно, у меня были там желания, и там, там хочу стать, там тем, тем. Сейчас это не настолько важна должность. Вот я тебе скажу, я, в принципе, для себя внутренне оправдал свое пребывание в политике, а для меня это самое главное. Для меня главное внутренняя Зачем? гармония. Зачем я? К 2014 годом. В 2014 году я был никем. То есть в 2014 год я встречал первым зампредседателя Одесского облсовета, а через месяц, когда Янукович э, вот, начал убивать людей на Майдане, начали гибнуть люди, я ушел в отставку. Он еще сидел на Банковой, я отказался от должности, ушел. И когда... И вот все войну я встретил обычным депутатом облсовета. Их было 130... Ну, кто такой? Ну, 130 депутатов облсовета, я один из них. Но нам с друзьями удалось внести свою серьезную лепту. И, кстати, почему я, когда говорю о там, с- таких, как Стерненко, он, ну, там, он был совсем молодой парень, но они были... Они, Предотвращение А, Одесской Народной предотвращение Республики. Одесской Народной Республики. И мы не, д- все вместе мы. От совсем молодых ребят до очень возрастных ребят, э, людей, которых уже нет с нами, но мы все вместе не допустили в Одессе донецкий сценарий. Да, Одесса все равно ц- дорогой ценой за это заплатила. 48 жизней. Но 48, а не 14 тысяч. И это большая разница. И, и я скажу там без какой-то ложной скромности, мы, м, наша команда, мы в большой в это вклад внесли. Мы не допустили целую... Там были несколько узловых моментов, когда мы, например, там в, в Одесском облсовете не дали принять те решения, которые приняли в Донецком и Луганском. Про хунту, про референдум, про всю ту чушь, которая дальше прор- прорвала. А мы в Одесском облсовете осудили агрессию иностранных войск. Первый облсовет в стране. Первый. Не Львов, Одесский. Это мы добились. Мы, когда мы выкинули этого провокатора Давидченко, который, как потом оказалось, был на прямой связи с приемной Суркова, выкинули его из, из зала заседания облсовета, приняли решение. Это было очень важно. И потом несколько было таких моментов. Я после вот тех событий, я для себя внутренне сказал, что ну, я внес свой вклад для своего города, региона и своей страны. Поэтому, и при этом я был никем. Де-факто я был никем. Поэтому сегодня говорить... И с тех пор я переосмыслил, м, нужна ли какая-то должность, да, там, министр, премьер-министр, президент. Этот человек может многое, действительно, потому что у него... А может быть, он ничего и не сделает. А какой-то человек просто, ну, там, авторитет, активист, я не знаю, еще кто-то, сделает больше для своей страны, чем тот облеченный, казалось бы. Ну Сложно спорить, и не буду. Хочу такой вопрос задать, вот он точно неудобный. Хотя я специально этого не делаю, но я просто вспомнил. Вот м, про Одессу. А, Есть такое понятие, как декоммунизация. Да. Но есть еще и более дальнее понятие, хотя оно, декоммунизация в него просто входит. Это Мгм. деколониализация. Да, да. Колонизация. Деколонизация, да. И вот э, есть э, в вашем прекрасном городе м, памятник Екатерине II. Да. Ам, Екатерина II, м, э, по сути дела, Путин своего времени. Она нарушила Кучук-Канадзирский мирный договор. Да. То есть такой же Будапештский меморандум. Она и в Украину пришла, она и Крым. оккупировала. Она по праву силы действовала. По праву силы, да. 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 И э, на самом деле и на месте Одессы там уже город был Да. э, небольшой, все это от, от того города. Хаджибей. рос- Да. А вот эти все сказки, что русские основали Одессу, это такие же сказки, как русские основали э, Симферополь, который там э, Правда. Меджид, да, или там э, что угодно. Сейчас мой друг Андрей Красножон, доктор исторических наук, э, профессор, э, занимается раскопками на Приморском бульваре э, замка Великого княжества Литовского, которое там Я было. видел. Это вот раскопки прямо вот где гостиница? Прямо, вот нет, там Нет, чуть э, прямо перед гостиницей накрытой стеклом такие. Да-да-да. Это уже окультуренные, это раскопки еще античные. Но тут надо честно сказать, что после античного был период, когда не было ничего. То есть нельзя проследить постоянную историю города. Она прервалась, но потом она возобновилась в Средневековье, Великим княжеством Литовским, Крымским ханством. То есть вот э, дальше. А дальше уже пере- перерыва не было. Слушай, ну периоды разные были. Были периоды, когда Киев почти, почти не существовал. Ну, почти, да. Когда он А- на а в Подол Одессе- ушел. Да, это, например. ну все-таки там, все-таки в Киеве была. А в Одессе был момент, не было Одессы. Вот просто там был пустой берег. Был Но, такой но это момент. все равно русское вранье, что ее основала Екатерина. Абсолютное всё это вранье. чушь Это собачья. чушь да. собачья. да. Вот. Полностью правда. Ну, и ну. Ну, отвечу тебе. Смотри, я, во- во-первых, я думаю, что нужно э, к любому персонажу, ну, в общем, если коротко, для меня, я не, для меня Екатерина это э, персонаж и плохой, и хороший. Но это, это палач моего народа. Я понимаю. Я они, ж- они там что творили, но я тебе могу Айдер, я же Да. понимаю, я, ну, Она начала депортации. Я не хочу быть э, адвокатом дьявола, в этом смысле, но я повторюсь еще раз, для меня это персонаж, в котором есть и плохое, и хорошее. Я отвечаю почему. Потому что все-таки нельзя сравнивать, там, например, с тем же Путиным, потому что в каждом времени свои, ну, есть св- свой способ действий. И не действовали, в том числе и украинцы, и крымские татары в 18 веке так, как они действовали, будут действовать в 21. Поэтому она жила в то время, когда все-таки нормы международного права это, это, это фикция. Они их не соблюдал, их особо никто. Поэтому, когда их не соблюдает Путин сейчас и развязывает войну в центре Европы, это одно. А когда это происходит, происходит в 18 веке, это другое. И мы не можем это одно наложить на другое. При этом она, безусловно, империалист. Она, безусловно... э, Так она, по сути, основала Конечно. современную Российскую Конечно, империю. она, безусловно, да. империалист. Она, безусловно, видела только интер- и, и самодержавный империалист. И империалист, который закатывал собственный народ, она же когда-то, как немецкая принцесса, приезжала еще с идеями о равенстве каком-то. Ну, она огляделась Да, Огляделась быстро, так да. быстро и, и приняла, стала совершенно другим, тем самым, который там всех вот так вот. И, и, и все эти забылись вещи, и все там ее переписки с Вольтером, все это стало таким просто пиар-ходом. А явно ее ценности поменялись. Я это понимаю. Но с другой стороны, и это тоже правда, э, город Одесса, как э, Хаджибей, существовал, но она дала абсолютно другое дыхание Одессе. Она дала Ну, как на имперский Одессу, как приморский имперскому город, имперский приморскому порт, городу. да. Она влила в это ресурс, она влила в это людей, и она Одессу в том виде, как мы ее сейчас понимаем, она ее создала. Это с этим беспор, ну, бессмысленно спорить. Она ее кардинально изменила. И без нее, наверное, Одессы бы такой а как не это было. в городской миф уложить? И ее имперскость, и отношение к Украине как к колонии, да? И с другой стороны, что она этот город... вот- Ты знаешь, я бы вот оставил это в какой-то мере в покое. Просто я бы что сделал? Я бы назвал вещи своими именами. И поэтому мы помогаем раскопкам на Приморском бульваре. Потому что многие одесситы до сих пор верят в историю, что 1794 год, Год основания год основания Одессы. Одессы, до этого не было ничего, потом пришел декрет, и вот начали что строить. Это чушь, но многие люди в это до сих пор верят. Чтобы с этим бороться, это нужно показывать. И Всю мы, историю Одессы, историю. что это Мы- только эпизод. Эпизод. И мы это показываем, мы это занимаемся. И когда мы говорим о том, как при Екатерине уничтожалось там казачество, мы об этом говорим. И это надо, и это есть в учебниках, это надо учить. Так она одновременно уничтожала крымских татар. Да, но когда мы говорим о том, что она направила ресурсы империи на строительство города Одесса, это тоже правда, и мы об этом тоже говорим. Поэтому м, ее уже нет в живых, да, и, и поэтому нужно просто честно сказать, что было сделано хорошо, что было сделано плохо, и, и все, и на этом поставить, мне кажется, какую-то точку для себя, но знать все. Но надо знать все, надо знать всю правду. То же самое, кстати, если чуть продолжить, они же и вообще в целом, вот очень важно, мы, например, раскопали в прошлом году с тем же Андреем Красножоном в Акерманской крепости, в которой, кстати, похоронен, я не знаю, ты знаешь или нет, что там есть э, Там остатки мечети есть. Не знаю, я не был. Остался, а ты не был, тебе как должно быть очень интересно. Там, значит, внутри крепости, ну, ты знаешь историю крепости, в определенный момент я захватила Порто, значит, ну, Оттоманская империя, и она была очень важным связующим звеном торговли между Крымом и Львовом в свое время. То есть для Крымского ханства там всегда было много крымских татар. И, а в 18 веке там, в 18 или 17, в общем, э, мечеть была построена в 16 веке, но в 18, 17 или 18 веке там умер один из крымских ханов действующих. И он похоронен там. Там. И его, его могила там точно есть. Ее еще не найдено, но она там точно есть. Это по всем данным эм, эм, один из гиреев, он, собственно говоря, там похоронен. И эм, это очень важное место, поэтому там и для Украины, почему это важно, и для Молдавского княжества, и для итальянцев, и для турок, и для крымских татар. Там история переплелась очень сильно. Так вот, что, извини, я чуть отвлекся, но я хотел рассказать, что мы там в прошлом году вели раскопки тоже, и мы, от- я там своими руками принимал участие, мне это было очень интересно, и мы там откопали, в отпуске это было, э, кусочек Римской улицы третьего века. И вот для меня это, вот это вот, вот, вот для меня это настолько важно, и мы об этом говорили, я считаю, что в этом есть огромное геополитическое значение и, и политическое просто значение, потому что оно нам говорит, что вообще весь этот край, мы это часть евро, вот этой европейской цивилизация, цивилизации. У нас были вот, ну, в Москве действительно только жабы квакали в это Да, время. и Крымское ханство это часть, а, абсолютно, и и, Украина Крымское это часть, ханство да. это вот эта часть, южный берег Это Украины, средиземноморская цивилизация. это часть средиземноморской, греческой, римской цивилизации. И следы ее, и ее линия, и оно все в нас есть и впитано в нас. А как вы поняли, что это мостовая римская? А у нас, ну, с нами это официальная, это не мы сами просто там копаем киркой, это официальная экспедиция от Национальной академии наук. У нас есть э, научный руководитель э, э, Савельев, доктор исторических наук, доктор исторических наук Красножон. Все находки там найдены. И Там сначала был слой атаманский, потом был, пошли дальше. И вот этот слой римский, и там найдены и монеты, и остатки стекла, и, и даже целые сосуды. То есть, ну, как бы это все абсолютно А чем научно улицу-то мастили тогда? А, мастили точно так же камнем, мастили. Камнем. Да, мастили камнем. Улица упирается, скорее всего, мы, мы очень надеемся в этом году продолжить раскопки. И мы надеемся найти э, такую как калитку в стене. Мы что показали, э, это, что показала эта экспедиция, что стены, которые потом построили во времена Молдавского княжества, а потом уже э, Они на Оттоманской империи, фундаментах на они на каких? фундаменте Всегда римской. так, да. Ну, Да, но это, это логично, но мы это показали, что вот прямо вот эта улица упирается в стену древнеримскую, она имеет свою классическую вид, у нее там такие большие камни, там определенный вид кладки. Я не скажу ее название, я все-таки не профессиональный историк, но она вот четкая древнеримская, и она являлась фундаментом для тех стен. Я из этого делаю большие выводы, лично внутренние. Ну, или мне хочется так их сделать. Ну, нам, знаешь, нам вместе нужно рушить точно вот этот миф, который э, историю Украины, в частности Одессы, да, э, берет начало от, от Екатерины, Да, от это Петра. неправда, это неправда. Вот это просто неправда. Просто То есть, неправда. наверное, действительно, пусть с этим памятником, но рядом должны стоять другие памятники. Да. Потому что, э, потому что Одесса, она сильно русифицированная история, сильно. И вот ты это Сашу Бабича знаешь? Да, конечно. Вот он э, такой патриот и такой... Настоящий, В самом лучшем умница. смысле русофоб, такой именно исторический. Он эти ложь всю опровергает. Да. И много делает для популяризации. Э, Спасибо, он большой молодец. Нет, так, таких людей в городе много. Но миф, который насаждался десятилетиями, он не может очень быстро исчезнуть. Столетиями. Да, а, ну, столетиями, да. То есть э, он не может исчезнуть быстро. Но мы постепенно его разрушаем. Много людей уже знают и понимают э, истоки. Последний вопрос. Жванецкий великий одессит или человек, который сломался под Путиным? Жванецкий для меня великий писатель, великий одессит. Я просто... Я действительно очень люблю его творчество. Вот прямо очень. Ничего, что он после, во время войны, уже после 14 17 году или 18 получил награду из рук Путина. Мне это не нравится. Это минус. Но я все-таки, когда мы говорим о писателе, я оцениваю его творчество. И все-таки никаких заявлений от Жванецкого я не видел антиукраинских. Он и просто там- молчал и Да. зарабатывал деньги. Ну, каждый И- человек сделал свой И выбор. похоронить себя в Одессе он не завещал. Каждый человек сделал свой выбор, но, знаешь, я же о многих... Я Жванецкого знал лично, не, не очень шапочно, чуть-чуть совсем, но знал. А многих... Ну, он великий писатель, с моей точки зрения. И... Ну, это значит, давай так постережемся, это жизнь покажет. Вот через 20 лет Жизнь мы покажет. будем Для знать. меня, да, для будут меня. Но цитировать. если взять писателей более давних эпох, наверняка у них у многих был скверный характер. И, может быть, они были совсем неприятные люди. Очень даже возможно. Но я их оцениваю по другому критерию. Я оцениваю, они оставили творчество, которое... У меня такая история с Бродским. Я очень люблю Бродского. Но стихотворение пара ужасных. И у него есть ужасные, про Украину ужасные. Да. И ужасные, и, так я же говорю, ужасные. И, судя по всему, как человек он был еще На тем букву «М», самодуром. да. Да, но при этом он гениальный поэт. Я его... Не, я, я- я его... тут вообще не с чем спорить. Я, да, ну я вот читаю его некоторые стихи, это невозможно. Но Поэтому- единственное, но все-таки, все-таки, но из рук фюрера, м, воюющего с твоей страной, брать награды, ну окей, Э, ты одессит, имеешь право на свое мнение, Жванецкого. Спасибо, что нас смотрели, спасибо, Алексей, Спасибо что тебе пришел. большое. На- Надеюсь, что вам было интересно узнать э, о политиках. Нужно знать не только их как бы, вот этот ф- фронтальный вид, но и что-то там внутри, в голов- черепной коробке покопаться, чем мы сейчас с вами и занялись. Э, Смотрите э, АТР, спасибо, что помогаете нам, в том числе подписывайтесь, пожалуйста, на Patreon. Любая ваша помощь, она помогает нам вещать в это трудное для нас время, которое мы вместе с вами преодолеем. И АТР никогда вас не бросит и не предаст. Э, До новых встреч в эфире.